N be a fo la i ye ko bisimila, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ foloo. Alhamdulillah. Ok. Ok, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ. Ok. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ok, moo wo moo be lamoyiroo la daa wo daa, n be i kontoŋ na baake. N faaɲolu, n baaɲolu, sistersolu, unclesolu, brothersolu, friendsolu, mama, n dokoolu, mamalu, n be ali bee kontoŋ na. A baraka, Lamin, ite faŋo mu muntoo, Badibunkoo le mu i ti fo Kiyankoo? Yaa, niŋ i naata n na wuluu laaji, original from Badibu. Original from Badibu. Baaba ko n bota Badibu. Baaba ko n bota Badibu. Ntolu mu wo le ti, ntolu. Baaba ko ite bota Badibu le, bari ite maŋ bo Badibu. N maŋ jee loŋ. Ite muntoo le loŋ? N si tooɲaa taa bale fo noo. Bari n faa Mori Keba Kinte, ate wuluuta Jaasoŋ ne. Jaasoŋ. Jaara Jaasoŋ. Jaara Jaasoŋ. Bisimila, i taata nuŋ taamoo la, i ye a fo. Alhamdulillah, n taata nuŋ taamoo la. Bisimila, ɲiŋ waatoolu bee kono, n ka kuma le moyi, kumoolu minnu ye a loŋ ko waatoo doo la nte kunuŋ a ka ke n fee taaliŋ taaliŋo le ti. Anduŋ moo miŋ doroŋ doroŋ be n kumandi kaŋ duniyaa kono, a siyaata ka a tandi ko i lafita le ka i la complete story moyi. Foloo foloo, niŋ i naata a jiibee fo n ye kodoo jelle, bari i ye i la kodoo le taa. N be ɲiŋ temboo miŋ to, i ye i la kodoo nangamoo jelle bi jee? Saayiŋ saayiŋ teŋ, tubaabuduu kodoo, euro, 250,000 euro loŋ. 250,000 euro, wo le be i bulu. Niŋ i naata calculate na dalasoo la, miliyoŋ 14 aniŋ domandiŋ. Miliyoŋ 14. Aniŋ domandiŋ. Bari niŋ i ye a je wo domandiŋo n buka a fo jee. Haa. Nte ye a, wo maŋ nte batandi. Wo maŋ, miliyoŋ 14 wo le fo i ye a noota. Bisimilahi. Haa. Ok, Lamin, miliyoŋ 1 faŋo soto koleyaata. Haa. Moolu baluuta jaŋ ne, maybe niŋ i naata a jiibee, i ko baaba ko n ɲe n bota Badibu le. Baaba wuli kiliŋ faŋo soto koleyaata wo bulu de. Bari ite, moolu ye i la baluwo bee ke jaŋ, i ye dookuu baalu ke, miliyoŋ 1 faŋ i buka wo soto. Bari ite miliyoŋ 14. Lamin, story dati n ɲe, ɲiŋ kodoo bota muntoo le? Alhamdulillah, ɲiŋ kodoo bota tubaabuduu le, bari nte la bankoo kaŋ ne mu. Haa, i la journey datita ɲaadii? N na journey dati ɲaa, n si a start noo kabiriŋ n be jaŋ, aniŋ ŋa a dati ɲaameŋ. Bisimila, lafita i kaŋo wulindi domandiŋ saayiŋ, i taa muroo, i taa suboo, nte be i lamoyi la le. I la journey dati n ɲe, i la story senkaŋ. Ok. Nte too mu Lamin Kinte le ti, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Moolu le mu ntolu ti nuŋ, n bataata baake. N bataata baa baake. N baamaa a futuuta Mori Keba Kinte le ye. Wo Mori Keba Kinte fanaŋ be nuŋ taama dulaa le de. Janniŋ a ka taa taama dulaa, nte taata fo ŋa feŋ sii. N ka taa, n niŋ n baamaa ka taa marsewo to. N niŋ a bi taa duka la. Nte naata tara wo le kono fo Ala naata n faamaa taamandi. A tarata Angola le. Ate la wo taamoo kono ntolu naata bataa baa soto. Wo bataa ɲiŋ kele la a keta nte Lamin Kinte le ti, n niŋ n baamaa Jenaba Manka. Janniŋ n baamaa be kee fulanjaŋo soto la, meŋ too mu Yusufa Jabandi, doolu ka a fo a ye Jambandiŋ Jaban Saɲaŋ. Saɲaŋ. Mais janniŋ n ka futa Saɲaŋ, n niŋ n faa foloo la taamoo kono, n tarata bataariŋ. N baamaa naata muru ka taa sii Tallinding Bantaba, a baariŋ keelu yaa. Meŋ too mu n faa Mara Manka ti. Ustaz Manka Tabanda, bari ate banta le. Bubakar Manka, Wawa Manka, n baariŋolu. Nte tarata wolu le koto. N be wolu bulu wo to, domori kuwo naata n batandi bayiri n family a maŋ easy. N maŋ feŋ soto, karannaalu na uncle toolu le Arabu waa. So n be wolu to nte naata taa Jaara Tooɲaata Ba. Wo Tooɲaata Ba, biriŋ n futata jee, n na taa niŋ i la saatee la Kasay Boy baa le benta. Fati Kunda. Wo Kasay Boyoo waatoo la, nte la Kasay to taa fo naata naa ke problemoo fo n ti, feŋ te fo bataa maŋ maakoyi la soto. Meŋ be a ke la, a naata ɲininkaari ke, kumandiri ke n faa kundankoolu la, n faa meŋ too Mori Keba Kinte ti. Bari i la moolu maŋ naa make noo ka naa beŋ na wo juujuwo to. Yoo, suutiyo naata naa, n baariŋolu naata naa sacrifice baa taa jee, i ka a yitandi ko ali sunna. Niŋ ali ye samba, kuu wo kuu keta ntolu le mu. Ntolu le be a dunoo taa la. Wolu naata naa wakiili ye ntolu dundi teŋ ne. Niŋ minti futata nte ma wo juujuwo to, niŋ n dokoomaa Buba Kinte baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ a futata, a loŋ ko waawaa Manka le, walla n faamara Manka, walla a la musoo Binta Faati. Wolu le ka taa, n ka loo le ɲini ka a waafi. I ye naa minti kalamaa sanno. Saŋeyaata, ndeysaan. N be nuŋ wo le kono. Nte naata naa maani waafoo dati. Maanoo. Maanoo, baara maanoo. Wo baara maanoo n ka a waafi ɲaadii le, bari mankaraŋ feŋ te n bulu. N buka a soto noo, n buka taa noo school faŋ. N ka taa Jifin, n bala jee, tooɲaa wo bala. Kayafa fanaŋ. N ka mentaŋolu niŋ i la waatoo siita, n baamaa ka kodoo dii n na, maybe waatoo doo la 150, wo mu feŋ baa ti n to. Wo waatoo la, haa. Niŋ n taata wo to, n ka mentaŋolu saŋ. Ŋa naa duni, ŋa taa tooɲaa ta, n na marché ka a fo a ye jaamandaalu. Nte faŋo le ka a waafi. N baamaa be suwo kono. Niŋ ŋa a waafi, ŋa naa ŋa kodoo dii a la. N ka tenteŋ ne ŋa taa maanoo saŋ. Niŋ maani waatoo fanaŋ siita, n ka pootoo niŋ ŋa a saŋ dalasi niŋ talaa la. N ka taa Samba Jaara sooma le. N ka sii meŋ faamaa la taabuloo koto. Wo le ɲiŋ ogaati ɲiŋ Lamin Saane meŋ ye n na kodi kuwo ɲiŋ noo kaŋ nuŋ pour ka n maakoyi. A faamaa ka caali simboo waafi niŋ sooma marché o kono. Wo la taabuloo siŋo la n ka sii wo le to ŋa maanoo pooti waafi. Niŋ ŋa pootoo saŋ dalasi niŋ talaa la, n ka a waafi dalasi 2 la. Niŋ a banta, n ka tooɲaa taba niŋ sooma taamansiŋo la, seekuloo a te n bulu. A be moolu bulu bari a te ntolu bulu. N ka wo le ke, n be nuŋ wo le kono. Fo kewo doo naata n baamaa ɲini, i ka a fo a ye Iso Jaabaŋ Saaɲaŋ. Biriŋ wo kewo be n baamaa ɲini na, n baamaa naata n samma naŋ Tallinding koteke. A naata naa businessoo yele n ye Latrikunda marché o kono jaŋ. Ɲiŋ Latrikunda marché o kono, businessoo yele ɲaa fanaŋ naata soŋ n baamaa teeri doo le ye, i ka a fo a ye Baarabali Manjaŋ. A be futuuriŋ Baa Tumaana Jaasi le bondoŋ jaŋ. Wo niŋ n baamaa la kafuɲooyaa, a naata naa taa a wuluu baamaa, bari wo ye taabuloo soto Latrikunda marché kono. A ko a ye ko ɲiŋ n kafuɲoo le mu, bari a lafita waafiroo ke la a niŋ a diŋo. Wo naata naa taabuloo dii n na. Wo meeroo hani bii a baluwo to le. Ndeysaan. I ka a fo, a too bota meeroo ɲiŋ too. I la tubaabu duu taa naata ɲaadii? Ok. N na ɲiŋ tubaabu duu taa naata tara teŋ ne. Feere maŋ naa soto. Nte be karambuŋo to, karambuŋo to, wo tumoo n maŋ futuu, ŋa sunkutoo le soto. Wo le tarata n na, ali ye yamfa n ye. Wo le tarata n na karambuŋo aniŋ ŋa wo tu jee. Wo le tarata n na karambuŋo fanaŋ joo la. Wo sunkutoo? Aniŋ n maŋ. Ok. Wo le tarata n na karambuŋo koto koto joo la. N na la family ye a loŋ a si ke problème o ti. Ndeysaan. Ŋa a je wo te labaŋ noo la, n naata contrat ko ŋa CMG start, Chinese la sand mining, i ka keɲoo le fenke. Karoo niŋ ŋa wuli kiliŋ 500 soto, niŋ ŋa dalasoo bo jee. Wo to n baamaa ko n ye 25 ti a saata. N ka naa n baamaa niŋ n faamaa, n ko ali a fele, wo tumoo kodi te jee. So nte fanaŋ ka malu, n baa futuuta wandi family, ntolu ɲiŋ dindiŋ jamaalu bee be wo. Paa bii ɲiŋ maŋ karaŋ, a maŋ tara dookuu la, a ka kantaroo ke ɲiŋ network fenkoolu to. Hakiloo warata. So n tarata ɲiŋ ne la, taama siloo fintita. Miiroo jamfata n ko nte be finti la n bankuŋ kaŋ jee ɲaadii. Kodoo te ntolu bulu. Saŋ jumaa le wo ti? Wo naata ke 2014 ne ti. 2014, ok. 14 na starting. So n naata tara wo le ɲaama, n naata feeroo ke, n naata n na oncle yaa Tallinding. Ŋa wuli a le fo a ye. N ko a ye niŋ, waata niŋ n baa maŋ a fo faŋ. N ko a ye niŋ n baa kacaata taama kuwo la le. Bari niŋ domandiŋ be i bulu, pour ite fanaŋ niŋ a tara hani a naata wuli 10 be ite bulu. Bari ŋa a loŋ ko wuli 9 tumoo niŋ i ye a soto Banjul jaŋ, boosoo be jee meŋ ka i futandi a ka deesi. Boosoo? Haa. 2014. 14. Banjul fenkoo. Fo Banjul, Yaya Jammeh be jee. I ka taa Agadez. Nte ka taa Agadez. N naata naa wo faniyaa fo. Wo ko ɲooto silaŋ n be nasoo le daa le. Wo naata naa feeroo ke, ŋa nasoo, nte faŋo ye nasoo kuu, n na kuŋo ɲiŋ a koyita, according to moolu ko nasoo le ka a ke. Moolu ka meŋ fo, bari walla nasoo le mananta koyindi. Doolu ka wo le fo, doolu ko miira jawoo. Kaatu n fanaŋ maŋ ke keebaa ti. Ok, bisimilla. So n naata wuli wo le ɲaama 2014 kono. Ŋa ɲiŋ siloo muta. N taata fo Mali. N na kodoo banta n bulu. Kodoo banta n bulu ɲaadii le, i ye a muta n bulu le. Mali jee faŋo to n naata taa niŋ kafuɲoo doo ka a fo a ye Enzo Lamini. N taata jonkoo la, bandiyolu dunta n kaŋ. Wo tumoo biriŋ n ka taa ŋa jiini kurutu kiliŋ ne saŋ aniŋ dendikoo aniŋ bokisoo. Bandiyo ɲiŋ ko n ye ko ɲiŋ bokisoo niŋ i maŋ a bondi n be soro muroo la. Jonkoo be kooma le. He, n ko a ye ko n na samatoo ye n dona n bulu, a ko n ye ko niŋ i maŋ a bondi n be soo la muroo la. N naata a wura, ŋa a dii a la. N taata ŋa petoo saŋ. Ŋa Wawa call. Wo mu kooma siloo le ti, ŋa kooma siloo, ŋa tariyandi de wonde. Saayiŋ i taata niŋ kooma siloo. Kooma siloo la. I dunta kuluŋo kono. N dunta kuluŋo kono. Kabiriŋ i ye wo struggle-olu bee ke. Ŋa wo struggle-olu bee ke. Biriŋ i dunta kuluŋolu kono, i jiita muntoo le? N jiita Cecilia le. Kabiriŋ i jiita Cecilia. September 16. September 16, muŋ ne keta nuŋ Cecilia? Wo Cecilia, biriŋ n futata wo suutoo ɲiŋ na, i naata n futandi kampu baa le to. Bari a kampoo ɲiŋ, wo tumoo ntolu maŋ tubaabuduu loŋ, jaakaloo naata soto ntolu meŋ be n na boosoolu kono. N ko bari moo siyaata jaŋ, i ye a meŋ jaŋ mu tubaabuduu ti baŋ? Cecilia kampu baa ɲiŋ, because moo fiŋo siyaa baata. I ye moo fiŋolu je? Haa, ntolu ye moo fiŋolu doroŋ ne foloo je. So i ko i ye a muna jaŋ mu tubaabuduu? Haa, nte niŋ n na boy, i ka a fo a ye Kawusu Sani. Haa. Nte niŋ ate be jaŋ, ŋa dindiŋyaa ke, n naata tara boosi kiliŋ, kuluŋ kiliŋ fo tubaabuduu. N naata a fo a ye, baa kee, i ye a meŋ n futata tubaabuduu le baŋ? A ko n ye jaŋ ne yiroo. N naata naa jii boosoolu kono, i ye n samba kampu baa ɲiŋ kono. I naata naa n talaa. Ntolu wo moo talaa, wulaaroo biriŋ n futata, i ye jonkoŋo yitandi n na, i ye moomoo niŋ n na sampoo dii n na, aniŋ teweloo. I ko ŋa n kuu foloo. I naata naa kurutoŋ dendi, hani saayiŋ na wo dendikoo be n bulu, n na duŋ foloo, a na dendikoo la jompa. Wo be i bulu hani bii? A be n bulu. Ŋa a kuntu le, ŋa a ke kota ti, bari niŋ ŋa a je, n hakkiloo ka taa. Ok. So, biriŋ i ye wo ke, nte kumboota. I kumboota. Haa, bari n maŋ i laa ko n be futa tubaabu. Niŋ moo ko n ye i bi taa tubaabu. Seewoo le, seewoo le kumbondi fo keeyaa juloo le kuntuta. Non, non, non. N maŋ sila, bari siloo de keta daameŋ. Haa, jela. So, saayiŋ seewoo le. Seewoo ɲiŋ, alhamdulillahi. After ŋa miira nuŋ, aniŋ n naata n faŋo je daameŋ bii. Ok. So, i futata tubaabuduu, saayiŋ ŋa a tariyandi. Haa. So, biriŋ i ye i ye ntolu tara tubaabuduu le, maŋ hani wuli 10 soto bii kodoo. Ite, you are talking about 14 million dollars. Saayiŋ ɲiŋ kodoo faŋ a fo ɲaa dati baŋ, ɲiŋ kodoo datita ɲaadii le, fo i ye. So, biriŋ nte futata, i ye n futandi Sicilia, ŋa laa wo to, saayiŋ i ye n tentendi Milano. Milano. Wo Milano, i la city baa ɲiŋ to, i ye n tentendi to Bergamo, Bergamo ɲiŋ Atalanta be wo le to. I ye n samba police station, ŋa n buloo laa, i ye n samba kampoo to. I ye kampoo la luwaalu fo n bee. I ye ko n ye caaboo fele, niŋ meŋ niŋ meŋ te beŋ na, ite kiliye caaboo si ke i faŋo ye. Keloo moo suu la wo la. Ntolu la time o, biriŋ n futata i ye meŋ fo. N naata tara wo to, bari saayiŋ n na domoori dulaa to, kampoo kono moo 100, moo 80 le be jee wo waatoo. Haa. A bee moo fiŋ. A bee moo fiŋ, different people, different language, different country. Bari moo fiŋolu le mu. N bee bota Afrika. N buka ɲoo loŋ, kafoo loota i kono. Musundiŋo naata jee, n na taa foloo, n maŋ a tara jee de, ŋa tuubiya ɲoolu le tara jee. Tubaaboo ɲiŋ, a too tuubiya. Doo be jee faŋ, musundiŋo ɲiŋ samba naŋ bii, n niŋ meŋ be futuwo kono. Bii niŋ meŋ be futuwo kono. Futuwo kono. Wo mu tubaaboo le ti? Tubaaboo le, Bergamasca le mu. Bergamasca ɲiŋ jee diŋo le, n be city meŋ to, Bergamasco le be. Ah, ok. So i ka a fo Bergamasca. So n na kuwo naata naa wo ɲaabo. Bari niŋ ŋa domoroo ke jee, taabuloo le mu, jee warata le. Nte niŋ Hamza Konate, Sarakule le, i ka a fo a ye Bela, a bota Faara to. Nte niŋ wo niŋ moo ye moo la fenkoo dii la, moo forcé nte, i ka a fo niŋ i si a ke noo, maakoyiroo la. So niŋ ŋa domoroo ke, ntolu le ka wo palaatoolu kafu ɲoo, ntolu ka fitaroo le ke. Ka taabuloo bee fita, ka jee fita. Nte naata naa ke moo ti, saayoo muŋ ti, n ka entertaining ke, biriŋ n be jaŋ faŋ. Bari niŋ i naata kitaabu Fati la family la teŋ, the same family, but a maŋ jara ka a fo jaŋ de, moo doolu si a fo bari a lafita le ka na. Ke wuloo le mu. Haa, the same family. But so nte fanaŋ tara bari hani a ka de Libya, ŋa wo le ke n ka kodoo soto, nte buka findi ka taa Tchad. I ka entertainment ke ɲaadii le? Comme i ka n je le teŋ, ɲiŋ dendikoo be n na teŋ. Niŋ i ye kodoo laa, n jensoo be n na, a si naa santo. Ɲiŋ ye taa duu ma, anduŋ n te a bo la. Hani n buloo le muta. So n ka wo ke ne, bari daliili kuntaŋ a maŋ ke londi ti, kuu furoo le. So n ka samatoo laa ɲoo kaŋ teŋ ne. Yeah. So niŋ ŋa wo ke fanaŋ, niŋ n fintita niŋ n ye daa wo daa maa, niŋ n naata n ka a fo i ye teemaŋ koromaa walla dumu walla santo. Santo, haa. So bari kuu kuntaŋo le mu. Kuu kuntaŋo. Doolu ka ɲoo soosoo, aniŋ mooroo la, aniŋ a feŋ loŋ nana. So I get money like this. Even Europe fanaŋ, ŋa wo jamaa ke tubaabu diinoo, nataaloolu be n bulu le, and many things. Many things. N ka tantaŋo le dadaa tubaabu diinoo full school. Ke filindi muluŋ ke. Ke, haa. Ke, so i ka tantaŋ fanaŋ dadaa. Fenkoo fele n bulu, n na moofiŋ kuwolu. N ka taa maanoo meŋ fo, n futandi jaŋ, aniŋ n na musundiŋo meŋ be futuwo la bii. Wolu be baluwo to le. So musoo ɲiŋ naata a fo n ye ko bari nte, I'm very sorry. Nte le naata a ɲininkaa kacaa kono. Kacaa kono. N ko a ye bari ite, niŋ moolu bi taa saloo la, bari ali ye jamoo dii ntolu la ɲiŋ kampoŋ kono. Ali ye coojoo dii. Ali ko niŋ meŋ mu kiristiyanoo ti, wolu la buŋo fele, baanoolu be jee. Ali ko niŋ meŋ mu misilimoo ti, jaamoo fele. N ko a ba muŋ na n na, bayiri wo tumoo hakkiloo be a kaŋ, n maŋ siloo soto. N ko a muŋ na n na, ite be Sunday, i be ka taa church. Church. Friday moolu ka taa saloo. Bari ite ka tu jaŋ ne doroŋ. A ko n ye noo, nte maŋ laa wo bee la. N ko a fo i maŋ a loŋ ko arijana, laakira soto, aduŋ arijana fanaŋ be jee, baaroo le si i dundi jee? A ko n ye haa, n laata wo la, aduŋ n laata ko n be duŋ na le. N ko a ye daliiloo mu muŋ ne ti? N na moo fula la office. A ko n ye n laata feŋ ne, niŋ i maŋ hadamadiŋo toora i la baluwo kono, fo i ye moo le maakoyi meŋ jarita maakoyoo la. A ko n ye ko Lamin, niŋ i faata i bi taa arijana. N ko a bari saayiŋ ite be sanji nankamoo to, ite ye wo kumoo fo. Ite si a fo, ite naŋ maŋ moo toora baŋ? A ko n ye ko, a si ke baŋ maari meŋ baa. Because school moo kiliŋ ne meŋ a ko nte niŋ wo le ka taa. So i niŋ wo le naata futuu? N niŋ wo le naata naa futuu. So ali futuuta le janniŋ ɲiŋ kodoo be soto? Janniŋ nte futuuta wo sanji 5 ago, 4 year, 5 years ago. Kodoo sotota ɲaa? Sanji, kodoo ɲiŋ soto ɲaa, biriŋ n futuuta luŋo meŋ na, Wednesday meŋ na katu dii n na, following Wednesday n na musoo ye wuli 600 duŋ n bulu ko, a ko n ye ko ite la family jiibee Gambia. I futuuta luŋo meŋ? Nte futuuta, deemi ye n na futuu siti, a ye nataaloolu bee n bulu. Biriŋ ye n na kayitoo duŋ n buloo kono luŋo meŋ na, n na musoo, the surprise was, a ye tiketoo le saŋ n ye without telling me. Because n na friends o faŋ maŋ a loŋ ko nte ka taa Gambia. So walla i la musoo domondiŋ be a bulu le de? Alhamdulillahi rabbil alamin, family, they are rich. A faamaa le nte la lawyer ti. Doctor ti. A baari musoo baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le n na lawyer ti. A kotoomaa musoo. A kotoomaa musoo. A baa faamaa la brother le mu former player ti, Maldini. Maldini. N na boyoo doo be sabatiriŋ wo mama la buŋo kono, nte le ye a sii jee a la taakoo la, nte le a buka jee joo, a ye kontarakoo soto because of me. N na best friend ne mu. They know me. So n na musoo biriŋ n futuuta, a ko n ye ko ite, janniŋ a ka kuma business kuma faŋo, a ko n ye taa family jiibee, a ye tiketoo saŋ, n maŋ a kalama. N kumboota jee faŋ. N ko a ye ka muŋ ne fo? So niŋ ite kontaanita doroŋ i ka kumboo. Haa, because n ka miira le bataa ɲiŋ meŋ be kooma. Bataa ye meŋ tu jee. Luŋ meŋ na n be bo la kampoo kono, n na musoo n na agreement, n ko a ye n buka bo jaŋ, i maŋ feŋ dii n na, n ŋa a kiisoo ko a maŋ safe. N ko a ye ko malaŋ keebaa ka a fo n ye tubaaboo la niŋ luŋ meŋ na a lafita. Wallahi n ŋa a fo a ye, niŋ i ye a koolaa a be a fo. Wo luŋ ne a ye 250,000 dollars o dii n na. N ŋa a kii n doomaa ye C class o saŋ. Wo luŋ ne nte ye kampoo bula ka taa n na musoo yaa. Biriŋ n futata n na musoo yaa, n ŋa futuwo programme, n ŋa futuwo ke. N pareeta daameŋ, Wednesday meŋ na kayitoo duŋ n bulu, following Wednesday, nte naata Bruxelles, n naata niŋ Belgium. I naata niŋ Belgium, i naata Gambia. N naata Gambia, 600,000. Niŋ n ko i ko n niŋ dalasoo siita, within 2 weeks, n ŋa wo ke Gambia jaŋ. Niŋ n ko n niŋ dalasoo siita, n ka naa futa Brikama. Ok, saayiŋ ŋa waatoo maŋ wo ɲoŋ janfa baake. Saayiŋ kodoo ɲiŋ sotota ɲaadii? Kodoo ɲiŋ n naata duŋ business o kono. N naata jaŋ 2 weeks, n muruta rek. A ko n ye ŋa store rent. A ye 18,000 euro konti n ye. 18,000 euro, wo mu kodi jamaa ti, haa. A ko n ye konti n na 40 feet o start. Wo 40 feet o, nte naŋ maŋ 40 feet o kii jaŋ. Moto fula te a kono. Gambia jaŋ. N naata Gambia diŋolu soto jee, mennu ye a loŋ ko niŋ i ka dookuwo ke, i ka so, n na container sarsi, n ka i joo. N naata tara jee, niŋ meŋ la jurukuu soto, Ala maŋ n tanka a la, meŋ siyaata i kuŋo ti, i ka nte le waliŋ because of musoo ɲiŋ. N ka loo i ye, n ɲanta loo la daameŋ. Fo niŋ n ka i doo nana i ɲaamaa domandiŋ soto, n te a too fo la bari feŋ ne. A beteyaata. A la suŋo sababoo fo jaŋ, Ala wo ɲaamaa kono nte Lamin ye kodoo meŋ dii a la pour ka a use. A te a loŋ, n te a loŋ, Ala si, Ala maa n te a bee sara noo. N ka wo le ke, every month, niŋ n ŋa container sarsi 1 month la a ka futa jaŋ ne. Nte ka n na musoo le ka sii ɲiŋ to, a ka n karandi, nte maŋ feŋ loŋ noo. Ka a fo n ye i be a ke la teŋ ne, ɲiŋ karoo niŋ a fo a wulita jaŋ, nte le naŋ ka futa Gambia. So niŋ n ŋa a loŋ ko 3 days tuta jee, a ka tiketoo konti n ye. Niŋ nte naata n ŋa n na kuu programme niŋ kodoo ka naa, sometimes n ka doo kii niŋ ɲiŋ kuu doo container le kono. N ŋa sopoo yele jaŋ, n ŋa restaurant fanaŋ yele. So n na restaurant, n ka motoo dii doolu la, n ka kinoo soto, doolu faŋo ka n jiibee ka kinoo dii n na, Ala be seedeyaa la, because n ŋa maakoyiroo meŋ ke. N ŋa Gunjur kunku jaŋ, n ŋa face 10 course bulokoo juru meŋ je, i ye n soo a la. Feŋ n ŋa meŋ ke, n te a fo la jaŋ, Ala maa le n tanka a la. So, kenoo siyaata. Yoo, n be wo le kono teŋ. N ka taa, n ka naa, niŋ n naata, niŋ n maŋ problème soto jaŋ, tili 6 n ŋa taa, moolu faŋo be ka a la fo Lamin naata jaŋ ne. Doolu faŋo starta saaɲaŋ, doolu ko a ka daŋ Sénégal, a ka taa ŋa naa. N naata ka truckolu business o ɲaama fanaŋ, niŋ n ŋa container kii, niŋ moolu laata n na jaŋ. N si toolu fo noo, mennu faŋo saayiŋ, i la kodoolu be laariŋ jaŋ ne, i be beŋ kono. I siyaata. Lamin Jaba ye 1 million 500 and something a ɲaa ye, meŋ ye a loŋ ko a la torokoo fele looriŋ Dakar, nte le ye a samba. Mohamed Jabo ye 1 million 400 and something, ŋa a la torokoo dii a la le already. PP be Saaɲa ye 70 something thousand dalasi dii n na puru ŋa motoo dii a la. Mbake Konta ye 80 something dii n na puru ŋa motoo dii a la. A la kodoo be laariŋ. King a be Jammaje le the same. Dameni. So ŋa ɲini wo to la. N be ɲiŋ business o kono. N ka taa n ka naa, niŋ moolu ye kodoo dii n na jaŋ. Before nte ka naa, i ka taa n doomaa le, a bukoo le be a bulu. A ye safee. A ye n call, kaari lafita fridge o la, ŋa i ke naŋ konte ŋa naa. Ɲiŋ taabuloo meŋ ɲaa be a la, a siifaa naata duŋ saayiŋ niŋ n naata Saaɲa station. N maŋ ke police ti, n faa maŋ ke police ti. Bari i ke police. N ka supply o, moolu be jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye call bari ne le, wolu ka supply o taa jee. I ka doolu transfer bari wo bari meeta jee. Ɲiŋ taabulu siifaa, Gambia kodoo, n ka kiliŋ wo kiliŋ samba, niŋ ŋa a faliŋ jaŋ 15,000 euro, 300 euro. 300 euro. I la ɲiŋ siŋolu ka tara kayitoolu kono. I ye naa i ye a dii police. Saba, ŋa sika ŋa samba police olu ye for free of charge. Deemeŋ disiyaata ka wo ke, n na boy, n te a too fo la. A ko n ɲe ko, police o te teeri ti. Niŋ i ye a ke, n ko a ko n ɲe billahi wallahi tallahi, one day be sula le. A ko police o te teeri ti. N ka meŋ ɲini, ŋa a fo. N ko a ye bari boy, nte buka, mu banku diŋ, n buka feŋ maa meŋ se n niisii moo. Tili 6, wo be n problème ke. Haa. I buka feŋ maa meŋ se n niisii. N na maŋ dorokoo waafi n na baluwo kono. Ando Ala maŋ n jamfa la. Amiin, Allahu ya Rabbi. So ŋa a sika ŋa a dii i la. Supply dunta n niŋ Saaɲa station teema. N na container, container naata. Ɲiŋ photocopy machine, ka a samba ŋa a dii i la. So i ka wo ke la, i ka a muta station o to jee le baŋ fo? Anyway, doolu be i bulu le, bari jamaa transfer taabuloo le, deemeŋ te a je, moo te a je. But wo n buka a follow, because niŋ i ye moo soto, ite maŋ ɲina kiloo loo la. That's okay. So saayiŋ, i ye ɲiŋ kodoolu soto. So, ŋa ɲiŋ kodoolu soto. Kodoo futata jaŋ ɲaadii? Kodoo ɲiŋ futata, n na ɲiŋ last container. Hani moo kiliŋ maŋ a fo, hani nte buka, niŋ n be kodoo ke la container kono, n buka a fo moo ye n be a ke la. Niŋ a maŋ ke buuba kinte ti, baa kiliŋ faa kiliŋ. Faa kiliŋ. Bari n dindiŋ ne mu de. Bari kodooyaa diyaa la ɲaameŋ i ka a to. I ka, aha, wo beteyaata. So, anduŋ, niŋ n taata n na moo feeyaa siloo, n bee le laata a la. N ka a fo le doroŋ, n maŋ laa mooriyaa siloo. I ka a yitandi niŋ doo kewo be jee, baa kiliŋ faa kiliŋ, niŋ i maŋ a jamfaa duniyaa, i be ke la feŋ baa ti. Niŋ i mistake te i tiɲaata. Puru n na i sunkaŋ ka kole, hani mistake te, nte le ka taa ŋa a daani. Wo dindiŋo wo bete ne, ŋa communiquer, ŋa call. Donc, at this time, bari n koridaa loo koleyaata. Buloo kuwolu kosita, n ka kodoolu samba naŋ, problem upon problem. N na musoo fanaŋ lafita ka naa Gambia. Kodoolu, buŋo looriŋo n ka taa wo le saŋ. Bunjaŋ. Bunjaŋ. A looriŋ bandiŋo. A looriŋ bandiŋo. N na boy be jee Italy. Ŋa a fanaŋ fo a ye, ŋa a fo a ye Oske Usman. Biriŋ ŋa a fo a ko n ɲe kana Bunjaŋ looriŋo sambo kaŋ ka n be wo le ke la. N niŋ wo le travel ta ɲoo la puru ka ke n na evidence seedoo la, aniŋ n naata ka taa moto saŋo la. I naata le naata nuŋ ɲoo la. No, travel from Italy ne n naa, janniŋ n ka naa jaŋ, n naata niŋ Jaaman ne naa. N taata n na boy meŋ ye ka a fo a ye Lamin Jaabi. N tambita Jaaman de, Dortmund jee, n taata to Holland. Ŋa Lamin Jaaba na 14,000 euro receive wo le to. N bota wo to n muruta naŋ Jaaman, niŋ Oske. Ŋa n na futa collect. N taata to Belgium. Ka toroko fula saŋ, because toroko kiliŋ wo kiliŋ cost 20,000 euro. Euro. Lamin na 14,000, ŋa a sindi 20,000 euro. Toroko fuloo be 40,000 euro. Oh, that 40,000 euro, each truck naata send naŋ 5,500 euro, a ɲanta joo la wo le la, shipping line. Shipping line. So, ŋa a samme ye a yitandi n na ko saa be jaŋ, niŋ i ko be bata, because nte ka kiiroo ke ɲaameŋ, niŋ ŋa a kii 1 week, n ka wolu dii la, ŋa a confirm ko a move ta, then I pay your money on your line. A ko n ɲe bari ɲiŋ niŋ Gambia niŋ jaŋ bee kiliŋ, niŋ i taata jee i si a joo noo jee. N ka a dii a ko a ye contact call dii n na. N naata naa boroo ɲaama, ŋa ɲiŋ kodoo bula container, ŋa draw le ɲiŋ siifaalu. Bari niŋ ŋa kodoo sitiŋ sitiŋ, ŋa ke feŋ feŋ ko, n ka n too ke, nte too ka tara n na feŋo bee bala. Bari n doomaa, n ka a fo a ye feŋ kaari. Niŋ n futa be ko n na store fanaa kono. Konoto a ye kamoo doo soto, a niŋ a la bundaa, teŋ bundaa be, bundaa naani be jee. N ka a ye ko n dulaa kaari, niŋ i ye itolu ke duuma. Wandi feŋolu meŋ ke saŋ, n ka wolu maaboo wolu to. Because n ka feŋolu samba noo ka taa Mali, Guinée. So n ka a ye i ye itolu ke duuma. I ye feŋ doo ke i kaŋ, moolu be a meŋ wandi feŋolu le ti, moolu dalita i ka a fo wandi feŋolu le ka tara store doo. Hade. Kodoo ɲiŋ naata wo le ɲaama. Nte faŋo ye paasoo joo, n bulata n na kodoo la. Biriŋ n futata ŋa family kumandi, ŋa a yitandi i la n lafita ɲiŋ ne la. Ɲiŋ ne la. Ŋa n na stepdad call, Fabakary Jaaba, ŋa a fo a ye. N lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. N na cousin buroo naata yaa, n na doomaa la faamaa niŋ faamaa, baa kiliŋ, faa kiliŋ. I ka a fo a fanaŋ ye Lamin Kinte. Nte mu Lamin Kinte keebaa, i ka a fo ate ye Lamin Kinte dindiŋ. Bari n na family, ntelu fanaŋ siyaata i to doo bee. N ko a ma, n doomaa, niŋ i maŋ n deŋ baa niŋ faa la, n faalu n kana i jiibee. Bari n lafita le, n niŋ i ye ke kiliŋ ti. Ŋa dookuwo ke at once. Moo nana faata a bulu jaŋ ne. Nte Ala niŋ nte, nte la bee. Ndeysaan. Moo maŋ a loŋ, moo nana maŋ a loŋ. Bari ntolu family, ntolu ye a loŋ. Even police station, I send there 10,000 dollars to at least ka dindiŋo ɲiŋ ka maakoyi kaaboo la. Because a be moo faa la, n be New York, n maŋ a loŋ station jumaa le exactly, but I do that. So dindiŋo ɲiŋ naata a yitandi a la ko nte fele n lafita koridaa le saŋ na. Koridaa looriŋo. N ko a kodoo m bulu bari dalasi n maŋ a calculate foloo. I naata ɲininkaa jee le, n ko 250,000 euro. Ka mennu ye karanta. I ko n ye 14 million aniŋ domandiŋ. N doomaa naata a fo n ye, wo be buŋo sii le ma fo faliŋo to. A ko n ye, wo cousin brother ɲiŋ ko n ye ko, ŋa agentoo loŋ, i be tonte buloo to, n be i samba la jee. N naata naa duŋ koridaa jiibee wo kono waatoo. I ko miŋ ye ali ke kiliŋ ti. Haa, niŋ n faa niŋ a faa, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ok. N naata taa agent jamaa ye a faŋ, ŋa koridaa jamaa jiibee. N naata futa ɲiŋ Haji fanaa ma. Niŋ m bi taa n na agentoo la niŋ Jaayi. A bota tooɲaa bala, Paa Boy Dindiŋ. Aniŋ n na mbo Oga Lamin Sane. Ka i inform le, sometimes niŋ i maŋ busy ka bula noo. Ka bula noo. Wo niŋ n doomaa la friends o doo. N faamaa dindiŋ Fabakary Jaaba, n naata a call, n ko a ye ŋa beŋ tonte bulu. Puru ka taa ɲiŋ koridaa jiibee. N na ɲiŋ cousin brother, wo koridaa jiibee, a naata a fo n ye ko bari niŋ n be koridaa fanaa saŋ na, ŋa mooroo loŋ ne. Puru a ye moori doo le loŋ. Haa, a ko a ye moori doo loŋ. Puru niŋ ŋa koridaa saŋ, a si n maakoyi taŋo to. Because n be keloo miŋ kono, ate ye a loŋ, doo maŋ a loŋ, bari ate ye a loŋ. Wo be kummaayaata. N naata a fo a ye, i ye kuma fo jaŋ ko alhamdulillah. N ko a ye n be bula la i nooma. N maŋ tuuma ɲiŋ soto, because n doomaa le. I naata. N bee kontoŋ kiliŋ. I naata. Wo fanaŋ a maŋ ke moo fuloo ti. Ŋa moolu bulandi motoo la, n taata. Biriŋ n futata ɲiŋ yaa taboo koto, nte bundaa, n futata bundaa to rek. A ko n ye ite kee, muŋ ne be i konoo kono? A ko muŋ ne be i konoo kono? I konoo kono. But that point, a ka muŋ kaŋ ne fo, Bambaraŋ kaŋ? Bambaraŋ kaŋ ne ma, Mandinkaa le mu. Mandinkaa le mu. A ko Mandinkaa le mu. Biriŋ a ye wo fo, n ko a ye a diyaamu ka caamaŋ, nte maŋ a loŋ. N ko waati doo n konoo be kuma ma, nte la miiroo to. Niŋ n naata jaŋ wo 6 days o kono, nte ka a fo le nte jiyo jaŋ, jiyo fenkoo be saŋ na. Nte ka miŋ koloŋ jiyo. Niŋ n naata to jiyo mi taa. N maŋ lafi moo ye a loŋ nte mu jumaa. Original Badibu. Original Badibu. Bari comme n be meŋ na, n maŋ lafi moo ye a loŋ ko ɲiŋ ka feŋ fo soto. Bari n jaŋ niŋ i ye a je i ka i paree le. Sabu Evian bu, i ka a fo le semester la mala. Nte ka miŋ ɲiŋ jiyo le so, bari kono kurukuroo be ka bo n na. So biriŋ a ye wo fo n ye, a ko n ye bari sii. N naata sii, Landing Jai siita, n na agentoo, ate ɲiŋ doo kee faŋo siita, n na cousin brother. N na doomaa baa kiliŋ faa kiliŋ a be jee. Kennu naata a fo n ye ko, i ye a ke la le. Ite faŋo be silameŋ kaŋ faŋo faŋo do, i maŋ ɲaŋ na a la faŋ. A la kuma foloo kele. Ka bo naŋ tubaaboo duŋ ka muŋ ne. Ko n ye i ye baamaa faa teŋ, n start n baamaa faa ɲaa 50. N baamaa faata ɲaameŋ. Bari n na saloo be ko tili danta. Nte Lamin futata Gambia jaŋ suutoo, n baamaa le siinoo ta. Ayi, wo senka ye. A bee senka n ye. I ka nta looriŋ. Bari ɲiŋ ne ye a senka. Haa, that point, Foɲoma maa hondo ke faŋo la karoo. Nte am bari a la ɲiŋ fenkoo le. So, ate fanaŋ, so, ate ite la friend noŋ, bari mooroo la agentoo le fanaŋ mu ate ti. N na cousin brother, n na friend. So, biriŋ wo ke, wo actionolu naata ke, nte faŋ ka kumboo le fo n ka tara wo dulaa to. Ka a fo n ye i be faa la saayiŋ saayiŋ. A naata koridaa la locationo fo n ye, n lafita meŋ saŋ na, n jaakalita n ye wo loŋ ɲaadii. Ka koridaalu fo n ye, ŋa koridaa maa bee fo n ye. N silata wo first day ɲiŋ ka a ye ko den. N bee le bi taa jee. Haa. I ye koridaa je. Fabakary Jabang was there. Sumaila Konta be jee, wo fanaŋ mu agentoo doo le ti, a be dookuwo la Lamin Dabo la estate to. Wo fanaŋ be jee. N na cousin, n na agentoo be jee, Landing Jai. Aniŋ wo koridaa family doo le taa mu, i ye a dii agentoo la puru i ye a waafi i ye. Wolu bee be looriŋ. Ate ɲiŋ mooroo selita santo Aliou Jara, doolu ka a fo Aliou Silla, bari kontoŋ fula le be a la. Aliou Jara, wo le dinta la. Sorry, let's see now. Okay, good. Okay. All right, carry on. Okay. So biriŋ a selita buŋ ɲaŋo ɲiŋ santo, n ko a ye nte lafita ɲiŋ saŋ na. A ye bo jaŋ foloo Bayinbulu faŋ. A selita, a bee jiibee, a jiita. A salamita, a ye daa kee fayi santo. Komi sorry, I'm very sorry. Bari a maŋ siyaa, a ye feŋ kola. A ko, komi a ka tupu-tupu. Haa, exactly. So a ko n ye ko i la moolu le, n ka ɲiŋ ne mu n faa ti bii teŋ. Bari nte wulu faa bataara keloo ta fo i ye a ɲaa a buka feŋ je. A be Jarra Soma bii teŋ, a seeta le. A ko i ye ko ɲiŋ niŋ ali maŋ laa n na n kana meŋ fo, ali ye a ke. Fabakary Jabanka ye muŋ ne wo ti? A ko niŋ i ye ɲiŋ koridaa saŋ, i sonta Lamini kodoo joo ɲiŋ koridaa kunto, a bi taa alikiyama. A te lookuŋo sii la, a bi taa, a ye kali Mansa Tallaa la again. Kee le na agentoo Landi Jawo muruta kooma, a ko n ye boy kee niŋ a tara i be a joo la, nte lafita a ye ke ɲaama ko nte sonna, i ye a fo a niŋ kaari ɲiŋ le taata, a naata ke foloo. Wo niŋ wo fanaŋ saasaa doo naata beŋ. Wo maŋ naa fenkoo ɲiŋ feŋ. Biriŋ a ye ɲiŋ fo ɲiŋ seeta. Nte naata taa ɲiŋ agent doo aniŋ n na cousin brother, a ye n samba wo fanaŋ yaa tonto, i ka a fo a ye Haji. Haji la office niŋ wo siita. Biriŋ n futata, wo fanaŋ niŋ Fabakary Jaba niŋ n na dindiŋ jamaalu. Biriŋ n siita ŋa koridaa ɲiŋ na kuwo fo. A ko n ye ba koridaa ɲiŋ, n ka 14 million dollars le fo jee. Something like, yeah. N ko a ye ko bari koridaa ɲiŋ n maŋ meŋ je foloo, komi kodoo siyaata. N naata a fo a ye niŋ n ko a te n bulu this point, ŋa n fani faŋ. Bari niŋ ŋa a joo n bi taa zero, n ko a ye n na moto fula be Dakar, moto baa le n ɲanta i joo la. Anduŋ n ɲanta feŋ ne saŋ na fanaŋ Europe, n ka kodoo transfer sometimes. Niŋ n suulata kodoo doo. Because nte la bank account fula, Deutsche Bank niŋ n na Italian card, i bee fele jaŋ, i be n na looyaa. N ka a bee le empty, niŋ n na container mina, n ka a kii le ka a see, n lafita n na kodoo ye naa jaŋ. I ye a faamu? Wo ko n ye ko saayiŋ ŋa taa ŋa koridaa jiibee. N moveta ka taa koridaa jiibee. N naata beŋ 13 million 500 dollars. 13 million 500,000. Sorry, 500,000. So, 500 doo lafita ka taa turokoo ɲiŋ bondi. Wo le duŋ dookuwo kono. Nte la family ye bo luwaasoo, because bataa jawoo be laariŋ ka a la doroŋ naa. N niŋ wo naata agree wo. So n muruta home, n decide n naata a fo oga n bi taa Saaɲaŋ, ŋa n na kodoo wuri n na sister la kooma. N ko a ye ko stand by. Because n na moo la diyaamoo siyaata. A ye n na soolu dii n na, biriŋ deemee n bota jee, ŋa i kuu, ŋa miila n na mooroo ɲiŋ. A naata naa motoo ɲiniŋ kamboo to. I ye i miŋ? Ŋa i miŋ, wallahi. I ye i kuu i la? Ŋa i kuu i la, n maŋ i bee baŋ. Doolu faŋo ŋa i samba underground. Ala ye n keɲoo naa, Ala ye n buloo naa. So, biriŋ i ye wo ke a ye motoo ɲiniŋ ka i bula? Biriŋ ŋa wolu use n muruta, a ye n koolaa ko niŋ i ye i maayi sina, n ko a ye okay. Ŋa i bee use n pareeta n taata ɲiŋ taboo koto, niŋ n na dindiŋolu. Mamadou le n drive, n na Golfoo. A ko n ye n be suulariŋ motoo la saayiŋ, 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 n ko a ye motoo, a ko n ko a ye okay. N maŋ, yaara faŋ a te nte faa. Kala i taata doroŋ i ye motoo. N ko a ye motoo, a ko n ko a ye problème te jee. Yaara faŋ a niŋ a ye meŋ fo n ye, n ɲanta wo le ke la, a te meŋ ke nte la. A te meŋ ke nte la. Ŋa n na agentoo call lameŋ. Paa Boy Njie Landi. N ko a ye ko kee, a ko naa n ka feeroo ke ŋa taa Banjul. N na motoo, wo tumoo i ka nte niŋ i ka n baloo soomoroo. N be fitiriŋ komi ŋa kamuluŋ fee naati moo. Niŋ a maŋ motoo soto, ite ɲanta faa la. Yeah, wo le wo maŋ si moo kono. Wo naata a fo, bari kee nte n ko a ye ko ŋa taa, nte le suulata n na motoo. N na kayitoolu bee be i buloo kono already, we go together, ŋa motoo kono. N naata taa. Motoo ɲiŋ ye tili dantoo meŋ loo jee, i naata naŋ charge 63,000 dollars. Jawo jawo. 63,000. Ŋa a joo, risiitoo be n na agentoolu bulu. Ŋa motoo ɲiŋ sika naŋ, n naata fo Denton Bridge. Bari n na battery maŋ charge. Gasoiloo taata baŋ. Ŋa motoo ɲiŋ puusi, n futata checkpoint foloo meŋ na, koto kee be jee, polisoo le n na kee baa le. Bari ate buka informoo duŋ. Wolu le naata n maakoyi, polisoo doo ye motoo, a la battery sama naŋ ka a joŋ puru ka n na motoo mala koteŋ. Ŋa motoo sama naŋ Bundung na, n be luwaasoo daa, ŋa a londi wo le to. Ŋa a kuu n na cousin brother niŋ moto battery naata. A ye motoo mala, aniŋ ɲiŋ mooroo bee. Mooroo ɲiŋ biriŋ a ka naa, n na musoo ye siisee, full siisee ŋa wo saŋ a ye. A ye wo busa. A tabi, a ye a domo, fo a konoo faata tep, ŋa jii sumaa, jii sumaa bidoŋ, n siiɲoo le be n bala jee, wo ye jii sumaa, waati wo la firijoo jaata. Wo ye wo bondi a ko, n ko a ye ko n maakoyi jii sumaa, ŋa luntaŋo le soŋ, wo tumoo nte a maŋ luntaŋ sooboo wo le. N maŋ a loŋ ko tiɲaaroo. So i naata motoo dii a la? N naata motoo dii a la that point. A saamoo n taata jee, a naata naa ɲininkaa n na koridaa kayitoolu fanaŋ. Because ŋa a samba nuŋ Saaɲaŋ. Wo tumoo m be wo process-oo kono. A ye n na Kunkujaŋ koridaa Saaɲaŋ, a ye bee je, a taata n na bitikoo to, a ye maraamaa samba siŋo bondi. A be kasankeeriŋ, a ko n ye ko i be i faa kuwo to. So, n na bitikoo to, n faaɲolu be jee, n na family bee be jee, wo doomaa be jee, wo fanaŋ kotomaa be jee, baakiliŋ faa kiliŋ. Samata siŋo wuri. Samata siŋo, a be kasankeeriŋ. So, biriŋ wo action-oo keta, nte katu Kumboo la, n na life. Yes, sir. A naata naa a fo n ye ko, haa, a ko n ye ko i la koridaa kayitoo, feeroo ke i ye a futandi. I ye a futandi n ma. Niŋ doomaa. Fit. A taata kam. N taata ɲiŋ koridaa kayitoo. Ali, ali. Ŋa a duŋ a bulu. Kodoo be n bulu, n maŋ haaɲi ka a saŋ. N naata a fo a ye, bari saayiŋ nte, saayiŋ meŋ be jee, ɲiŋ kodoo meŋ i ye a je teŋ, nte naa kataa le ka taa koridaa joo. Niŋ n be faa la, nte se wakiili ŋa faa. N na family ye tara dulaa daa daa ko. Alhamdulillah. A ko ɲaata danne ite le, i la family bee bi taa alikiyaama, wo fanaŋ kiliŋ te, moo be faariŋ. N jaakalita, a naata n ko a ye ko bari ke ɲiŋ kodoo be n bulu, i maŋ a loŋ. Niŋ ɲiŋ saayiŋ poliisoolu ye a je doroŋ, n na kuwo be kisikisi la. N dankeneyaata, kayitoolu be n bulu, bari time waste, nte lafita see la janniŋ siloo soto. So i naata kodoo ɲiŋ dii a la? N naata kodoo niŋ bootoo sika. A ko i ye a dii a la? A ko n ye, mooroo ɲiŋ, a ko n ye a samba naa seefuriŋ jaŋ ne wo to. Bari ite, n ko a ye ko, a ko n ye. I ko a be i bulu, ite maŋ, nte maŋ haaɲi, n ko n lafita taa la koridaa joo la. So saayiŋ i ko, a ko i ye a samba naa. A ko n ye a samba naa. Niŋ doomaa niŋ n na boo. Ali bee ye ɲoŋ naŋ kodi bootoo. Tinki, tinki, tinki. N doomaa baakiliŋ faa kiliŋ, niŋ n ko a ye ɲiŋ, a nene buka a sawandi, a maŋ ke ko n be a faa la, bari nte ye a meŋ, a ka malu baake, n na respect-oo be nte ye. Niŋ ŋa meŋ fo ate ka a je ko Lamin, it's okay. So, n na ɲiŋ boo, biriŋ ŋa ɲiŋ kodoo landi, niŋ doomaa faŋo de, n bee le dunta, ŋa a landi. N fintita n na boo school, ɲiŋ landi n je, sorry, Lamin Sane, Oga. A ye n school de, fo n niŋ jiyo faŋ ka koleyaa. Ko n ye ko i niŋ ite ɲaamaata, n ko a muŋ ne mu? Ko n ye kodoo meŋ i naata le, n ko a be ɲiŋ na buŋ, a ko n ye n buka a tu jaŋ, n bi taa, n ko a ye muŋ ne mu? Fo itelu taa. N ko a ye ko fo muŋ ne, a ko n ye ko ite ye a loŋ, n ko a ye fo itelu taa mu kodoo ti wa. Ŋa n na kodi meŋ dookuu noo. Kiti kiti boo ɲiŋ ye a faŋo je. That point. A kamfaata, a maŋ soŋ bo la n na golfoo faŋo la. A taamata a siŋo, a muruta a ye a Faaji Kunda. A naata naa tara siiriŋ, a maŋ a muɲa noo. Ndeysaan. Rider be a bulu. A ye rider ɲiŋ essence-oo ke jee. A taata, a borita ka taa Kiyamburoo. A be wo siloo faŋ kaŋ, a la jeejoo tiɲaata. Biriŋ a futata Paa Birima, kaayaŋ kafuɲoo bota naŋ taama dulaalu to. Bari ŋa kuu je a la kuwo to, ŋa wo boo loŋ baake ne. A te a faŋ bulu. Because a ka kuma le fo n ye, a nene meŋ fo n ye. He, Aliko. So biriŋ wo keta, Paa Bi naata a fo a ye, bari wo to saayiŋ n be a la kuwo lasita kaari la, n be jiibeeroo ke la n na kuwo be la fanaŋ, bari fondinkee ɲanta naa la. Paa Bi naata a jiibee, a ye meŋ je, a sila ka a fo n ye, n ye a sama noo. Paa Bi ko a ye ɲiŋ koolu, n be Tallinding, n be Bundung niŋ family, wo fanaŋ keta suutoolu ti. Biriŋ boo ye n koolu, a ko n ye n be Kiyaŋ, n ko a ye Kiyaŋ, muŋ ne be wo to? Ko n ye boy, n taata koolu le, ite te kendeyaariŋ, n ko a ye n be kendeyaariŋ. A ko n ye naa Kiyaŋ, n ko a ye n maŋ naa la. Paa Bi funuta, a ko n ye n dimmaa, feeroo ke naa, meŋ be keeriŋ ite maŋ, i be sii noo la. N ko a ye noo, i ka diyaamu a ɲaa be i la, a ko ɲaani. I buka a loŋ, mais i maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Naa, naa. N ko a ye woto daati n bi naa. N naata naa, n doomaa doo be jee, i ka a fo a ye Sana. N na dindiŋo le, n doomaa, i bee be ntelu la wonda. Niŋ n be jee ke la, n ka doolu ke la duuma le, n na soo hani bii taa jee. N ko i ye ko 2000 dollars o fele, motoo mala, because fiitaa le mu saaɲaŋ. So n naata, in case niŋ n na motoo balanta, ate ka n maakoyi. N ko a ye motoo mala, i taa essence o saŋ. Ŋa ali ye a londi bundaa to, a taa saŋ, because niŋ ŋa laa nte ka siinoo kaŋ taa. Tiloo kana taa bo. I ko n ye okay, ŋa bari Adama la. Ntolu kacaata fo subaa sali doo ŋa motoo mala. N niŋ Gaago aniŋ Sana le taata. N taata fo Block ma, yaa, janniŋ n be futa Block, ŋa Paa Bi doo tara subaa le. Siloo kaŋ ŋa a bulandi, a ye weefu loota. Ŋa a bulandi. Feŋ koyi koyoo le be a la. N niŋ Sana niŋ Gaago. N naata Paa Bi ɲininkaa, n ko a ye ko, hee, kaatu n se sika a sama noo baŋ? A ko n ye bari ke nte tante motoo ti ko. Niŋ i ye n ɲininkaa n se sika a sama noo. Wo be n jaakali la, n ko a ye ko bari ŋa i bulandi. Anduŋ a si ke noo siisoo maŋ betee ite to. Anduŋ siga niŋ n maŋ a sama miiroo ka siyaa, bari n te i toora la. A ko n ye n diŋ, n maŋ a sama, n ko a ye. A ye muŋ ne fo n ye, i ye a loŋ ne? Wo siloo kaŋ a ko n ye n maŋ a loŋ. Bari n na namba fele. A bo dulaa, Block niŋ wo dulaa le mu. Bari a ka a kata Kiyaŋ ne. A ko n ye ko, niŋ n ko ɲiŋ siifaa buka ke, ŋa faniyaa fo. Ke baariŋo le mu. A ko n ye bari i be kuu wo kuu to, A be sooneyaa la. Anduŋ niŋ moo wo moo ye i la dooyaa jiibee, a be taa la kiyaama. Nte maŋ a jiibee, wo tumoo fanoo maŋ ke diŋo. Fenkoo le baa. Beteyaa, beteyaata le. A naata namba dii n na, a ko n ye ɲiŋ namba ɲiŋ, niŋ i ye n call waati wo waati, i be n soto la. Bari a ko n ye, nte maŋ feŋ fo a ye n na life kono. A ko n ye i be kuu le kono, moolu be juturii la, a be taa ke la doolu la saayaa ti niŋ i maŋ i keekuŋ. N jaakalita. N ko a ye nte, a ko, muŋ ne wo ti? Wo tumoo fo n maŋ duŋ ɲiŋ mansakunda, nte faŋo komi fo ko be ko, non, n maŋ a mira. Nte ye a muta niŋ n futata police station doroŋ pap, wo tumoo n ka taa. So i ye i faŋ kalamuta ɲaadii de? Ɲiŋ mooroolu naata naa nasi bidoŋo dii n na, nasoo bidoŋo. Ali taata miŋ ye i kumandi ko i taa Buroŋ. Kiyaŋ Buroŋ. Buroŋ. Biriŋ a ye a dii n na, a ko n ye ko n dimmaa, ŋa meŋ je kuwo to, niŋ ŋa a fo i ye i ɲaa be maa la le. Bari ɲiŋ nasoo feeroo ke berekese 1000, berekese 100, berekese 11. Hani bii a maŋ naa n bulu, n ka. Berekese 1000, berekese 100, berekese 11. Allahu akbar. A ko n ye ko ɲiŋ. Ɲiŋ be Kiyaŋ ne. A be Kiyaŋ Buroŋ. Paa Biriŋo ɲiŋ, alhamdulillahi. Ndeysaan. Ndeysaan. Ko kumoo kono a ko n ye n be laariŋ ne, nte lafita a miira, n ka a fo n faa fo dadi fo mantara kendeyaa. A ko i be laariŋ. A ko n ye ite be daa, i be laa, i be sii noo la. Ko n ko a ye niŋ nte le be sii, n ka fo n ka n sisoo le. Bari ite faŋo le, bari i faŋo be sii noo la. Kuma koto le wo ti. Exactly. So biriŋ wo keta, n ko kodoo faŋo, kodoo ti ŋa a dii a ko. A ko haa. Kodi nde wo kodoo faŋo be jutuuriŋ a la. A ko n ye ko nte dun, a ko n ye ɲiŋ tete kuu a la. Ɲiŋ feŋ kaari ka laa domo. Ndeysaan. Moolu ye ɲoo daŋ ne. Niŋ i wulita doroŋ, niŋ i maŋ i keekuŋ, niŋ i buka ɲiŋ maa doroŋ, i ɲaa be maa la. Niŋ i ɲaa maata a banta. Bari niŋ i ye ɲiŋ maa, tuma doo baati, niŋ i ye meŋ je la kuwo to, i si a fo n ye. Wo wulaaroo, janniŋ nte ka futa, baa dindiŋo be n bulu, a siyaata taŋ niŋ feŋ ti le, i be suwo kono. I ko ali berekesoo. Kee kana meseŋo, ŋa i call, n ko kee kono, n ko ali bori, ali berekesoo tomo n ye, be ŋa nangamoo, berekese 1000, berekese 100, berekese 11, n buka nte ɲina la wo fo ŋa fa. A beroo hamana mo, hani bii a na soŋ ka a use, a labaŋ, because n bota meŋ kono, alhamdulillah. So, biriŋ n futata ŋa taa dindiŋolu beroo tomo, i ye a bee kuu, a be laariŋ saayaa kamma. Wo wulaaroo faŋo la biriŋ n futata daameŋ, n na waaɲoo kono de, bayiriŋ jonkoo le ka ko waaɲoo kono, n ko ɲiŋ ko kareeloolu niŋ feŋolu bondi. Waaye, Lamin, ite wuti la n batuta, n ka batuta, n be jaakali. Ŋa n kuu. Somandaa koteke wulita. Ŋa n kuu, n be daa saama. Nte, komi i ka nte feneke, vip. N bara mununta, n kijoo n fara foloo. N kita Ɲimma Siise kaŋ. N si a fo noo, n baare musoo le, n baare internetoo la, anduŋ moo doo bi jee butoŋ. So, biriŋ n kita wo kaŋ, n ka a ko moolu be n batuŋ kaŋ. Muŋ na niŋ i maŋ kuni siinoo la, nte niŋ agentolu siita. N ɲanta buŋo joo la. N lafita motoo doo saŋ na, i ko 800,000. N niŋ wolu naata beŋ price o doo la. Wo fanaŋ be laariŋ tonte bulu, hani bii a be jee maŋ a waafi. N ka a ko ite, nte ɲiŋ appointment o be nte bulu, i maŋ nte kuni, n wuruta faŋ. Wo ko ɲaami ite ɲaama maa. Appointment. Appointment meŋ ye a loŋ ko lookuŋ 2 saayiŋ. Moolu bula tee noo, moo bi ke kalaŋo la. Yaara faŋ nte be ɲaa be maariŋ. Yaara faŋ ite ɲinata wo le. Nte naata a fo i ko, ali ŋa bo nuŋ jee, n na fenkoo baayaa. I la kodoo baa. Kodoo niŋ n na motoo niŋ n na kodoo. Mooroyaa. Mooroyaa. I ko ali ye bori jee. Straight ŋa n na Golfoo feŋ, wo tumoo nte be daameŋ, labaŋ nte ka nte mutandi ma, taroo ka n kasi naŋ ne. So i hakiloo bulata ko ye. Straight, ŋa a loŋ ne, straight ko n na Aliou yaa. So muŋ ne fanaŋ n borita, wo Golfoo mooroo tondi. Aliou Jara, bari yaara Jara nte Silla le mu. Bari passeport, Gambian pass, biriŋ wo naata Silla le je. Silla le bi jee. Bari a ka a faŋo, i ka a kumandi Aliou Jara la. Bisimilla. Biriŋ niŋ dindiŋolu niŋ boroo doolu naata i siŋolu faŋo, moolu siyaata yaŋ nte kunna Golfoo kono. N naata naa fo doolu ye ko ali kana duŋ wo ɲaama. Ŋa a ɲininkaa foloo. N futata moo meŋ naata tarata dunoo ma, a siyaata le. N ko Aliou, a ko naŋ, n ko n naata n na motoo niŋ n na koridaa kayitoo niŋ kodoo le kamma. N ko ɲiŋ motoo meŋ ŋa a dii i la, ŋa a samba n na moo le ye, a be saaɲaŋ, ite nte maŋ a loŋ n be ŋa meŋ ke. A ko ɲaa, bari kodoo siyaata le, ŋa a tu suwo kono taa fo talaŋ 3. I ye naa n be a samba la, n ko a ye ko dii, a ko, n ko a ye ko hani. A ko ɲoo ke doroŋ. N ko n fo niŋ n ko n be bala na mooroo le. Fo a si taa action manager kaŋ, n be boyindi ate bori baŋ. N ko dindiŋolu, ali naŋ ŋa taa. N fintita koridaa buŋ na, n ko n doomaa Baa Kiliŋ Faa Kiliŋ Buba Kinte, n ko a niŋ dindiŋ gaagoo ɲolu ye ko ali taa dendiŋ, bari n na motoo feŋ number plate o faŋo taa. Ali loo saa, ali ye mooroo jiibee. A be ke la ɲaa. Nte ka taa police inform. Niŋ mooroo fintita, a ka a bula motoo, ali ɲafa a kaŋ. Ali kana ali baŋ, ali ɲafa a kaŋ, niŋ moolu naata ali wura, ali a fo n na kodoo be a bulu, i be a muta la. N naata naa Lamin Silla call. N ko a ye ko n maakoyi, bari nte ye polisoo meŋ loŋ, wolu be saaɲaŋ. Niŋ n ko n be wolu call la janniŋ n futa la jaŋ, ɲiŋ bi taa. Wo naata naa polisoo doo call. Wo fanaŋ i ye ɲoo call anyway. Koɲoo ɲiŋ fo, yaara moo be jee meŋ ye a loŋ ko uniform taŋo le mu, bari mansa le mu. Ŋa a je wo niŋ jensoo fintita naŋ. Wo ye n laahundi. A ye n ɲininkaa, koɲe den saayiŋ niŋ n futata, i ye a ɲininkaa koteke. In case. Wolu moo fula naata futa ɲoo la, wo ye angelesoolu doŋ. Wo jonkotota a la bundaalu to. N te siita teŋ, dindiŋolu moolu buka kumpa. N ko a ye Aliou, a ko naamu. N naata muru naŋ ne ka n na kodoo taa, tiri janfata. N ko a ye kontoŋo woto yaa. A ko n ɲe ko talaŋ 3 i be, n ko a ye kontoŋo tu jee, ŋa taa, n be kontoŋo dii la. A ko n ɲe, n ko talaŋ 3, n ko a ye no, n te wo batu noo, a meeta. Jee la a ko n ɲe n soŋ ŋa call ke. N soŋ ŋa call ke. Call ke, police fula be siiriŋ. Wo, a maŋ a loŋ ko police le foloo. Wolu fanaŋ maŋ a risk wo ɲaama. A naata naa telefonoo taa, a ye call ke. Kabiriŋ a ye call ke, a ye Lamin Kinte dindiŋo le call. N na cousin brother. A ko a ye i be daa wo daa, niŋ i maŋ futa jaŋ miniti 5, i be problemoo soto la. A la first call, a ye meŋ fo a ye. A ye phonoo kuntu. Ɲiŋ polisoo ko a ye saayiŋ wuli ba naata ite la. A ko ali n so koteke ŋa call ke. A ye call ke, a naata mooroo doo call, i ka a fo a ye Simbaŋo. Simbaŋo. Wo fanaŋ be Tabokoto, maa ye a loŋ. I ye a loŋ ɲiŋ mooroo, n na koridaa kayitoo ɲiŋ be wo le la jiboo kono. Wo, a ko i ko niŋ i maŋ naa 5 minutes, n be i korite la, n be i la koridaa jani la. Polisoo ko a ye, ntolu polisoo i kaŋ kuma jee le, wo ye a roos. Kodoo bota bootoo meŋ kono, wo be laariŋ i faŋo ye teŋ. Ŋa kodoo yitandi wo la. Wo polisoo biriŋ i ye a muta, janniŋ n ka finti a ye Simbo meŋ call, wo nimoroo a be tarariŋ. Baakoo ɲiŋ be a jaŋ. A ye baakoo siti ka a dii a la. Wo fanaŋ naata. Wo fanaŋ naata, wo Simbo. Wo fanaŋ ŋa a miira a bota Mali le, Gambia niŋ ti. Polisoo naata wo la jaŋ, i ye n bee be daameŋ, janniŋ n ka moo fandi. I ye koridaa kayitoo je. Bayiri ntolu la family fo, nte niŋ mennu denta baa niŋ faa la, ŋa feŋ feŋ soto, n ka n baa toolu ke jee, in case n maŋ lafi n na musu walla n na feŋ ye a fo n ko n keemaa taa mu ɲiŋ ti, n doo le bataa. A ko a do that. Feŋ wo feŋ ŋa a soto n niŋ itolu le mu. Wo le mu tooɲaa ti. Bisimilla. So biriŋ wo fintita, i naata a murundi a jiboo ko, ka ko ŋa a muta ite bulu, i ye a fanaŋ muta i ko ali ŋa taa. I naata n na moto drive. I ye n samba police station foloo le to, janniŋ anti-crime. So biriŋ n futata wo to, wolu naata call ke, ka Gorgui niŋ a la moolu call. Biriŋ i ye Gorgui niŋ a la moolu call, i naata. Bari biriŋ i futata i ye ntolu samba, wo police station o meŋ niŋ i ye arresting ke, i nana meŋ call niŋ i si i la statement o taa. So, i ye atelu samba muŋ to? Anti-crime straight. Bari biriŋ n bota i ye kodoo fanaŋ samba ɲoo la. That point wo de ɲiŋ, kodoo i noo maŋ taa wo luŋo la de. Kodoo de. Luŋ meŋ i naata naa arresting n na. Bari mooroo ko kodoo fintindi. Kodoo be suwo le kono that point. A ko talaŋ 3 tilibuloo a meŋ fo nte ye. So, biriŋ ɲiŋ polisoo naata, kodoo maŋ taa ɲoo la. I ye ɲiŋ moori fuloo, i naata niŋ saaji police station foloo to. I ye 2000 tara doo bulu, i ye 2000 tara doo bulu, dalasi wo dalasi ma. N maŋ a loŋ fo that point, biriŋ n bota jee, ate lafita bori la, n maŋ a loŋ. Because baakoo be a bala jee, a be faariŋ feŋolu la. So, biriŋ wo station o ɲiŋ naata wo je, 2000 je, 2000 je n bulu, i ye n na koridaa kayitoo je n bulu, i ye n na motoo je n doo bulu. Wolu naata a fo, then saayiŋ kuwo, i ye anti-crime call. Wolu, itolu niŋ i la pick-up olu naata. I naata case transfer jee. Then from there, ɲiŋ station doo fo n be bii meŋ kono, niŋ i ye feŋ loŋ jee ka a moyi moolu le, bari wolu la statement o nana maŋ taa. Biriŋ ali futata anti-crime mu ne? Biriŋ n futata anti-crime. N futa foloo, janniŋ diyaamoo start la, police ndiŋo meŋ be ko jee Aliou Jara ite le ɲiŋ ti. A siyaata police woorowula, seyi, kononto ti. Ŋa tariyandi domondiŋ, miniti 11 doroŋ ne tuta jee. Ok. So, n lafita le i ye a tariyandi. Ok, biriŋ wo naata ke, n naata naa kacaa doo soto niŋ ɲiŋ Gorgui Mbubu. Gorgui Mbubu. Bari Aliou ko kodoo be suwo. Jumaa le mu Gorgui Mbubu? Gorgui Mbubu, ŋa Gorgui loŋ ne n naa la. I ko anti-crime la ɲaatonkoo le mu. Gorgui once le n be Facebook jiibee kaŋ, wo tuma n be taama la, ŋa a je ko fo i ye a la koridaa jani. Bari wo time, nte maŋ a loŋ jumaa Gorgui Mbubu ti. Nte Lamin, nte la haajoo meŋ ti, wo le n na dookuwo niŋ n na family niŋ n si meŋ maakoyi. So, biriŋ ɲiŋ Gorgui Mbubu n niŋ a ye kacaa soto, ɲiŋ Aliou ko kodoo be a la maaɲoo le bulu. Sorry, I'm very sorry. Haa, a la maaɲoo le bulu. Maaɲoo ɲiŋ too mu Jeenaba Saaɲa ne. Bari wo time ntolu bee nana maŋ musoo je de. Biriŋ ɲiŋ Gorgui ye wo fo, ɲiŋ Aliou ye wo fo, Gorgui polisoo ɲiŋ, a ko i ye Aliou mu samba seeloo kono. Biriŋ i ye a samba, Gorgui naata a fo n ɲe ko, nte ɲiŋ ye meŋ fo, a si ke noo ite le be jaŋ, wo le n na a ye ɲiŋ fo. Bari saayiŋ ntolu la mooroo, niŋ wo ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. So, nte ye a feel ko, a ye a muta ko wo be a fo kodi te jee, then saayiŋ itolu si wo kodoo taa. Anduŋ wo le naata labaŋ. Bayiri wo. So a ko itolu la own mooroo be jee, meŋ ye a loŋ ko. Ate la mooroo fo police la. A ko i la police ko itolu la anti-crime la mooroo. Anduŋ a ye a yitandi n na ko itolu la anti-crime niŋ meŋ fota jee a buka finti. I'm telling you real story. Gorgui Mboob. Gorgui Mboob. Je. A wo soso. A ko anti-crime ye mooroo le soto. Ok. Biriŋ a ko ale. So biriŋ a ye wo fo, n ko a ko bari ka taa mooroo le, nte bota mooroo problème kono. Bari nte bala ne, bayiri polisoo le, nte la kuwolu itolu la fo. Yes. I naata n bulandi moto koyoo la, pick-up koyimaa fere bari a la daakoo la, tinted. I ye n samba Bundung Highway, Manaba ɲiŋ. N futata ɲiŋ mooroo meŋ fanaŋ ma, wo fanaŋ tiliboo ka mooroo, but Malia is from there. A ye keɲoo le jurumi, funtuŋo be buŋo bala. Ndeysaan. Wo mu jalaŋo le ti. Bari i ye nte advice not to talk, because i maŋ lafi mooroo suspect ko feŋ ne be jee, kodi kuu la. Bari n futata n siita Tonko. I ye n dindi muta ko n be sanji 14 ne, ŋa a yitandi n be 32 years. Dindiŋ jamaa be n bulu, n duŋ fanaŋ, alhamdulillah. N siita n faŋo, nte wo time n buka n kuu more than 2 weeks. N be siiriŋ police doo siita, ate moo kuntamaa siiriŋ, Ala maa a pala. Ɲiŋ ye a la keɲoolu feŋ ka a ye jiibee, a salamita. Wo fanaŋ maŋ a fo fande yiroo la, a ko le tubaabuduu kodoo. N ka wo le je jaŋ, bari a siyaata de. Wo fanaŋ ko le a siyaata. A siyaata baake. Wo le ŋa a siyaata. Tubaabuduu kodoo. Tubaabuduu kodoo. A ko, i ko a ye ko muŋ kodi siifaa loŋ. A ko i ko kodoo n ka meŋ je a maŋ ke Gambia la wori ti. Tubaabuduu wori le mu, a ka siyaa. Nte a la a maŋ tu foloo. I ko a ye ite a miira wo kodoo jumaa la karoo la? A ye a jiibee koteŋ. A ko i moo fiŋo le de, bari a dii musoo la, saayiŋ saayiŋ kodoo musoo la karoo la, musu meseŋo koyimaa. Wo tumoo ntolu nene maŋ maaɲoo je, anduŋ musu fula le be ɲiŋ moori suŋo ɲiŋ bulu. Biriŋ a ye wo fo, i naata naa wo mooroo sikaa pour n naa taa anti-crime. Wo ko i ko niŋ a tara wo mooroo ka a balandi, ŋa taa niŋ n futata a ma meŋ mu tooɲaa loŋ. Niŋ kodoo te a bulu, kodoo meŋ bulu, kuu be ke la wo la. N ko i ko n pareeta. Niŋ saa be jee kuruwo dii n na, n be a ɲimi la. Niŋ a tara m maŋ kodoo dii, n be a ɲimi la. Wo naata a fo n ye i be kuru koyindiŋ 3 le saŋ. N futata Black Market, n jiita kuru 2000 be, hani bii niŋ n taata jee n be a fo la. Gorgui Mboob be motoo kono. A be motoo kono. Bari n kana kuma le fo de, kuwolu faliŋ faliŋ daamiŋ. Because n ka domandiŋolu moyi, meŋ ye a loŋ ko n be siiriŋ. Biriŋ ŋa kuroo saŋ, n naata futa anti-crime. Waatoo kono nte la family bee ka tara banta le, n dammaa le ka duŋ noo. Niŋ i be duŋ na, mobile ka a taa le, wo le naa n ka kuwo doo fo. So a ko feŋ wo feŋ keta anti-crime, wo maŋ. Wo ka daŋ anti-crime le, anti-crime dookuulaa te wo fo la, moo kana i faŋ batandi. I be sando kumoo fo le. Yeah. So biriŋ wo mooroo futata konoto, a futata ɲiŋ Aliou Jarra ma. A ko a ye ko niŋ i laata kodoo ɲiŋ na ko i maama. Kuroo fele. Nte konoto, bari a koolaa naata a loŋ na ko ite mu. A naata fo n ye koteke. Fo mooroo la conférence dulaa fanaŋ, alhamdulillah, ŋa jamaa loŋ jee. Aliou ye a yitandi a la ko n te a domo la. Kodoo daa ŋa a fo. So Gorgui naata a fo ɲiŋ moori doo ye meŋ niŋ kuroo naa, ka a fo a ye maakoyi bari pour ka a fo i ye ko n be 10,000, joo ɲiŋ be ke la 10,000 dalasi le ti. Ko itelu be wo joo la walla? Haa, niŋ wo ye dookuwo ɲiŋ ke, haa, pour nte si a fo ko wo ye dookuwo ke le. Fo i niŋ ite ye wo fo le? Nte la hani ko. So ite la kodoo maŋ je foloo. Kodoo maŋ je foloo. Saa wo naata naa wo 10,000 o, wo maŋ wo kuŋo muta de. Kaatu wo maŋ naa labaŋ sii la buŋ, wo borita le. A taata sii noo maa fo. So biriŋ wo keta, n naata naa bula motoo la koteke following day morning. N taata musoo noo kaŋ. 6 somandaa, I'm telling you de. Meŋ fota n kuŋ kaŋ, n be kotoo kono. I ye musoo diŋo bondi buŋ kono. I ye a ɲininkaa i baa le, a ko 6 sumandaa, a fintita a demmaa je. I ko a ye a call. Jee la ye musoo call, diŋo ye baa call, diŋo motoo kono. Wo Mandinka kaŋo meŋ a ka fula kaŋo fo aniŋ Faransi. I think Jola kaŋo. Haa. Biriŋ a call, moyiroo ɲiŋ ko a be Bundung Borehole le. I rosta. I rosta jee. N be motoo kono. N maŋ naa musoo tara jee. I ye a contact koteke, i ye feeroo bee ke Africell call. So wolu naata location o dii ko Jaba. Anti-crime. Anti-crime, I'm telling you what I know. I ye Africell call le teŋ doroŋ. I ye kisi, n be siiriŋ motoo kono, baa be a tara fenkoolu, you know. Fo location o fota ko ɲiŋ musoo ye number be n dulaa kaari. So Africell, eh? Aha. Yeah, this Africell, this number, so Africell, haa. But i ye communication ke le location from that company. Company. Ko location be Jaaba. N naata bori kotenke, niŋ i taata fo Jaaba antenne, niŋ i be manoo fo, n ka i ɲaa ka antenne, niŋ i tambita police station o domandiŋ. Wo manoo ka wo maafo n taata. Very interesting. I naata a call kotenke, a ko a buloo be mutariŋ, i te a je noo fo saama. Gorgui naata konta, a call ka a yitandi a la ko niŋ i ko i maŋ a bail, wo le keta musoo finti ɲaa. Bari musoo faŋo taata anti-crime ɲaameŋ, a ye ntolu jaakali le. Baawo motoo ɲiŋ ntolu maŋ naa a je faŋ. Ntolu mu feŋke, i ye ntolu call le ko ɲaa fele ɲaa. N muruta anti-crime. Biriŋ n futata, n siita kotenke, nte Gorgui musoo. Gorgui, a maŋ daŋ nuŋ wo Aliou niŋ musoo ɲiŋ na, wolu ɲaa la ka a yitandi i la ko niŋ ali balanta luwaa to, kuu maŋ noo wo to. A ka a fo hani i la dindiŋo ɲaa Saliba to. Moolu ye a fo jee ko fo nte maŋ a loŋ ko hani niŋ a tara itolu le be faa la, bari a kodoo te finti. Niŋ n ŋa kaŋo de, n kana a fota n na family ma, a fota police station o. Biriŋ ɲiŋ musoo ko n bi taa kodoo bondi la, nte niŋ jiki baa de. N ko sila alhamdulillah. Wo naata duŋ wulaaroo kono, i ko n ŋa see fo saama. Musoo ko kodoo be a bulu. A ko a be laariŋ jee. Saayiŋ i ko ite ye see fo saama. Je, yoo ɲiŋ ɲini baa miŋ be ke musoo la ye niite. Saayiŋ musoo ko kodoo be jee le. Muŋ na ali maŋ taa ka taa kodoo kamma naŋ, wo loo dulaa to? Wo loo dulaa to. So i ko ite ye see fo saama. Wo le jii waatoo siita. Bari station be jee, wolu be laa la jee. Gambia, so, Gambia. Biriŋ n seeta, kabiriŋ n seeta wo seeyi dulaa to. Ala wo ala wo luŋo. Screenshot o. Suutoo. Mais wo fanaŋ ɲiŋ na fiimoo doo ka, i ka interest baake. Sunkutundiŋolu le ka tara jiibee la, i la ɲiŋ fiimoo. I la ɲiŋ fiimoo. Nte be a maŋ fiimoo like noo. So, niŋ a siita n kaŋ. So, n be jee. A taata kodoo kamma, saayiŋ ŋa tara. Haa, n kana je. Biri, non, nte seeta le. Musoo, a la maaɲoo ɲiŋ, musoo ɲiŋ kotoo, baa kiliŋ, faa kiliŋ kewo. Wo le nte call. A ko n ye fata n na moolu ma silaŋ. Anti-crime niŋ kodoo taata. Nte niŋ boroo suutoo, n ko n ka taa jee le. Then n futata suubaa kono. Paa bii ɲiŋ Tumaŋ Jaasi, Baa Tumaŋ Jaasi, Bondong a be wo le to. Wo ko n ye soo kuta. Niŋ a be poliisoo bulu, saama i be a dii la i la. Ntelu be ɲiŋ lannoo soto ko poliisoolu wolu te n ke la. N futata jee, Gorgui je, wo keta problème ti. I maŋ a je noo? N maŋ a je noo, ŋa feeroo bee ke fo biriŋ n siita. A lafita tapale a sama naŋ kodoo bo dulaa la. N naata n na full book ke baakoo ŋa a faandi le. A ko i ye kodoo bondi muŋ to? Kodoo sotota ɲaadii, saayiŋ interest o. N naata n na kayitoolu landi, container kodoolu, koridaa, ŋa koridaa waafoolu ke, maanoolu be tubaabuduu, ŋa koridaa waafi meŋ, a siyaata moo naani ti. Wolu bee ŋa kodoo, ŋa story soto. Foloo foloo i ye i muta dindiŋolu. Dindiŋ, dindiŋ. Wo reason o ŋa n na kayitoo bondi, ŋa n na tubaabuduu kayitoo bondi, sanji 32 bii. So n naata a fo a ye, bari saayiŋ ŋa a je, nte la miiroo to, n maŋ a fo a ye straight ko kodi kuwolu be a la. But inside me, I know. N ko a ye saayiŋ go, a ko naam. N si half million sika ŋa a dii a la, 500,000. N si ali soo wo la. N ko a ye niŋ moo ye a moyi, i ye a moyi atolu le. Anduŋ n be loo la media to ŋa ali tentu ŋa ali je, ali la dookuwo. A ko n ye, are you stupid? Because moolu ka wuru le niŋ i maŋ a loŋ, because nte maŋ dali a nuŋ faŋ kaatu. A ka i threaten. Yeah. So he was talking about. So biriŋ i ko a ye ko n be i soo la half a million, million 10 la, a ko, are you stupid? Stupid, am I stupid? So at that point, n ko a ye ko anyway, saayiŋ go, a ko naam, n ko a ye n si kuu kiliŋ. Police kalamante. Dinkoo fele, kodoo fele. Adama be ɲiŋ lamoyi kaŋ ne. Bisimilla. N naata n na a yitandi a la ko. N naata n so time a be daa la, long story le mu. Lafita a seneyaa. N naata n na a yitandi fondinkee la ko, nte maŋ karaŋ de. Bari niŋ moo jamaa le siita, anduŋ n na ŋaniya boyi bankoo ye baa baake le. N maŋ lafi ka taa media to, ka kuu ke meŋ maŋ ɲaŋ na ke. I si a fo ɲiŋ dindiŋo. Fulanjaŋo a si moo jawoo doolu fanaŋ soto, meŋ ye a loŋ ko meŋ be ko suuɲaari la, Ala ma, ali yamfa n ye, bari moolu ye a loŋ, moo wo moo ye a loŋ ite mu jumaa ti. Doo si n attack nuŋ, niŋ i ye n je media ko, kodoo le be n bulu, i ye n attack, wo fanaŋ be jee. I'm very sorry, n be a la time. That's okay. So, biriŋ ɲiŋ point o ɲiŋ naata tara ɲiŋ kodoo half million, fenke million. A naata naa mine ke. That's a day. N be kontoŋo la, a ye n na moolu kaŋ nii bono, i ka nte le soro. I ye ɲiŋ moto samba naŋ, moto garawriŋ na to, niŋ n ko n be a fo la saayiŋ saayiŋ n be fendiŋ a bala. At this point, a la musoo n ka a je baake wo le bulu. A be wo joo la, n be siiriŋ, n kumboota faŋ. Luŋ miŋ na a be wo joo la. Anti-crime ye motoo ɲiŋ borindi naŋ fo jee. Moo naata motoo waafi a ye. Haa, fondinkee. I ye a loŋ n na a ye wo motoo saŋ jelu le la? Actually, niŋ n ko n be a fo la. Bari kodoo be boncoo be a bulu, a be waliŋ kaŋ, wolu be ye motoo yele a la saajiyolu be maafo baayi la a te jee. A ye a le moyi anyway. Jee maa ye a loŋ. Anduŋ niŋ ŋa meŋ korosi jee, billahi wallahi, commissioner, i ka a fo a ye commissioner. Haa. Niŋ a buŋ kono, i ka a moyi, i ka a fo n ye commissioner be jaŋ niŋ i wuruta. I don't know who is this man. Dictator le mu. Yeah. So biriŋ wo happeninta, niŋ meŋ be siiriŋ, n ko a ye n na kodoo ɲiŋ, n be motoo joo kaŋ wo la. N kumboo te kotenke. Wo suutoo n maŋ laa, n bee laata meŋ na, bari a taata le fo a ye doolu la lannoyaa tiɲaa, i maŋ laa Ala la, i laata i mooriyaa la. N taata a kuwo jiibee. I ye a yitandi n na ko moto fula faŋo santa i la ɲiŋ kono, doolu ye koridaa fula saŋ, but I was surprised, n maŋ laa a kuwo la. N naata bula a nooma. Moolu sotota jee le, meŋ ye a loŋ ko n te toolu fo la i ko, niŋ kodoo sotota, n be muŋ ne ke noo la itolu ye, anti-crime. Anti-crime. I lied to those people, n ka a fo doolu ye n be 150 dii la, because n be n na interest noo, n be n na feŋolu noo. 150, 200, many people, because itolu doolu ye a loŋ ko kodoo be. Kodoo be anti-crime. So, n naata tara teŋ ne, kuu maŋ taa noo, n be jaakaliriŋ. Ŋa start ka a fo moo, nte faŋo le ka traffic, n ka taa traffic. Transit. N ka Brikama bori ka taa aniŋ Serekunda. Billahi wallahi, moolu ka je le, doo ka n baara wo le ɲiŋ ti. Meŋ ye n loŋ. Feŋ te fo Bata Jawo. Saloo, sunkaroo ye a ɲaa tiliŋ. Wo luŋ n ka kumboo fo ɲaa la ɲiŋ yitita. Ndeysaan. N be i la jee. N ko, ali yamfa n ye wo to saayiŋ, niŋ n maŋ n na kodoo soto naani saayiŋ. Motoo fele looriŋ, ali a dina ŋa a waafi, siŋ kiliŋ naani ne be n bulu. Ɲiŋ i la motoo? N na motoo. Hani bii a be looriŋ jee. Hani bii a be looriŋ anti-crime, a bii. Niŋ saamee taata, i be a tara looriŋ jee. Waaw. Number plate o faŋo taata. Waaw. A dandaŋo ɲiŋ, mooroo tewta le fo a teke. So, Gorgui Mboup. N na koridaa kayitoo be jee, n ko i ko ali yamfa n ye, ali wo dina ŋa taa waafi, ŋa sunkaroo de, i maŋ soŋ. I ko hani, muŋ ne ye wo londi jee? Ala doroŋ ne ye a loŋ. N naata tara teŋ ne, n be mennu bulu Bundung, baara balimanjaŋ ɲiŋ na, keemaa baa Tumane Jaasi, kee baa le mu, niŋ i ye a jiibee a siyaata 70 years. Ɲiŋ baara balimanjaŋ firijoo le be a bulu, a ka wo n joo waafi, niŋ a ye wo n joo waafi, ŋa n kari Rasulillah ka a dii n na sikaa soŋo niŋ dawoloo faŋo. N ka sii n ka kumboo n na buŋo. I la kodoo be ite le bulu, i la motoo be i bulu. N na motoo be i bulu. N naata naa n ka motoo meŋ borindi traffic ka baluwo soto. Wo naata naa karidaŋo naata naa problemoo soto. N maŋ kodoo soto noo ka a dadaa. Ka a dadaa. Bata naata tara laariŋ kaŋ kotenke ŋa n na moto doo fanaŋ waafi. Kunuŋ ko baa jaŋ. I niŋ i la musoo la kuwolu be ɲaadii le saayiŋ? Niŋ si bii teŋ a ka taa 3 days m buka diyaamu, because saa a ka n ɲininkaa baake, Seeku, wo niŋ kodoo be ɲaadii la, n maŋ tara haaɲiriŋ, futuwo be baŋ. Niŋ a banta n na duniyaa tiɲaata. Tubaabuduu ka taa wo to nafaa te a la n te. Fulanjaŋo fanaŋ, moolu le la feŋolu be n bulu, meŋ niŋ i ye a loŋ ko. Mais bii meŋ ko n na 40 feetoo be siloo kaŋ. N be problemoo ko under Italian government, n ɲanta 9,000 euro joo la, sorry. Because container 40 feetoo, Buba Siise Bakaw. Ŋa a fee bo, n ɲanta, a naata yaa ko bakaasoo be a bulu. A kili ye 40 feetoo fandi tep, nte only moto kiliŋ ne ke jee, Brikama diŋolu taama i ka a fo a ye Scala Lamin Jaay. Wo doroŋ ne mu nte taa ti wo container kono. Moto battery le be jee, Italian government ye a stop. N ɲanta 9,000 euro joo la wo to. So, lafa telefonoo ye la, bari saayiŋ ŋa miŋ loŋ, kodoo ɲiŋ bota mooroo bulu le. Saayiŋ a dunta anti-crime bulu, Gorgui Mboup. Gorgui Mboup mu polisoo ti. A ye i samba mooroo yaa, ko anti-crime ye mooroo le soto. Bari a maŋ naa daŋ wo la, ite faŋ ko i ɲaa la, i ye motoo samba naŋ Gorgui Mboup yaa, a be a joo kaŋ niŋ kodoo la. Kodoo la. Yoo, moolu be i lamoyi kaŋ ne, polisoolu fanaŋ be i lamoyi kaŋ ne, Gorgui Mboup ye wo motoo miŋ joo, bayiri a ye ite ɲininkaa kodoo bota muntoo la. Yoo, wo motoo fanaŋ ye miŋ saŋ, polisoolu fanaŋ na dookuwo loŋ puru i ye wo investigate, Gorgui Mboup ye kodoo bondi muntoo le, apart from a la salary ka wo motoo saŋ. A maŋ naa daŋ wo motoo la. A naata naa motondiŋo doo saŋ. Motondiŋo saŋ. A maŋ naa daŋ wo la. Media la nuŋ m be a fo la feŋ ne, a koyita n ma, bari n fanaŋ ka a tara ko kisikisi baake, n na kodoo le be jee. Carry on. Sunkutu koyi baa. A ye moto kuta kutoo saŋ a ye. I ɲaa tanoo mu wo le ti. Wo that moto kutoo koolaa, a ye wo moto doo koolaa. Moo ye a yitandi n na ko sunkutoo be live-riŋ apartment to, but according to people, i ka a fo naajoo le ba, m maŋ laa ko a moto luwaasi. Kaatuŋ kodoo ɲiŋ, n si a fo i ye ko 100% moo. Sunkutu koyi baa. Fer. I ko maa la sunkutoo le ti. A ye meŋ futuu janniŋ sunkaroo noo maŋ ke. So bari there's a time fo n na life be nuŋ danger. And still, haa, anduŋ jee is very important puru ŋa a fo jaŋ. Gambia. N lafita Gambiyankoolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be banta, bankoo ye banta la, aniŋ bankoo ye konota la. Bii Lamin Kinte ye kuma baa le fo jaŋ de. A ye feŋ baa le fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara Gambia Police tilinta. Nte le ŋa a fo. Niŋ i ye a tara Gambia Police tiliŋo bi jee, bii Gorgui Mboup maŋ ɲaŋ na i laa la buŋ kono, i maŋ a invite for interrogations. Ɲiŋ is a serious allegations. Anduŋ we will make sure ntolu as a media, nte ŋa PRO ɲininkaa ɲiŋ na le nuŋ. Bari PRO, a ye miŋ bee fo, bii ŋa a kumandi le, n maŋ a soto. Nte wolu doolu senkaŋ na noo jaŋ. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, laata a la, walla n be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, n be Gorgui Mboup, n be feeroo ke la le, ŋa a fanaŋ samba naŋ jaŋ, puru a ye naa ye react. Tumandoo bi jee a te soŋ na, bari a la interest loŋ. Bari, Mamour Diop, haa, Gambia police bee noota. Gambia police bee, kabiriŋ dindiŋ fo ka naa ke IGP ma santo, ali bee noota. Dindaa baa be daa daa bee noota. Haa, ali bee noota. N batu ŋa a jiibee fo Njaay niŋ suwo maŋ kuu, a fanaŋ ka i lamoyi ɲiŋ programoo la le for sure. Yoo, Njaay is current, kabiriŋ tilibuloo niŋ ŋa a call a ka wo le fo is currently busy. Bari n bi naa line o yele la, bayiri ŋa a koyita le ko saayiŋ, i ye miŋ fo n ye, kodoo ɲiŋ dunta anti-crime bulu le. Ite le mu koditiyo ti. Saayiŋ kabiriŋ kodoo dunta anti-crime bulu, i maŋ kodoo dii ite la, ite koditiyo. I la motoo fanaŋ, i maŋ motoo seyindi i la. Bisimilahi, koddaa kayitoo fanaŋ i maŋ a seyindi i la, hani bii a be i bulu, poliisoolu be feŋolu saŋ na. IGP, ŋa a miira a be i lamoyi kaŋ na ɲiŋ temboo to, niŋ i ye a tara Jallow siŋo te looriŋ forum kaŋ, IGP, by now, Gorgui Mboup must be arrested. N batu ŋa telefonoolu taa, waatoo banta le, bari n batu ŋa telefonoolu taa, ye story. Salaamu aleykum, Ala tariyandi ɲe domandiŋ. Naam, naam, Banfa. N be ɲininkaaroo ke la, mooroo ɲiŋ bi jaŋ ne baŋ, hani saayiŋ teŋ? Mooroo ɲiŋ, i la miiroo to a bi jaŋ ne fo a taata le? Mooroo ɲiŋ i maŋ a deport. I maŋ a deport, wo mooroo loota ko i te a soroŋ na jaŋ. I ye a bee le faŋ siiɲaa fula. I ye a bee le, biriŋ ŋa a kalamuta mooroo faŋ ka taa aniŋ ɲiŋ Gorgui ka a yitandi moo la ko, nte janniŋ na ko nte taama la, so n be Lanjoor la le. Wo sindimoo ɲiŋ ŋa a moyi Gorgui le a soto saayiŋ teŋ, n be bii meŋ kono. Bisimilahi. Ok, Pa Modou. Naam. N ka meŋ fo Gambiyankoolu la kuwo to. Haade. Ɲiŋ crime dammaŋ dammaŋ na ye ɲiŋ mansakundaa boyindi le. Gambiya diŋo meŋ taata wula la, a ye dookuwo ke, a ye karoo baŋ, a ye ɲiŋ ɲoŋ kodi baa soto. Haade. A naati puru ka a faŋo dadaa a la, a niŋ a la dimbaalu. Bandiyolu ye a boyinkaŋ, i ye a taa bulu. Poliisoolu ye naa muru, wo foreign bandiyolu ye support a kaŋ. Kendiŋo be kumboo la, mansakundaa be siiriŋ, i ɲaa be a la. Nte ye ɲiŋ kumoo moyi le nuŋ, a keta n fee komi taaliŋ taaliŋ. Haade. Because a moori façon doo fele n na Daaru Kayiri jaŋ, Santola, i ka a fo a ye Kammaate. Wo fanaŋ be ɲiŋ diili façon dammaŋ ne ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Allahu akbar. Ɲiŋ Maliyaŋ bandiyolu, Gine bandiyolu bee ka bo jee le ka naa juruma Gambiya jaŋ. Because Gambiyanoolu bilifuta batuutaa kuwo la baake. Wo le mu tooɲaa. So, i ka ɲiŋ problemolu le kaŋ meŋ te dadaa noo la. Kendiŋo, nte ye moo le loŋ, a naata jaŋ a niŋ musoo. A be Amerika le. I ye meŋ tiɲaa kendiŋo ye, n be faama la a ma waatoo meŋ na. Haade. A tambita miliyoŋ 10 na. A ko. Haade. Saaji kuntoo, saajiyo meŋ maŋ binoo soto. Banfa, ŋa tariyandi domandiŋ waatoo. Yoo, koyemaa niŋ finmaa niŋ wuleeroo. Muna wo sadaa be soto la le baŋ? A be koleyaa la baake. Yoo, nte be meŋ fo la Kinte, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ kendiŋo maŋ ɲaŋ na kana la, Kinte niŋ a baadiŋolu ɲanta ɲiŋ mooroo niŋ a la musoo muta la le. I ye a boyinkaŋ. Niŋ i ye wo ke, a kana taa wan, baawo niŋ poliisoolu maŋ kuu ke noo. Niŋ i ye wo ke, itolu fanaŋ be luwaa tiɲaa la, ŋa a loŋ ne it's a criminal justice. Luwaa bi naa itolu le busa la diina miŋ ye a ke. So, I don't think that is, wo ɲanta ka ke. Ka taa ka ɲapi mooroo kaŋ. Already, itolu ɲanta miŋ ke la, i ye a dii poliisoolu la le fo ka baŋ. So, niŋ jalayiri bi jee, mooroo faŋ maŋ ke jalayitaa ti, bii poliisoolu le mu jalayitaa ti. Ntelu be jikiriŋ itolu le la puru i ye luwaalu sabatindi. N be meŋ na. Gorgui Mboup bi jaŋ, a be baluuriŋ. Yoo, bari niŋ i ko ali te a boyi mooroo kaŋ, wo mu luwaa tiɲaa le ti. We cannot say that, Banfa, ali hakkoo boyindi. Anyway, a banta saayiŋ, nte lafita meŋ fo la doroŋ. Haade. Gorgui Mboup bi jaŋ ne kodi. Haa, Gorgui Mboup bi jaŋ ne, haa. Yoo, saayiŋ kendiŋo ɲanta a la kodoo, a ye a soto, a keta ɲaa wo ɲaa, a koleyaata ɲaa wo ɲaa. N bee be wo le kumandi kaŋ. Anduŋ ŋa a miira n bee ɲanta deŋ na le ŋa Gorgui Mboup kumandi, ŋa IGP kumandi, Puru i ye ɲiŋ na kodoo cika i ye a dii a la, a niŋ a la motoo. Hani moo, hani luntaŋ faŋo, moo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la a la faara, i banku diŋ ɲoo, Gambia diŋo ye ɲiŋ ke Gambia diŋo. Bisimilahi, a baraka baake, n baafa, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa, m bi naa diaspora le ɲaato domandiŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam, naam. Too diimaa duŋ, i be kumandoo la muŋ? Jalo Muhammad Jita. Yes, bisimila, tariyandi domandiŋ. Kendi la kuwo baa le faŋ warata. Wo lemu tooɲaa ti. Wallahi, bii le nte jututa poliisoolu la. I be muŋ ne fo la Inspector General of Police ye, Mamour Diop? M be a fo la bii saama tiloo kana boyi, a maŋ Gorgui Mbooy arrêté, a ye i laa seeloo kono, Gambia bee ye a kalamuta ko. Bisimila. A kuwo seneyaata. Bisimila, bisimila. Baraka, n lafita wo le la doroŋ, moo wo moo be muŋ ne fo la Mamour Diop ye. Ate loŋ poliisoolu bee la keebaa ti. Mamour, bisimila. Pa. Naamu. N ye i kontoŋ, ŋa Gambia bee kontoŋ. Moo kende. M be lamoyiroo la. Alhamdulillahi. M be Ala daani la fo a si kendoo londi ɲaato. Amiin, Allahu ya Rabbi. Meŋ si banku diŋolu labataa jee, ka banku diŋolu labataa boyi kaŋ. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Nte ke m be meŋ fo la moolu ye, ali ŋa duwaa siyandi. Wo lemu tooɲaa ti. M be meŋ fo la kendiŋ fanaŋ ye. Godoo ɲiŋ be temboo meŋ to bii. Ate ye a saata le, m bee ye a moyi. Woto poliisoo ɲiŋ be daameŋ teŋ, feŋ ne fele a la, ate kuŋ meŋ ŋa a la a semboo warata. Wallahi, wallahi, wallahi. Woto niŋ a ye a tara feŋ ne mu sotoriŋ ne mu. Siniŋ tiloo boo niŋ a boyoo, moolu ɲanta kuu moyi la ɲiŋ to le. Wo lemu tooɲaa ti. Paa, ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye a je suuɲaaroo faŋ be warariŋ. Ɲiŋ na ɲiŋ lafita a ɲitandi la de. Suŋ, m maŋ a fo i niŋ i te kuu kiliŋ de, bari woto to. Haa. I te suŋ la kuwo topatoo kaŋ, ka a ɲanta topatoo la ɲaamiŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Woto to i ye a kata, mennu be laariŋ i la buŋ kono, i be dookuwo ke kaŋ ntelu le ye. Uniformoo meŋ be i la, ntelu le ye a saŋ i ye. Bisimilahi. Ŋa joo meŋ dii i la puru ŋa kanta n na naafuloolu ye kanta. Bari niŋ i niŋ ɲoo naafulubaalu ka kasaara teŋ, woto de itelu la taroo ntelu ye jee, nafaa te a la. A baraka baake, Maamo, moo kende, a baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, hani saayiŋ to m be ali ye Gambia le. Lo 6999930, wo le mu n na line-o ti, lo ŋa ɲiŋ doo taa. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Naamu. Niŋ baara waay, nte loŋ Fandi, n be call la Brikama. I la radio talaa doroŋ de, walla i jamfaa la, hakketo. Yaa, n be call ke Brikama Jida. Brikama Jida, bisimila, i ko i too duŋ? It is very disappointing. Nte be ɲiŋ meŋ soto, n be meŋ fo la, wo le mu ko. Haa de. Amma kende ko ɲiŋ a la banko kayitoo mu dama. A la doroŋ mu meŋ ye a loŋ motoo, fo niŋ ka muru la ma. Haa de. I ye a kata a be minsiri maakoyiroo la, a la kodoo fanaŋ i ye muru la ma, a taa loŋ, a karoo loŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Poliisoolu be sitee la le puru i ye tara jee, bari puru ka moo toora kay, ɲapintaŋ ko ka dire, obviously, moo maŋ jiki la. Poliisoo maŋ ɲaŋ na ɲapinkaŋ ke la de. A maŋ ɲaŋ na kawo ke, ɲiŋ te ka a maakoyi. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A baraka, a baraka. M be two more calls taa la Gambia. Salaamu aleykum. Alo? Alo? M baadiŋ, i la radio talaa walla i jamfaa la. Nte le Umar Sila. Jumaa? Umar Sila Kiti. I ko jumaa? N ko Umar Diba Kiti. Umar Diba Kiti, bisimilahi Umar. Bisimilahi, tariyandi domandiŋ, hakketo. N ko. Naam. N ko Gambia police ye. I ye taa Gorgui Mboob nooma, i ye a arrest. I ye taa Gorgui Mboob nooma, i ye a arrest. Haa, i wandi kono fundi. A baraka baake, wo lemu tooɲaa ti. A baraka. A baraka baake. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalaamu aleykum. Aleykum salaam. Naamu, jumaa le kiliŋ mu? Fatou Diaw le, Brikama Nyambai. Jumaa? Fatou Diaw le, Fatou Diaw le, Brikama Nyambai. Fatou Diaw, Brikama Nyambai. Bisimila programme to, Fatou. Gorgui Mboob, muŋ ne dookuwo ke moolu la Mansakunda kaŋ? Fo meŋ sinta TRRC, a tunta moolu la. Ali meŋ ka tilimbaliyaa baa le ke ɲiŋ na. Wo le mu tilimbaloo ka tilimbaliyaa doroŋ ne ke. Billahi, a bara kane tije, a ye a kuwo nooma de, fo i ye Gorgui Mboob, fo i ye a wura, fo i ye a wura doroŋ, a ka a la haajoo dii. Bisimila, a baraka baake Fatou. A baraka baake, batu ŋa doo fanaŋ taa. Assalaamu aleykum. Alo? Ok, hani saayiŋ doroŋ Gambia doroŋ, 6999930. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Maaleykum salaam, baadiŋ. Tana wo tana nteŋ, too diimaa duŋ? Yoo, n be Lamin Kinte kontoŋ baake, Lamin Tuure Busumbala. Busumbala, bisimila, a be i moyi kaŋ. Haa, Paa Lamin Kinte, a ye n loŋ ne, n na kafuɲoomaa dimbaalu mu, you know. Tooɲaa la ɲiŋ kuwo ɲiŋ, nte finalement moolu ɲaamiŋ, Lamin ye a tara ɲaamiŋ noo, a ka a tara nte fanaŋ ye wo ɲaama, ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a meeta kuu ɲooma baake le saayiŋ, you know. Haa, ndeysaan. Definitely, a meeta kuu ɲooma le, you know. So, saayiŋ daal, definitely, n ɲanta ke la kele noo ko la sa kana wo le. Bisimilahi. So, wo le mu, n ŋa a loŋ moo jamaa le be line, wo le ti, haa, kuwolu be taata la, you know, bari n ŋa ali kontoŋ, n ŋa ali jayi, you know. A baraka baake, n baadiŋ. A baraka. A baraka baake. A baraka baake, a baraka. Mutuŋ, hani saayiŋ to ate mee la doroŋ, m bi taa diaspora. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Saa. Naam, jumaa le kele mu? Nte le mu Sambu Jaŋ Fofana, Ɲambaay. Sambu Jaŋ, bisimila programme to. Yaa, Gorijimbubu Somee ɲanta wo arrest la le, i ye a samba kiitiyo la. Sooma faŋo jamfata le, bii suutoo. Sooma faŋo de, yaa, ka a arrest, i ye a samba kiitiyo la, police. Feŋ wo feŋ daabula ti ɲiŋ kono, polisoolu kono, ɲanta a bee le muta la i ye samba kiitiyo la. I ye a loŋ polisoolu, i la ɲiŋ polisoolu kiitindibaliyaa, wo le ye polisoolu la ɲiŋ corruption niŋ i la ɲiŋ jawuyaa moolu taŋ, a te bo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ndeysaan. Gorijimbumoolu doolu ɲanta mara la suŋolu la le, ko wolu le ka suŋolu muta, ko ka i samba. Aduŋ ate le mu anti-crime ti, and now he is accused being a criminal. Gorijimbumoolu naa jaŋ ne, musoolu la bakaasoolu taa la, i be fayi la motoolu kono, i be a escort la fo i ka a kanta. I ka a kanta biriŋ kama jaŋ, nte faŋo ɲaa be a la, you know. I be a kanta la ko ate le mu President Barrow ti, walla ate le mu IGP ti. A be moolu la moto kuta kuta. Bari Gorgui Mboob is more powerful than the IGP. Wo le ye a tinna IGP buka a bayi noo. Anduŋ a te a deport la, a te feŋ wo feŋ ke la noo a la. Yes, a baraka baake Sambo Jaŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa. Naam. Assalaamu aleykum. Nte le mu Ba Jere mu, moolu be siyaariŋ, nte be moo ɲininkaa la meŋ na. Fo a maŋ tara Serious Crime Unit Banjul, IGP faŋo office be dama, a maŋ tara wo to baŋ, fo IGP faŋo maŋ feŋ kalamuta ɲiŋ to baŋ? Aniŋ fo National Assembly maŋ a kalamuta baŋ? Niŋ wolu bee maŋ a kalamuta, a fo a ye ko a ye taa military police, a ye taa report jee. Ok, a ye taa military police, a report jee. A baraka, a baraka. Ok, a ko, IGP, i taata, a ye ɲiŋ dulaalu miŋ fo, députélu niŋ ɲiŋ doolu, maa ne bonta wo le, haa. Ŋa i bee le maa. I taata députélu yaa? N taata députélu yaa, n taata futa député buŋo to. Because policeolu la PRO ye ɲiŋ fo n ye ko luŋ doo députélu naata ɲiŋ kodi kuwo la headquarters. N futata députélu yaa, luŋ foloo meŋ n futata jee, doolu faŋ kumboota Ala la moolu. Meŋ keta minority leader ɲolu ti, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Kamara ɲolu, Silla ɲolu, i siyaata le, n maŋ doolu loŋ bari nte te bankoo ɲiŋ kaŋ. Haa. Ne wolu naata naa n deemaa fo ka n futandi hani IG faŋo la office. N futata ŋa kuwolu bee fo baŋ, kaatu long time ago n nana call soto policeoo la ɲaatonkoo baa, ka n na banku diiyaa, ka n tentu, ka n jayi, ko n be dookuu ɲimmaa meŋ na i la stationolu ye. Then biriŋ n futata jee, a ye n ɲininkaa, ŋa n na problemoo bee senkaŋ. Ɲiŋ, yaa, députélu be siiriŋ, i be, n na lawyer be siiriŋ, aniŋ moo koteŋolu. IG, meŋ bota a daa wo le ɲiŋ ti ko, ŋa kuwo ke suturoo kono, ŋa n siŋo laa a kaŋ. Tumandoo baa to, itolu be feeroo ke la ka kuwo ɲiŋ withdraw, ka feeroo ke ka a jiibee kodoo be finti la ɲaameŋ. Bari n futata jee, n taata former IG yaa, Landimboo jaŋ meŋ ye a loŋ ko anti-crime be a koto, wo faŋo maŋ ɲiŋ kuwo kalamuta. Nte le naata feeroo bee ke fo n futata Landimboo jaŋ yaa. Niŋ moo doolu. N futata jee, wo maŋ case ɲiŋ moyi. Ŋa a explain a jaakalita. N naata bo to, wolu faŋo kamfata baake. N naata futa CMC fanaa la office, n kiliŋ nana bi ka taa. Wo fanaa nana maŋ a moyi. A kuwo naata ke jaakaloo ti nuŋ waati niŋ kono. N naata taa former IG fanaa yaa. The same happen. Wolu fanaa, you know, a maŋ sii noo, a maŋ loo noo, stressoo niŋ niikuyaa niŋ balafaa. So, kese maŋ bo noo ɲiŋ kuwo. Kuu maŋ ke noo, n ka a je ko, silaŋ kuwo ɲiŋ n maŋ paree meŋ na fo n si a ke. Bari deŋ daa mu kuu kiliŋ. So, bari IGP ko kumpa niŋ sutura. Haa. Saayiŋ deŋ daa mu kuu kiliŋ ne ti, nte si Gambia moolu daa noo meŋ na, bari janniŋ n ka naa media, there's a time uniform tiyolu buka boyi yaa. N bi naa jee le, batu ŋa ɲiŋ last caller taa. Assalaamu aleykum. Bojang Ba. Naamu. Ɲiŋ programme o niyo kuyaata baake. I niyo kuyaata. Niyo kuyaata baake. It's okay. Gambia police officers. Haa de. Ɲiŋ kuwo maŋ ɲaŋ na taa la de. Ndeysaan. Moo miŋ ye ɲiŋ baa tolaa, ɲiŋ wula, ɲiŋ siloo ye a maa. Haa. I ye baa teyi. Ndeysaan. I ye naa moo kendoo soto. A ye i lafi. Ite fanaŋ maŋ ɲaŋ na, i maŋ ke fisiriwale ti. I be a kata kaŋ. Haa. Ka kayiroo samba naŋ bankoo kaŋ. Ndeysaan. Criminalolu ye i la criminalyaa ke. Polisoolu minnu ɲanta ite maakoyi la. Haa de. I ye bo daa kono. Haa de. Wo le naa ɲiŋ keeɲaa siifaa ke teke teke. Allahu akbar. Mansakundaa ɲanta wuli la ɲiŋ kuwo la. Mansakundaa ɲanta wuli la ɲiŋ na le. Ɲiŋ mu mansakundaa faŋo la tookuyaa le mu ɲiŋ ti. Tookuyaa baa le mu ɲiŋ ti. Ali ka bankudiŋolu niyo toorandi. Wallahi, wallahi. Ɲiŋ ne be keriŋ de. Ɲiŋ doroŋ ne be keriŋ. Ŋa ɲiŋ ne taa moyi. Bankudiŋolu ye taa kodoo ɲini banta. Ndeysaan. I ye a samba naŋ. Ndeysaan. I ko Gambia. Be pare Gambia polisoolu ka naa ɲiŋ maaɲaa sika ka a laa i kaŋ. Je IGP ka a fo a ye ŋa ɲiŋ ke, ali ŋa ɲiŋ ke, député le faŋo bi jee ko i ye a ke kumpaniŋ sutura ti. Non, non, ɲiŋ te ke la wo ɲaama waayi. A baraka baake Kuru. Non, a te ke noo la wo ɲaama. A te ke noo la wo ɲaama. Non, non, a te ke noo la wo ɲaama. Non, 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 a te ke noo la wo ɲaama. A ɲanta finti la le de. Kodoo ɲanta finti la le. Kuru diŋo. Kuru diŋo, a baraka. A baraka. Kodoo ɲanta ka finti fatakati. A baraka, batu ŋa taa Spain, batu ŋa taa Spain. Ok, diaspora. N be few more lines le taa la doroŋ from the diaspora. Batu ŋa ɲiŋ jiibee. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Pa Modou, a be ɲaadii? N be jaŋ doroŋ. Too diimaa duŋ? N be Passy kontoŋ na, Mustapha Lon Cham. Passy knows me very well, Sanyang, you know. I be kumandoo la muntoo le teŋ? N be kumandoo la Germany, you know. Germany, bisimila programoo to. A fo Passy n be a kontoŋ na baake, a ye n loŋ ne very well. Ntelu bee le be Sanyang, n ka footballoo ke different team, but we all know, ŋa ɲoo loŋ kendeke faŋo, you know. N be history ɲiŋ lamoyi kaŋ, Pa Modou, n bi jaŋ ne faŋ faŋo ɲaajiyo ka bo, because I know Passy very well. Ndeysaan. Ndeysaan. So, kuwo miŋ laata a kaŋ, you know, nte be duwaa dammaa le ke la a ye, Ala wo Maari a kuwo, a koolaa ke la a ye kayira badaa, Ala ka a siimaa fanaŋ jaati. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin. A balafaa warata nak, a balafaa warata. Passy moolu ti miŋ, they are very clean, very clean boy, pa i niŋ wolu be siiriŋ teŋ, you know. Ndeysaan, ndeysaan. You know, tapaleyaa maŋ wo loŋ, saa, nduŋ a ka miŋ saayiŋ, i ye miŋ fo naŋ kay, ntelu bee ŋa a loŋ niŋ wo le loŋ, you know. Ndeysaan. So, niŋ wo naata taama wuloo kono jaŋ, we know, ntelu bee ŋa Europe loŋ ne, Europe be koleyaariŋ ɲaamiŋ. A maŋ easy de. So, niŋ wo naata Ala naata a la harijee firiŋ a ye. A naata, moo jelu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ tubaabuduu jaŋ, kodoo be i bulu, bari i maŋ feŋ ke la i la bankoo kaŋ. I maŋ feŋ ke noo de, wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. So, Passy be daamiŋ niŋ wo ye ɲiŋ miiroo soto ko, nte ŋa family le tu ko, ŋa dimbaa le tu, n maŋ kafu ɲoo la, ate naata ko ŋa domondiŋ muŋ soto jee, nte le fanaŋ ŋa a je ko Gambia, n fanaŋ ŋa feŋ ke jee. Wo mu alhamdulillahi baa le ti, no? Wallahi, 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 wallahi. Nte ŋa a miira niŋ ɲiŋ kuwo loota naŋ tentiŋ, poliisoolu le faŋo ɲanta tambi la Passy ɲaato faŋ ka a maakoyi ka a je ko ɲiŋ Passy, a la ɲiŋ kodoo soto, antaransoo kana manki jee. Ndeysaan. Wo le mu tooɲaa. You know, bari i te wo ke la de, so a jiibee rek, niŋ i ye a je moolu ka sii i be a fo la Gambia, ite faŋo niŋ tubaaboolu ka tara siiriŋ jaŋ ne. I be kumoolu fo la Gambia, because of muŋ ne, i ka minnu je, i ka minnu moyi, moolu faŋ ka minnu fo, aniŋ i bee ka tara tooɲaa le mu. You know? Bisimila, a baraka baake. A diyaamoo siyaata, a diyaamoo siyaata. Passy kontoŋ ɲaa baake, a fo a ye n be duwaa la, man. Thank you very much, huh? Bisimila, a baraka baake, bro, thank you so much. A baraka. Loo ŋa ɲiŋ taa. Assalamu alaikum. Pa. Naam. N be kontoŋ na, nte loŋ Jamil loŋ. Bisimila. I la rajoo talaa walla i jamfaa la domandiŋ. Niŋ maŋ balafaa soto. Aha. Moo miŋ ye a loŋ ko a taata banta ɲinindiroo ke pour ka invest jaŋ pour ka a nafaa. Ndeysaan. Ka family nafaa. Ka duuma nafaa. Ite ko kodoo, i ko duŋ be dimbaa kunta niŋ kuruŋ kuruŋ. Wallahi, wallahi, wallahi. Tili wo tili n ka ɲiŋ ne dantee jaŋ. Tili wo tili. A baraka, a baraka baake, waatoo banta le, a baraka, a baraka, a baraka. N be last caller taa la diaspora, that should be the end. Assalamu alaikum. Allo. Wa alaikum salam. Pa Modou Bojang. Haa, n baadiŋ, too diimaa duŋ? Too diimaa duŋ? Baboucarr Keita, Sweden. Sweden, bisimila programoo to, ite le mu n na last caller ti. Yoo, Pa Modou, n be siiriŋ Sweden le, n maŋ naata tubaabu, n te naata ɲaato siloo la, n maŋ naa kuma siloo la, bari ŋa a loŋ tubaabuduu koleyaa be ɲaamiŋ. Wallahi, a maŋ easy de. Fondinkee komba siloo taa. A maŋ easy. A ye komba siloo taa, a ye bataa miŋ bee taki. Gorgui Mboup ye a la kodoo taa, a ye a domo baatarayaa kono. Mamour Diop ka a fo a ye ko ŋa ɲiŋ ke kuŋ niŋ feŋ ko kuŋ. Niŋ Barrow faŋo mu moo kendoo ti, ɲiŋ suutoo faŋo Mamour Diop a ɲanta a la safee la, i ye a dismiss. A ye taa sii feŋ ko remand with Gorgui Mboup. N jikita le wo be ke la le, niŋ a ye a tara tooɲaa be sabati la. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n jikita le. Niŋ tooɲaa ka taama. A baraka baake. A baraka baake, a baraka. Ɲiŋ doŋ ate meeta line o to jaŋ baake, n batu ŋa ate ke n na last caller ti, bayiri a meeta jaŋ. Ok, salamu alaikum baadiŋ. Allo, aleykum salaam. Yoo, i be kumandoo la Spain ne? Haa, m be kumandoo la Spain, nte le mu Sadia Gassama, Fooɲi Berefete. Fooɲi Berefete, bisimila programme. Bisimila. Faa Modou, m be ali bee kontoŋ na baake niŋ kammanoo ɲiŋ, nte be dewundiŋ domandiŋ, muŋ ne mu n na dewundaa ti, wo loŋ diinoo ɲiŋ na life ti. A la life, m be ɲiŋ temboo miŋ to. We put emphasis on that. A la life, fo ka feeroo bee ke k'o tankandi. Haa de. Pour que niŋ a be baluuriŋ a fete, a si ke noo a ye taa kodoo ɲiŋ soto ɲaato. Bari a faŋo la life. A faŋo la life. I ye a fo ko wo mu dewuŋ kuu baa ti nte kunna. Very well. Gambia poliisoolu, wolu la kumoo moo buka wo fo. Very well. Donc ali feeroo bee ke pour ka a la life tankandi. A baraka baake n baadiŋ. Nte wo damuŋ n na dewuŋ kuu baa ti. Inshallah, diinoo ɲiŋ Alamaa Ala ye a tanka kiilaa horomoo saabu la. A baraka baake, a baraka. Ala baraka, merci beaucoup. A baraka, a baraka. Faa Modou. Ɲiimaa. A be ɲaadii? Bisimila. I hakkoo boyindi n ye de. Gorgui Mboup le kotoomadiŋo buutee, seriously. Gorgui Mboup. Gorgui Mboup, m pere seriously. Aniŋ doomaa dooyaa. Aha. Oh, Ɲiimaa la layinoo jolonta, a ko Gorgui Mboup la doomaa buutee saayiŋ. Ha! Gorgui Mboup, Gorgui Mboup, Gorgui Mboup, Gorgui Mboup. Gorgui Mboup fo a too buka dewu baŋ? Ok, rajo dookuwo ate mu waatoo ti bari, janniŋ m be i bula la i saroo dii. Ok. Gambia bee. Lamin Kinte naata miŋ be keriŋ ne. Tooɲaa loŋ de, ali ɲiŋ story le ka kuntuŋ kuntuŋ ne WhatsApp o to. Bari a nene maŋ story dii teŋ in detail. Bii a ye story miŋ dii, haa, family jamaa be kumboo la de, wo mooroo ye miŋ fo i ko doolu kuŋo be tu la jee. Anduŋ, ɲiŋ story ye jumaa le maa, ye poliisi kundaa le maa. Ŋa poliisoolu loŋ muŋ ne la, anduŋ m be jikiri la, m be laariŋ. Poliisoo bee maŋ ke suluu saajii maa ti, waati waati n ka a fo jaŋ ne n ko. Bari poliisi ɲaatonkoo doolu bi jee, ali ŋa hakkiloo tu. Today, I've been vindicated. N ka miŋ fo ali ye waati waati. Niŋ ŋa a fo, ali ka a fo Paa Modou a la diyaamoolu siyaata. Anduŋ kuwo miŋ bee bi jee, ŋa miŋ bee loŋ, ntolu te haaɲi la ŋa wo bee fo jaŋ. Niŋ ŋa wo fo jaŋ doroŋ, i be a fo la a pareeta ka fitinoo le wulindi. Bayiri ɲiŋ ne mu waatoolu bee la. Bari, i ye i la tajirantee je daa wo daa, kalabanteeyaa be a la kuwolu kono. Moo kendoo, moo sooneyaariŋo, a buka ke noo tajirantee. Walla m bee ŋa a moyi le kumandirilaa dantaŋ ye miŋ fo. Anduŋ wo le mu Lamin fanaŋ na silandaa ti a la life. Niŋ Lamin kuŋo ye a dimi bii de, ɲiŋ suutoo kara fo janniŋ sooma. Ala maŋ a jamfa la, bari niŋ a kuŋo ye a dimi a faata, m be a loŋ na le ko kundimoo loŋ, walla n si a fo heart attack loŋ. Bari niŋ moo ye ɲiŋ mantoora bii, Mamadou Jobe lem aniŋ Gorgui Mboup. Bari the burden of the allegation bee be itolu le kunto. Bari Gorgui Mboup be dookuwo la Mamadou Jobe le koto. Niŋ depiteelu taata fo Mamadou Jobe la ofisoo to, komi i ye a fo ɲaamiŋ. Ite faŋo bi jee aniŋ moo doolu, Mamadou Jobe ko i ko ŋa ɲiŋ ke kulloo ti, ntelu be feeroo ke la le kodoo ye finti niŋ a tara a be i bulu. Muŋ na a ye naa a be ke la kulloo ti, kaatu police la keebaa loŋ, police keebaa doo le involved ta, Mamadou Jobe ɲanta miŋ ke la niŋ a ye a tara a ye polisiyaa daafaa. To niŋ a ɲanta Gorgui Mboup arrest la le, a ye a sindi, i ye anti-crime investigate. Walla nte wo de, nte wo ŋa a loŋ ne ko waati waati niŋ i ye nte faa poliisoolu le mu, nte ŋa wo loŋ ne. Nte kuŋo, nte ka wo loŋ ne. Kaatu ko i ka a fo le Pa Modou le ka i samba naŋ a la platform to. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le n ko, poliisoolu ko I'm a distraction, m be i bula la le, n te i la kuwo fo la for the next 3 months. Ŋa ɲiŋ ne fo. Bari muŋ na wo si ke noo baŋ, poliisoolu tili wo tili, i be kuriyaa la. So n si sii noo baŋ kari saba, Mamour Jobe ka a fo moolu ye Pa Modou ka n distract le. Mamour Jobe, we will continue to distract you because i maŋ tara polisiyaa taamandi kaŋ. I be polisiyaa taamandi kaŋ niŋ kulloo le la. Kulloo be daa wo daa, kalabanteeyaa le be jee. Saroo dii, saama le m bi naa jaŋ analyse la. Anduŋ Mamour Jobe and Gorgui Mboup, aniŋ police PRO, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko you believe you are in this government. This is an open invitation to each and everyone. Ŋa Lamin Kinte Gorgui Mboup too fo le, ŋa a too fo radio to jaŋ. A ye Mamour Jobe too fo le, ŋa a too fo. CMC la commissioner, ŋa i toolu fo jaŋ ne, ŋa i bee too fo. Niŋ ŋa moo wo moo too fo, ite ye a miira story taata ɲaamiŋ, a maŋ taa kuu ke, wallahi, n na bundaa be yeleriŋ yele. Saama faŋ, I don't have a guest. Saama luntaŋ ti jaŋ. Ŋa ali invite le, Ŋa leetaroo kii ali ye niŋ daa la, niŋ foɲoo kono la, radio la airwave. Mamour Jobe, ŋa a loŋ ne ɲiŋ temboo to i be n jiibee kaŋ, a ka n jiibee niŋ fake account le la. Ŋa wo loŋ ne. Gorgui Mboup fanaŋ, biriŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ ne be jee, a la moolu ye a call le. Because miŋ be keriŋ be wo le ɲaama. I la moolu te baŋ na Tubaabuduŋ aniŋ jaŋ. Niŋ ŋa miŋ maa doroŋ janniŋ n be n daa jii la, wo la moolu le ka a call, ka a fo a ye ko Pa Modou be i fee ɲoo la, teetaa miŋ be keriŋ, i ye taa jiibee. Saroo dii fo saayiŋ. Yoo, n be ali kontoŋ na baake, Gambia, Gambiyanoo bee, dindiŋ fo keebaa. N kontaanita baake, n be niikuyaa koleŋ baa le kono. Bari butuŋ moo doolu ye a muta n fee, Ala la moo kendoolu, aniŋ mennu silata Ala la. Moo wo moo ye call ke i la crédit ko tiɲaa pour ka tooɲaa sabatindi, Alamaa Ala ye i joo. Ala wo Maari, Alamaa Ala ye fanaŋ wuluulaa le mu ti, Alamaa Ala ye diŋo ke feŋ ti saama. Alamaa Ala ye ali bee so siimaa niŋ jarigi nana di. N be duwaa la Pa Modou fanaŋ niŋ a dookuuɲoolu ye. Baraka baake. Story fanaŋ niŋ Ala sonta, bayiri a naata miŋ be keriŋ jaŋ ne, ntolu fanaŋ be bula la a nooma le fo a dandulaa to. Inshallah. Wo le ye a saabu ŋa open invitation o kii Gorgui Mboup ye. Ŋa open invitation o kii Mamour Jobe ye. Tooɲaa, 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 duniyaa kono, duniyaa kono, poliisoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ poliisiyaa karaŋ, wolu le ka ke poliisi kendoolu ti. Bari poliisoolu miŋ ye poliisiyaa karaŋ baake, i ka ke criminaloolu le ti. Kaatu i ka muŋ ne karaŋ? I ka crime le karaŋ, that's called criminology. I ye criminal system o jiibee, i ka moo karandi, i be ke la criminaloo ti ɲaadii le, pour ka criminaloolu loŋ. Bari in our context, police criminaloolu, the PC lu, i ye a loŋ ŋa PC soto le computer, bari jaŋ ŋa PC lu soto le de, wolu loŋ police criminal ti. The PCs. A maŋ ke bee ti de. Wallahi, police kundaa, Brikama le harijeeta poliisoolu la n be ɲiŋ temboo miŋ to. Niŋ i la case be Brikama jaŋ ne to, niŋ i la kodoo diita i la. Kaatu ŋa OC soto jaŋ, tuluŋ te a bala. N naata muru ŋa SO soto jaŋ Brikama jaŋ, tuluŋ te miŋ bala. Kaatu ko Binte jaakalita le, n niŋ SO benta a la kutu siŋolu ŋofu njofu. A be jiyo kono, a niŋ a la baakundiŋo, a faŋo be sawuŋ sawuŋ na jiyo la, a be moolu maakoyi la siloo kaŋ. That shows you poliisiyaa maŋ ke nene maajoo ti. Anduŋ poliisiyaa maŋ ke annabiyoomuyaa ti, poliisiyaa maŋ ke feŋ ti, poliisoo ŋa na uniformoo le cika ŋa a dii i la, ite, criminaloolu bi jee le minnu ye a loŋ ko siisee suŋolu le mu nuŋ kunuŋ. Bii ka criminal. I ye a loŋ niŋ i dalita suuɲaaroo la, hani i ye police uniformoo duŋ, wo waatoo le faŋ i la suuɲaaroo ka jawuyaa. So walla, open invitation to Inspector General of Police Mamour Jobe. You have to come and clear the air. We need you. Janniŋ i naata nte te i disrespect la. I will respect you. I will give you the mic. N maŋ ɲiŋ disrespect ɲaamiŋ, n be ite fanaŋ muta la wo le ɲaama, n te i disrespect la. Then Mamour Jobe, you have all the opportunity ka naa jaŋ ka i faŋo seneyandi. And we want you to be mannered just like i la predecessor. I seyita miŋ noo to Kinte. Coocoo le keta a ka a la fo teŋ, bari coocoo koolaa, a ye a loŋ ne ko this is principle. A ko ŋa n foɲo le. Mamour Jobe, allegation baa le be police kaŋ de. Million 14. Gambia diŋo taata miŋ ɲini naŋ, dindiŋ miŋ be ko ɲiŋ 32 years. I diŋolu, ali diŋolu le siyaata ɲiŋ ti. A bulata boosoo kono jaŋ. Kabiriŋ niŋ i ye a je ŋa a ɲininkaa programoo la dati dulaa la, pour a ye a fo n ye programoo ate faŋo datita ɲaadii le, ndeysaan. A ye miŋ bee senkaŋ jaŋ, bataa lom aniŋ jihadoo. Wo le ye a saabu, moo si sila fuwaari keebaa diŋo la, sako niŋ fuwaari keebaa diŋo kuluuta, a wakilita, a sawarita dookuwo la, a ye keebaalu batu. Wo le ka naa ke fankamaa ti. Ite ɲiŋ bataa miŋ be senkaŋ, ɲiŋ Mamour Jobe niŋ Gorgui Mboup maŋ duŋ wo bataalu kono. I maŋ duŋ wo bataa kono. Niŋ i dunta wo bataa kono, Mamour Jobe ka a ye degree le soto, Gorgui Mboup ka a ye degree le soto, to niŋ ite wo degree soto la, n ko ite maŋ wo degree soto. Kaatu ite maŋ karambuŋ joolaa soto. So walla i ɲanta balafaa le soto la, i ɲanta ke la moo kendoolu le ti, i ɲanta criminaloolu le muta la, bari itolu faŋo maŋ ɲaŋ na ke la criminaloolu ti. Nte le ŋa a fo police wo police, i keta jaŋ criminaloo ti, i ka wo suŋolu miŋ muta, i ka i paa gannaaw comptoir, wolu le fisiyaata i ti. Kaatu ko sembe te wolu la, i be n suuɲaa la ɲaamiŋ. Bari semboo be alitolu la le, ali be wolu suuɲaa la. Waati jumaa le Gambia police datita ka mooroolu soto? Mooroolu, batuutaalu. I ye a miira alitolu le buka armed robbersolu faŋo maakoyi baŋ ka moo doolu siinondi, a niŋ ali la ɲiŋ moori kalabanteelu la. Bari bii maŋ ke wo luŋo ti fo sooma. A baraka baake, thank you. Ŋa taa wo le taa nuŋ ko, nte bayiri poliisoolu ko i be dookuwo miŋ na, n ka i la dookuwolu naasindi le. Kaatu ko itolu ye plan wo plan dadaa wulaaroolu la, nte ŋa tara siiriŋ. N be i la kumoolu fo la, n be i la kumoolu fo la. So, kabiriŋ ŋa wo moyi, i naata a fo ko, ok, saayiŋ n be miŋ ke la, bayiri ŋa n bori, ŋa biti, a bee be kunkana ɲinoo la. Poliisoolu lafita le ka criminaloolu bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ne ye a saabu i ko n ka i distract le. Niŋ i ye a tara wo le mu tooɲaa ti, n na distractionoo to the police, puru ka criminaloolu taa ka i muta ka i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, bayiri criminaloolu bi jee le. Ma bayiri criminaloo tooɲaa, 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 a maŋ tara fannaa kiliŋ. Yoo, bari niŋ police ko wo le mu, wo le ye a saabu nte fanaŋ ŋa decisionoo taa, n ko, ok, I'm gonna, n be leave taa la poliisoolu la karoo la. Ŋa i bula i ye criminaloolu bondi. Bari wo liifoo taata tili 5 doroŋ, n naata police criminaloolu faŋo je. I ye a loŋ nte ko n batu ŋa poliisoolu bula, i ye criminaloolu muta. Yaara faŋ criminal baalu, wolu faŋo be police le, wolu maŋ tara suwo kono. I ka minnu muta, poliisoolu ka minnu muta, tooɲaa loŋ criminaloolu le wolu. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta muta la, wolu loŋ minnu ye a loŋ ko n na bankoo la luwaa ye semboo dii i la. Semboo miŋ ye a loŋ ko i sembe niŋ moo maŋ kaaɲaŋ. Bayiri ɲiŋ bankoo bee kaŋ, poliisoolu semboo niŋ sembe maŋ kaaɲaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Police semboo warata militeeroolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari poliisoolu le faŋo semboo warata peresidaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a tara poliisoolu ye i la dookuwo loŋ, i ye a loŋ muŋ ne mu poliisiyaa ti. Bari n bi naa jee le, bayiri bii n be diyaamu la poliisoolu la kuwo la domandiŋ, anduŋ a maŋ ke poliisoo bee ti. Poliisi kendoolu jayi, n ka loo jaŋ ne, n ka police la kende kata kuwolu miŋ ke. Bari fanaŋ, haa, niŋ jalikatoo, n ko miŋ be keriŋ n be wo le fo la, niŋ jalikatoo keta poliisoolu keebaalu Dukare, ali be n baa la le. Ɲiŋ dulaa to, ŋa jee janjaŋ domandiŋ. I si a je ko moolu se fahaamuroo ke noo. N baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, tuma la miŋ na bii Gorgui Mboup, kuwo bee be ate le kaŋ, walla n se n lamoyi ɲiŋ na fo ɲaato domandiŋ. Kutu ŋa a loŋ. Aha. Aha. From the government to the citizens, from the thunder to the lightning, from the top to the bottom, no commotion in any nation. No to police brutality, no enmity. I am Toufah. Bituŋ baadiŋolu, ali baraka baake. Miŋ ye a saabu, bayiri n buka ɲiŋ ke jamaa jamaa niŋ n be programoo kono. Bari daliila dantaŋ ne ye a saabu bii ŋa ɲiŋ juloo samba naŋ. Muŋ ne mu wo daliiloo ti? Foloo foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka kumakaŋo miŋ fo. Bii m be programoo dati la niŋ wo le la. Foloo foloo, a ko polisoo ka karaŋ ne. Polisoo, a ko a ka karaŋ ne. Anduŋ tooɲaa loŋ, polisoo ɲanta karaŋ na le. Polisoo ɲanta karaŋ na ɲaadii le? Fo polisoo ɲanta tubaabu karaŋo dammaa le ke la baŋ? Fo polisoo ɲanta tubaabu karaŋo faŋo le ke la baŋ? Karaŋ na niŋ society le la, ate ye semboo dii a la daamiŋ puru a ye wo luwaa taamandi wo society kono. Walla n jikita ko polisoo ɲanta karaŋ na wo society la. Foloo foloo, baadiŋolu, niŋ ŋa a jiibee, n ko polisoolu fele. Bari polisi wo polisi, i bota kundaa le to. Moo wo moo, polisoolu ye minnu i ka i against le. Wolu baadiŋolu le ti, kaatu jaŋ polisoo niŋ a maŋ bo Njaay kundaa, a bota Maane kundaa le, walla Silla kundaa, walla Siise kundaa, walla Joobeen, walla Faayen, walla Caameen, teŋ noŋ doroŋ. Bayiri Gambiya ntolu ŋa ɲiŋ kontoŋolu le soto. Anduŋ ntolu la society n ka sii le as a family, social living. So walla polisoolu maŋ ke fambondi ti, polisoolu bota naŋ dulaa le to. So ɲiŋ ne ye a saabu kafu wo kafu, i ye moo kendoolu soto le, i ye moo kuruŋolu soto. Any society. Niŋ i naata n na saateelu to, hani n na kordaalu kono, i ye daajika kendoolu soto le, i ye daajika jawolu soto le. Niŋ i bota kordaalu kono, i naata n na saateelu to, i naata n na tundoolu to, fo i naata n na bankoo kaŋ. Bari baadiŋolu, ali a jiibee de. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ denkiloo ko anti-crime, arrest your culprits lawfully. I ko anti-crime, niŋ ali be moolu arrest la, ali i arrest niŋ luwaa la. Luwaa ye arrestiroo landi ɲaamiŋ. Bayiri polisoo maŋ ke fambondi ti. Polisoo moomaa, a maŋ fisiyaa moo wo moo ti Gambia jaŋ, we are all equal under the eyes of the law. Wo le mu ɲiŋ ti ko luwaa ɲaa koto, m bee kaaɲanta le, m bee mu kiliŋ ne ti. Moo maŋ tambi moo la luwaa ɲaa koto. N ka ɲoo daŋ kodoo la, n ka ɲoo daŋ darajoo la, n ka ɲoo daŋ kuwo bee la. Bari luwaa ɲaa koto, m maŋ ɲoo daŋ feŋ na, m bee le be kaaɲandiŋ. So jee ɲanta koyi la le fer. Tuma la miŋ na m bee be kaaɲandiŋ wo luwaa ɲaatiliŋo la, muŋ ne naata ke? M bee benta le, n ko ŋa democracy dadaa, n ko ali ŋa n na bankoolu dadaa. Kabiriŋ time immemorial, waatoolu minnu faŋo ye a loŋ ko ntolu fee ŋa a miira there was no civilization. A ye a tara civilization o feŋ baa tambita le. Ntolu be muŋ ne kono, ntolu maŋ tara civilization o kono. We are even above civilization. Because when you are above civilization, you are not civilized. Ntolu ŋa miŋ muta civilization o ti, wo le mu ɲiŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko i be dadaa la, like moto ɲiimaalu. If you look at the magnificent infrastructures, i naata muru i ye motoolu jiibee, i naata muru i ye n na karaliɲaalu jiibee, ali a jiibee saayiŋ, fo m maŋ tara halakoo le kono ntolu faŋolu. Misaali fee, n faŋo ye. N se bayolu saŋ, like, I'm talking about the modernity. N se bayolu saŋ, ŋa muru ŋa wo bayolu kuntuŋ kuntuŋ, ŋa i kuntuŋ kuntuŋ, ŋa muru ŋa wo bayolu duŋ. Daliiloo miŋ ye a saabu n ka wo bayolu duŋ, wo bayo maŋ naa wo daliiloo, a maŋ naa wo purpose serve anymore. So bari ŋa muru naŋ back to this topic, wo le mu ɲiŋ ti ko, poliisoolu, ŋa semboo le dii i la bankoo la luwaa kono. Semboo miŋ ye a loŋ ko wo le ye i niŋ moolu fata. Poliisoo doroŋ ne ye semboo soto bankoo kaŋ, ka taa moo yaa, ka a fo a ye n naata i arrest le, ka a samba, ka a samba police station o kono, ka a dundi bundiŋ kono, ka a maabo jee, ka a fo a ye ko i te finti la fo niŋ ntolu lafita. Wo loŋ fo niŋ ŋa i bail, walla fo niŋ ŋa i bula. Wo koolaa Gambia jaŋ jumaa le be moo soroŋ na buŋ kono ka a fo a ye ko fo niŋ i naata i bail? Niŋ i ye wo ke doroŋ, wo be ke la kidnapping ne ti. Walla poliisoolu ye sembe baa le soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Poliisoolu la ɲiŋ sembe baa sotoo ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo falinta le. Bayiri niŋ i naata jiibee, ntolu bee le laata ɲoo kaŋ. Everybody M bee kafuriŋo ɲoo la, in so many ways, doolu ye daalu le taa, doolu ye buloolu le taa, doolu faŋo ye yeloo le taa. Bari doolu ye i la jiboolu le taa, bari doolu ye buloo le dayi Ala ye, bari doolu ye foŋo le loo Ala ye, puru bankoo ye faliŋ, ŋa muruŋ kayiroo kono. Muŋ ne mu kayiroo ti? M maŋ tara nuŋ kooroo kono. Bari m be kooroo le kono. Bari jaŋ ŋa muŋ ne muta kooroo ti? Ŋa miŋ muta kooroo ti, wo le mu niŋ kidoolu ka fayi, yeloo ka boŋ. Bari feŋ wo feŋ ka wo kidi fayoo niŋ yele boŋo saabu, wo bee mu kooroo le ti. Muŋ ne ka kidi fayoo aniŋ yele boŋo, muŋ ne ka a saabu bankoolu to? It's greed and hunger. Greed and hunger. Wo le ka a saabu. Walla luwaa la tarabaliyaa bankoo kaŋ. Bankoolu bee si a noo le, ŋa a fo hadamadiŋolu, ŋa a fo m be taama la niŋ sariyaa le la. Bari banku wo banku ka i la luwaa le londi. Majority n denta luwaa miŋ na, n laata luwaa miŋ na, ŋa wo le londi a keta luwaa ti. Even though Gambia diŋo bee maŋ soŋ ɲiŋ luwaa la, bari ŋa ɲiŋ luwaa le londi. N ko tuma la miŋ na ŋa luwaa londi, hadamadiŋo mu hadamadiŋo le ti. Doolu be tawu la le luwaa tiɲaa. N ko ali ŋa kafu londi baŋ, kafoo miŋ ye a loŋ ko m be a fo la i ko poliisoolu. Wolu le be luwaa taamandi la. Niŋ miŋ ye luwaa tiɲaa, wolu le be i hakkiloo bulandi la. Niŋ miŋ ye luwaa tiɲaa jawu, wolu le be i kuluu la. Bari niŋ miŋ boyita miŋ kaŋ, wolu le bi taa i ye ite protect, i boyita ite miŋ kaŋ. Ɲiŋ doŋ miŋ boyita i kaŋ, i ye kuu ke, i ye wo kuluu ɲiŋ kamma la, a kana boyi moo doo kaŋ. Kaatu ko niŋ luwaa te keeriŋ, poliisi fanaŋ te keeriŋ. M be ke la le ko beeyaŋolu. Nte be tambi la le, ŋa Tafaa la musoo je, a la musoo ɲiiɲaata le. Ŋa boyi Tafaa kaŋ, ŋa a daa bee teyi, ŋa a la musoo taa a bulu. Duniyaa be nuŋ wo le ɲaama. So, niŋ i naata a jiibee, nte le semboo warata ɲiŋ ti, a fele a ye motoo saŋ n na, nte sanji jelu jelu m bi jaŋ m maŋ motoo saŋ noo. A be tambi la rek, ŋa ɲuŋ bere baa la, ŋa a la motoo bee teyi, bayiri ŋa wo haasidi siifaalu soto jaŋ ne. So, bari poliisoolu niŋ luwaa la taroo jaŋ, wo le ye a tinna wolu doolu buka ke jaŋ. Walla poliisoolu, nte ŋa miŋ miira, wo le mu ɲiŋ ti ko poliisoolu suulata karaŋolu la. Kaatu ko kuu jamaa ka ke, i maŋ a loŋ ne. Aniŋ police suulata security reform le la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ka poliisi jawo bee bondi poliisi kundaa, poliisi kendoolu miŋ mu n ti, i ye wolu tu police. Bayiri police kummaayaata le. Niŋ i ye a je Tubaabuduu advance ta, poliisoolu loŋ. Tubaabuduu, niŋ i ye a je jee advance ta doroŋ, poliisoolu lemu. Kaatu ko i maŋ a tu politicianoo ye, i maŋ a tu mansa ye. Niŋ i ye luwaa tiɲaa doroŋ, i ye luwaa le tiɲaa. Jaŋ luwaa ka jumaa le muta? Miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soto, a maneeta, a kiideeta. Luwaa ka ɲinnu le muta. Bari luwaa buka jumaa le muta? Miŋ ye a loŋ ko kodoo le be a bulu, wo kodoo a ye materialoo saŋ. This is why we are living in a world of criminal justice, and then Gambia is no exception. And itolu ye a loŋ ne m be miŋ fo kaŋ. It's a world of criminal justice. It's a world of criminal justice. Anduŋ daamantee ɲiŋ ne maŋ boŋ de, saayiŋ ntolu hadamadiŋolu. Duniyaa kono bee jiibee baŋ. Ali taa duniyaa muumee bee to. M be tu la ɲiŋ Sonkoolu la, m be tu la ɲiŋ ɲoo faalu la, m be tu la ɲiŋ ɲoo soroŋolu la, m be tu la ɲoo suuɲaa le la, kaatu ko muŋ ne mu, n ka n na bankoo taamandi niŋ taamandiri ɲaalu miŋ na, wolu mu criminal taamandiri ɲaalu le ti. And I can explain. Criminal taamandi ɲaalu. Jaŋ ali a jiibee. Suŋo miŋ ye a loŋ ko a niŋ murubaa, armed robber, a niŋ murubaa naata i kamma i la suwo kono. I la suwo kono. A niŋ murubaa le naata i kamma. Niŋ i ye wo suŋo muta, i ye a buloo jasi, ite le bi taa laa la police de. Kaatu poliisoolu be muŋ ne fo la i ye, muŋ ne ye a tinna biriŋ suŋo naata i maŋ poliisoolu alert? Bari saayiŋ niŋ suŋo ye ite faa duŋ, who will explain? So this is the criminal justice system. Anduŋ a siyaata le, a siyaata le, a siyaata le. But we cannot do anything about that. We can't do anything about that. Baadiŋo, ali hakkoo boyindi n ye domandiŋ. Okay, that's fine. We can't do anything about that. Bari saayiŋ niŋ ŋa a jiibee misaali fee, wuluulaalu be lamoyiroo la, m be ɲiŋ temboo to. Fondinkeelu be lamoyiroo la, m be ɲiŋ temboo miŋ to, anduŋ i be jiibeeroo la. Anduŋ musoolu aniŋ keelu, moo bee be jiibeeroo la aniŋ lamoyiroo la, m be ɲiŋ temboo miŋ to. Walla m be lafiriŋ ne moolu ye n fuyi tuloo la, anduŋ i se n lamoyi niŋ hakkiloo la, i kana n lamoyi niŋ jusoo la. Bayiri nte moo wo moo ye n lamoyi niŋ jusoo la, Ala la mansabaayaa to jamaa jamaa a ka n faasaa le. Kaatu ko ite maarii ka naa muruŋ ne, i ye boyi, siniŋ soomoo, niŋ i keta moo kendoo ti, i se n kumandi, i ye n boloo seyi. Bari niŋ i maŋ ke moo kendoo ti, i se haasidiyaa ke i kono, a ye tara i kono, wo ye tara i tabi la, wo ye tara i tabi la, fo labaŋo la a ye lafi i jusoo tayi la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keriŋ. Bari bii muŋ ne be keriŋ? Kunuŋ bee ŋa a moyi le poliisi keebaalu ye janjaaree miŋ boyi. Ɲiŋ kuwo meeta fo la le de. Fo poliisi keebaalu itolu muumuneelu le mu itolu ti baŋ? Fo muumuneelu le mu i ti? Ɲiŋ kuwo meeta diyaamu la le de. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Gambia, moo kana sila poliisoo la, niŋ i ye a tara i be i la tooɲaa kaŋ. Bari moo fanaŋ kana poliisoolu feeyaa. Jee fanaŋ ɲanta koyi la le. Luŋ doo bi naŋ, m be bo la naŋ Gunjur, m be bo la naŋ Gunjur. N niŋ n na friend, m be motoo kono. N naata fo Brikama la Gunjur Johnson to. Ŋa a je boyindiŋo apparently, a ye police musoo school fo a jaata. I dammaalu ye ɲoo school. Ndongo doolu be kooma, i be duŋ ne i teema, doolu be police musoo ɲiŋ jokosi la, because police musoo lem. Ŋa wo je waatoo miŋ na doroŋ, ŋa motoo duruwaatendi, n loota, n seedoolu be n lamoyi kaŋ ne minnu bi jee. Ŋa motoo duruwaatee wo le ɲaama, n loota, n jiita. N ko, banku dookuwo maŋ ke daa kolomoo ti. Ali ŋa banku dookuwo niŋ ke niŋ n hamoo la, ŋa banku dookuwo ke niŋ n ŋaniyo la, niŋ ŋa wo ke Ala subhanahu wa taala be n maakoyi la le. A kana ke daa ti. Niŋ i ye moo je a be ɲaama fayoo la dulaa to, daamiŋ maŋ ke ɲaama fayi dulaa ti, you as a citizen, don't wait for Brikama Area Council. A maarii arrest, moolu kumandi, a ye ɲaamoo miŋ ke jee, a ye wo ɲaamoo koo, kaatu jee maŋ ke ɲaama fayi dulaa ti. Bari niŋ i ko n na haaji teŋ, council la dookuwo loŋ. Council maŋ, niŋ misaali fee itolu le ɲanta ɲiŋ dookuwo bee ke la. I maŋ naa, m be ke la ɲaadii? M be tambi la, ŋa police musoo je i ye a school. Wo police musoo tumandoo bi jee a be n lamoyi kaŋ ne, ŋa motoo londi, n jiita naŋ. Biriŋ n jiita naŋ, n ko a ye, "Hey boy," biriŋ a ye n je doroŋ a ye n sutu, a ko n ye, "N kotoo maa paamoo duŋ?" N ko a ye, "Don't kotoo maa me. I be miŋ na a maŋ beteyaa, ali kulubaliyaa tu jee." I ka ɲiŋ police musoo miŋ ye a loŋ ko i ka a school ɲiŋ silabaa kaŋ. Nte le ŋa i je, nte mu a seedoo le ti, a taata daa wo, m bi taa je. Biriŋ ŋa wo fo doroŋ a ye polisoo la schooloo bula, a starta ka nte daani, n ko a ye kana nte beg. Kaatu i maŋ a ke nte la. Polisoo i ɲanta a horoma la le, i ye a buuɲaa. Police suluu saajiimaalu la tiiɲaaroo kamma la, wo maŋ ɲaŋ na saabu la ŋa jutu polisoolu bee la. A maŋ ɲaŋ na ke la. Wallahi polisi kendoolu bi jee de. Anduŋ ŋa ɲiŋ moyi moolu le ko polisoolu maŋ ke terror ti. Bari tooɲaa polisoo doolu si ke noo terror ti. Because i maŋ ke olu le kono. N diŋolu le mu, n doolu loŋ, kotoolu le mu, n na musoolu loŋ, baari musoolu loŋ, n bariŋolu le mu, wolu le be police. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna niŋ i ye uniformoo duŋ ka i muta i ko i mu fambondi le ti? Niŋ ite laata ko i buka luwaa tiiɲaa, jaŋ niŋ i maŋ luwaa tiiɲaa, luwaa la haaji te i kaŋ. Bari niŋ ŋa police bandiyolu soto police kono, hani i maŋ luwaa tiiɲaa, i si i tiiɲandi luwaa la, m bi naa je la a te mee la. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ luwaa tiiɲaa, bari polisoolu ye i tiiɲandi luwaa la, puru ɲiŋ kamma la, i si feŋ soto noo wolu bulu, miŋ ye a loŋ ko i si i toora noo le, walla i si feŋ soto noo i bulu le, wolu bee keta le. So, n ɲanta n hakkiloo tu la ɲiŋ ne to. Bayiri ntolu bee ye a moyi le Gorgui Mboup. Wallahi, wo le ye a tinna bii ŋa ɲininkaaroo ke, n ko fo President Barrow, a ye ɲiŋ kuwolu kalamuta le baŋ, fo a maŋ a kalamuta miŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Kunuŋ, wallahi, Lamin Kinte, a ye n siinoo baliyandi le de. Bayiri Lamin Kinte niŋ mooroo si tara noo jaŋ. Lamin Kinte a la sanawumaa, walla a doomaa, wo ye a samba mooroo yaa, mooroo ye a kuu. A ye jiyo dii a la miŋ, niŋ a ko Lamin ye miŋ ke doroŋ, Lamin ka wo ke. Fo a ye a saabu miliyoŋ 14, a ye wo bee cika a ye a dii mooroo la, a ye motoo cika a ye a dii a la, a maŋ a kalamuta a ka miŋ ke. Walla niŋ wo si ke noo Gambia, walla Gambia diŋolu, Gambia dinkendoolu. I'm calling all the opposition parties, come together as one. All the religious leaders, come together as one. Duwaalaalu, ali m bee ŋa naa ŋa ke kiliŋo ti, ŋa ɲiŋ bankoo bondi. M maŋ a fo ŋa Barrow bondi, m maŋ wo fo. N ko ŋa ɲiŋ bankoo bondi. M be ɲiŋ bankoo bondi la ɲaadii le? M bee ŋa Barrow maakoyi ŋa a samba ɲiŋ kiyaŋ mooroo yaa, a ye a fanaŋ kuu ŋa a jiibee fo Barrow fanaŋ, i ye a kuu le baŋ, fo i ye a mindi le baŋ, fo muŋ ne keta. Kaatu ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ. Te. Ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ, President Barrow be deyiriŋ. No action, no nothing. Wallahi, Gambia ŋa alu daani, Gambia, m be alu daani la, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko ali bi jaŋ, m be alu daani la. Ali ŋa wuli. Ali ŋa wuli ŋa taa presidentwo yaa niŋ a ŋa diyaamu. Ŋa a fo a ye ko n lafita le ka i samba kiyaŋ, walla n si a samba noo daa wo daa, puru i ye taa i ye miŋ ke Lankinte la. Wallahi, nte maŋ laa ko President Barrow wo maŋ ke a la. M maŋ a loŋ fo ali ka korosiroo ke le baŋ. Je! Ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ poliisi kundaa. Ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Gorgi Mboob, Gorgi Mboob. Mamour Jobe, Mamour Jobe. Gorgi Mboob, muŋ ne be keriŋ? Muŋ ne be keriŋ? Jumaa le mu Gorgi Mboob ti? Who is Gorgi Mboob? He, bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Gorgi Mboob duwaalaa be a bulu. Duwaalaa be a bulu. Wallahi, niŋ ŋa wo mooroo loŋ, m bi taa wo mooroo yaa le. Ŋa a miira wo mooroo la kiliyanoolu, wolu loŋ kuu ka i wati ti. Niŋ i taata wo mooroo yaa, a ka a fo i ye le tee i ye a ke, a be i wati la le, kuu ka i wati. Wallahi, ali ŋa hakkiloo tu. Jumaa loŋ Gorgi Mboob ti, baadiŋ Gambiyankoolu? Gorgi Mboob biriŋ a jointa police, a taata muntoo le foloo, i ye a samba PIU le. A ye miŋ ke wo to, nte te wo fo la jaŋ. Biriŋ a bota PIU, i ye a samba naŋ licensing ne la, number plate. Number plate. I ye Gorgi Mboob samba naŋ number plate le. Number plate minnu keta jee, wo toolbox le ti for another today, because bii late-ta le. Wo mu another box le ti. Gorgi Mboob, waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a samba PIU, ŋa a miira wo waatoo le a ye karambuŋ to dindiŋolu ke ros. Ŋa a miira wo waatoo le wo ti. Ali ŋa n lamoyi. Ali ŋa n lamoyi Gorgi la. M batu ŋa Gorgi samba naŋ, ŋa n lamoyi domo. Ran straight behind one of the classes and tried to jump over the fence opposite Gambia High School. As I hold the fence to jump, some stones started landing on my body. A man in mufti, later identified as Mr. Sabally, got to one of my legs, right, and starts pulling me down. I got down and hit him. That story is false, isn't it? It's false. And this is a story you gave to our investigators, correct? I do. And it's an offense to lie to the TRRC. I did not lie. This is false. It's false. And therefore it's a lie. I have a reason. Answer the question. It is false and therefore it's a lie. I have a reason for it. Mr. Mboob. Yes, sir. Do you agree or do you not agree that this false statement is a lie? If you say it's a lie, it's a lie. No, not that I say so. It is because it is a lie. Counsel, if you may allow me. Do you agree it is a lie? Okay, it's a lie. Thank you very much. You gave a statement to the Commission of Inquiry, didn't you? I do. And you gave them a false story. Yes, that one is a false story. So you have lied twice about this matter, didn't you? I can confirm lying once. And you lied to our investigators. I did not lie to them. I make an omission of my statement. What is the omission? That I was jumping over the fence when Sabally got one of my legs. But that was a lie. Wasn't it a lie? Baadiŋolu, ntolu le ye wo fanaŋ moyi ɲoo la. Walla Gorgi Mboob. Wo le ye a tinna ko fo Adama is aware. Fo Adama ye ɲiŋ bee kalamuta le baŋ? Bayiri ntolu bee tuloo le ye Gorgi Mboob moyi kabiriŋ Essa Faal be a ɲininkaa la TRRC. Gorgi Mbuubu ye miŋ bee kalabu kalabu, a ye miŋ bee tapaleyaa, a naata le a ye a banke, a maŋ ke tooɲaa ti. Essa Faal ka a ye ko i ye miŋ fo, wo loŋ baa ko hani. Kuma foloo niŋ fulanjaŋo jumaa loŋ a ko hani. A ka a ye saayiŋ i sonta le ko i ye kumoolu miŋ bee fo, i ye faniyaa le fo, a ko haa, a sonta le a ye faniyaa le fo. So, muŋ ne be wo ke la police keebaa ti, fo wo ka taa ke anti-crime la keebaa ti, miŋ ɲanta criminaloolu muta la? Criminaloo ka criminaloo muta noo ɲaadii le? Miŋ be jee, wallahi, Gorgi Mboob must be investigate thoroughly. Anduŋ Gambia, let us not be gullible. Ali ŋa n foɲo ɲiŋ baadiŋ faasaa niŋ ɲiŋ kuu kuntaŋ faasaa la. Ali ŋa finti n bee, all in numbers, hashtags, petitions, that Gorgi Mboob must be arrested and then prosecuted for all these allegations. Yeah. No, this is a joke. This is a joke. Ali m batu ŋa taa taaliŋo laa ali ye. Taaliŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke taaliŋo ti. Bari niŋ i ye i lamoyi waatoo diŋolu. Gambia, wuluulaalu. Wuluulaalu bataata. Lamin Kinte naata jaŋ a ye a la taarikoo senkaŋ. A ye bataalu miŋ ke, a niŋ a baamaa, single mom. A be bo la kee bulu, a be duŋ na kee bulu. All a be miŋ struggle kaŋ, wo le mu a be a diŋolu balundi la ɲaadii le. Lamin naata ke diŋo ti, diŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa baamaa malundi. A maŋ naa baamaa malundi. Kaatu ŋa a la taarikoo moyi jaŋ ne. Nte, Lamin ye miŋ noo, nte maŋ wo noo de, to be honest. Nte wo kambandiŋmaa, n ka saafuna waafoo ke n faamaa ye le. N ka taa karambuŋo to, bari n ka saafuna waafoo ke n faamaa fanaŋ ye le. Niŋ a niŋ saafuna mbuusoolu naata, n se ɲuŋ saafunoo la, n be a waafi la. Bari n buka kodoo bee samba naŋ de, waatoo doolu 25 niŋ 20 n fanaŋ ka wolu kobosi le. Ŋa wolu landi ko ɲiŋ doŋ wo mu n taraa le ti. Kaatu n bataata le, nte le be marisee kono, saabu, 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 saafunoo bi jaŋ. So, bari, Lamin jiibee, Lamin Kinte. A ko a se fiiroo ke a baamaa ye, niŋ a naata, a faamaa dindiŋo miŋ bi jee, a se kodoo bee cika, a ye a dii a la, a ko a ye ko a fele, fo niŋ a baamaa ye 25 bondi jee, a ye a dii a la, a ko a ye ɲiŋ doo wo taa. Ɲiŋ ne mu barakoo ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i la miiroo to Lamin dooyaata le ka wo kodi siifaa soto. Barakoo loŋ, kaatu Lamin na diyaamoo walaa daa jamaa le bi jee. Wo ye ɲiŋ tandi le ko hadamadiŋo, foloo foloo, i dooyaata ɲaa wo ɲaa, katoo maŋ naa dooyaa la aniŋ keebaayaa, dindiŋyaa niŋ keebaayaa, katoo ka data juuna le. I ko, sitoo niŋ a la kumoo le ka faliŋ, muŋ ne i ka a fo wo le ɲaama baŋ? I ye wo le fo. Kuccaa, a niŋ a la kumoo le ka faliŋ. So, ɲiŋ Badibunka boy, a struggle ta, a struggle ta. Saayiŋ ŋa kuwolu suteyandi baŋ. I ye i miira jaŋ waatoo, niŋ moolu taata fo i ye i la dunoolu siti. I ko n ka taa Italy le, i ko n ka taa Agadez le. Kumboo ka kuma Gambia, Kumboo ye kuma Tubaabuduu. Kaatu janniŋ itolu bi naa, ŋa a moyi le kuluŋ doolu boyita, miŋ ye a loŋ ko moolu le kasaarata wo to. Hani bii doolu be a nimisoo kono. Hani bii doolu be a kumboo la. Hani bii doolu a heart attack maŋ bayi i bala. Kaatu i be jikiriŋ dimbaayaalu miŋ na, i be jikiriŋ i dinkeelu miŋ na, wolu taata le ɲeelu ye i domo fankaasoo kono. Lamin naata gaɲee fo a futata Ala la mansabaayaa to. Ali ye a moyi le a ko biriŋ a futata a kumboota le. Muŋ ne ye a kumboo? Kontaanoo, a nene maŋ i miira ko m bi naa Tubaabuduu. A naata muru, muŋ ne ye a kumboo? A ye bataa miŋ ke a kooma, a ye bataa miŋ tu a kooma. Dindiŋ jamaa le bi jee taata Tubaabuduu, biriŋ futata ɲinata le. Ŋa a miira duniyaa danta Tubaabuduu le. Ŋa kodindiŋolu miŋ soto, ŋa a bee ke moto ɲiimaa saŋo ti. M be designer, doolu ka a faŋ ka a fo le, nte buka dendi ka doo duŋ niŋ a maŋ ke designer clothes ti. N ka wo moyi moolu la le. I ka a fo n ɲe le, hey, Pa Modou, tenkuŋ nte ka designer dammaa le duŋ, niŋ i be siiriŋ Tubaabuduu. I la moolu bi jee i be halakiriŋ, bari itolu ka designer le duŋ Angleterre kono. N ka wolu bee je. Bari Lamin jiibee, a wuluulaalu, moo ye wuluulaa duwaa ɲini de. Wuluulaalu, ali ŋa duwaa le ɲini fo janniŋ waatoo miŋ na i be bo la m bulu. Wuluulaa buka dooyaa. Hadamadiŋo, i la moori foloo foloo, i la wolii foloo foloo, wo mu i baa le ti. Niŋ i baa maŋ diyaa, i taata daa wo daa, duwaa kenseŋo loŋ. A te jaabi la. A te jaabi la. N ko, buŋo niŋ i be a loo la, i ka duuma le foloo sii, i ye birikoolu laa duuma, puru birikoolu miŋ be duuma, wolu ye saaree, ɲiŋ doo ye laa noo a kaŋ. Saayiŋ, niŋ ite maŋ duuma birikoolu soto, i ko i ka taa mooroolu le yaa, puru i ye naa santo birikoolu loo i ye, ite ye a miira wo si ke noo baŋ? Foɲoo le ka naa a ye a bee boyi. Ali n na ɲiŋ kumoo taa, ali ye a analyse kuu ke. Foɲoo le bi naa a ye a bee boyi. Ali ŋa baa duwaalu ɲini. A keta ɲaa wo ɲaa. Ali ŋa baa duwaalu ɲini. Laamini ye baa duwaalu ɲini. Bari Laamini niŋ a la kodoo, a taata, i be a bondi la kampoo kono, a ko a la musoo ye ko, n te bo la ɲiŋ kampoo kono, n na moolu be Gambiya konkoo bee la. Wuli 200, wuli 50. A ko wo luŋ a ye wo le ke naŋ. Sotota le minnu ye ɲiŋ seedeyaa. Niŋ i ye a je bii m bi naa m be Laamini na kumoo fo la. Biriŋ m pareeta programoo la, moo kummaa jamaa le n kumandi de. Ɲiŋ dindiŋo mu jatoo le ti de. Kuccaa niŋ a la kumoo le ka faliŋ de. Bari saayiŋ ali ŋa a jiibee doroŋ Gambia. President Barrow, i be i lamoyi kaŋ ne baŋ, my own president and my brother. President Barrow is my brother first. And secondly, is my president. Bari i la president mu miŋ ti, i ka tooɲaa fo wo le ye. Niŋ i laata ko President Barrow mu i la president le ti, i buka tooɲaa fo a ye, i ka santo kumoo le fo a ye, President Barrow maŋ ke i la president ti, i jawoo loŋ. President Barrow ɲinnu miŋ bee ka kuma diimaa fo i ye, i bayi bala, i jawoolu lemu. Bankoo ka taa ɲaamiŋ, i buka a fo i ye. Bankoo bee be dundiŋ ɲoo kono, President Barrow de. Je. Fondinkeelu taata. A niŋ a la kodoo naata jaŋ. Jaŋ labaŋo la ŋa muŋ ne soto, ŋa n na moolu landi muŋ ne la jaŋ? N na moolu ŋa i landi muŋ ne la jaŋ? Ŋa n na moolu landi kuu kiliŋ ne la. Wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiya diŋo buka baraka noo Gambiya. Luntaŋo doroŋ ne ka baraka noo Gambiya. Anduŋ n na moolu ka wo le tandi n na waatoolu bee la. Muŋ na wo si ke noo baŋ, baadiŋolu? I wuluuta daamiŋ, i menta daamiŋ, i faa barakata wo to, i baa barakata wo to, i ka a fo i ko ite te baraka noo la jaŋ fo niŋ i fintita. Ite te baraka noo la ɲiŋ bankoo kaŋ fo niŋ i fintita. Tuŋaa maŋ lambee loŋ, ŋa a moyi le taata dindiŋ ka a fo waatoolu bee la. A ko tuŋaa maŋ lambee loŋ, tuŋaa ye dinkendoo le loŋ. Bari jaŋ na lambeelu bi jaŋ ne, n ɲanta kendeyaa la jaŋ ne to. Janniŋ n bi taa kendeyaa la tuŋaa. Je, ɲiŋ niŋ a la ɲiŋ kodoo bee naata, i ye a hypnotize, i ye a kuu ɲiŋ batuutaalu. Biriŋ n futata ɲiŋ batuutaa la doroŋ, n fele n hakkiloo bulata kuma doo la, n namina tambi la. Kunuŋ programoo ɲiŋ kono jaŋ, kabiriŋ kambaanoo ɲiŋ futata ɲiŋ posonoo la, kumandiroolu be keriŋ. N na keebaa doo naata kumandiroo ke, mistakeoo loŋ, boyoo ka ke noo le waatoolu bee la, a maŋ naa keebaayaa la, a maŋ naa dindiŋyaa la. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu Banfaa Saanoo ti, n be a hakkoo daani la, anduŋ fanaŋ n be a tentu la, n be a jayi la. Bayiri n ka ɲiŋ fo le waati wo waati, kumalaa wo kumalaa, kumoo maŋ diyaa, waatoo doolu fo i se juum. Waatoo doolu fo i se juum. Kumalaa wo kumalaa. So, ɲiŋ ne ye a saabu, bayiri ŋa a fota santo le, n be ɲiŋ fanaŋ fo la santo le, Banfaa mu n faamaa le ti. N faamaa loota n ye dulaalu miŋ to, Banfaa loota wo dulaalu le to. Anduŋ bii ŋa wo je le, kabiriŋ waatoo miŋ na i ye n muta, fo waatoo miŋ na i ye n bula, walla Banfaa Saanoo mu n faamaa le ti. N be feŋ wo feŋ fo la n faamaa ye, n be wo le fo la Banfaa Saanoo ye. N lafita le moolu ye i lamoyi. Moolu, i buka i lamoyi. Bari n lafita le ali ye ali lamoyi niŋ hakkiloo. Kunuŋ programoo kono, Banfaa ye kumandiroo ke, biriŋ a ye kumandiroo ke, a naata a fo ko moori doo be itolu faŋo la maafaŋo le, i ka a fo a ye Kamate. Ɲiŋ ne mu wo fanaŋ na kuwolu ti, a be moolu neenee la, a be ke la teŋ. Bari miŋ be keriŋ mu duniyaa le ti. Wo le ye a saabu nte niŋ n ka naa miŋ be keriŋ. N ka tulaŋ, bayiri Siise ko kumoo maŋ diyaa, ko wo le ye a tinna a ka kampaŋolu busa. Nte niŋ n bi naa miŋ be keriŋ, 30 minutes before miŋ be keriŋ, n ka n kampaŋolu busa le, ŋa n siŋolu busa, ŋa n kuŋolu busa maraajoo bala, ŋa n dulaalu bee busa ɲiŋ kamma la n se diyaamu noo, kaatu kumoo koleyaata le. Wallahi kumoo koleyaata le. Kumoo muŋ ne ye n tiɲaa, i ye n fo ɲaadii le, i ye n fo waati jumaa le, aniŋ jumaa le be n fo kaŋ. Banfaa mu n faamaa le ti? Wo dulaa mu mistake-o le ti. Walla n faamaa tooyaa la, Banfaa, n be Kamate ye n kumandi le, ka a tandi n na ko, a nene maŋ a ke Banfaa la, a nene maŋ a ke moo la, miŋ taata Banfaa yaa ka a fo a ye Kamate le ye ɲiŋ ke n na. Anduŋ Kamate laata jinna le ko ate maŋ ke Batuuta ti, a maŋ ke Kamasa ti. Anduŋ n be a tandi la moolu fanaŋ na ko, wo maŋ ke ntolu radio la diyaamoo ti puru ka a fo Kamate mu Batuuta le ti, Kamasa loŋ. Kaatu nte faŋ maŋ Kamate loŋ. Bari tuma la miŋ na a ye n kumandi, n ko a ye ko Banfaa mu n faamaa ti, I take that responsibility. Niŋ i be moo samba la kiitiyo la, n te samba kiitiyo la. Bari niŋ ŋa i daaniŋ so, i ŋa n hakkoo boyindi n ye. A nene te fulanjaŋ na koteŋ, moolu ka juumu le, kaatu ntolu maŋ ite loŋ. Anduŋ n buka so wo la fanaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ la dinkiraalu to, i niŋ n na programoolu maŋ ɲoo soto feŋ na, ŋa kumandiroo ke ka wolu toolu fo. N maŋ a fo moolu minnu be mansakundaa de. Niŋ i ye feŋ soto i la kuwo to, walla i la opinion, i se wo fo noo le. Bari niŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ la suwolu kono, i be i la mooriyaalu le la baŋ, i be i la kuu koteŋolu le la baŋ. Nte faŋ ka wo fo le, n ko moolu te wo to. Police be looriŋ wolu la jaŋ. Kaari niŋ kaari le sonkata, n na haaji te wo to, ali taa police. N na juloo le be kaari la, n na haaji ti jee, ali taa police. Kaari le n na keteŋ, kaari le n na, bayiri nte jaŋ reportoolu siifaa bee le ka n tara jaŋ. Moo doolu faŋ ka a miira fo nte jaŋ mu, doolu faŋ bi jee niŋ i la musoolu ye problemoo soto. Musoolu si naa jaŋ, keelu si naa jaŋ, Pa Modou, n maakoyi, n lafita le i ye n na musoo kumandi, i ye diyaamu n teema. Musoolu fanaŋ doolu si naa jaŋ, Pa Modou, n maakoyi, dukariŋ keemaa teŋ, niŋ teŋ, niŋ teŋ. So, ntolu, we are just like a Wi-Fi. A ka taa le doroŋ, a ka taa le doroŋ. Walla wo kamma la doroŋ Kamate, ŋa i laahidi ko n be a fo la foɲoo kono le puru i jusoo se sumaya. Kamate la kiliyanoolu be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko ntolu maŋ a fo Kamate mu kalabantee le ti. A nene maŋ a tiliŋ ali la, niŋ a ye kuu ke ali la a keta haaji jaaroo ti, ali la saabu ɲiimaa be a bula, ali bula Kamate nooma. Anduŋ moo jamaa fanaŋ ye a fo n ye ko Kamate mu duwaa jaabi moo le ti. Butu wo. Walla Kamate, rajoo tooyaa la, n na naafoo be bankoo to, n be i hakkoo daani la, niŋ ŋa i barama, i niŋ i la dimbaayaalu, n be a fo la i ye ko dimbaayaalu muumee bee, aniŋ moolu bee, i siinoolu bee, n be a fo la i ye ko i se i hakkoolu boyindi n ye. Banfaa faŋo be kumandiroo la, bari ɲiŋ temboo to n te a taa la foloo daad, n bi naa a taa la le niŋ koori waatoo be keriŋ. Anduŋ dukariŋ n be daani la, n kana muru ɲiŋ kumoo kaŋ koteŋ. Ŋa Kamate hakka daani ne, Kamate sonta le, a ye a la hakkoo tu n ye le, daad Banfaa, n kana muru. Bisimilaahi. Baadiŋolu, ŋa continue. Lamin, fondinkee, a ye kodoo dookuu, anduŋ seedoolu sotota a la minnu ye a tandi ko a ye kodoolu dookuu le. Seedoolu sotota minnu ye a loŋ ko i ko kodoo be a bulu le, i ye kodoo je a bulu le. Bari saayiŋ, i ye a kuu, i ye a ke i faŋo sawo ti. Baadiŋolu, ɲiŋ ne be Gambia. Gambia, Senegal, Mali, Guinée. Wo le ye a tinna niŋ ite ko Batuta mayaa maŋ soto, i maŋ a ke ite la, ali ŋa hakkiloolu tu. Bari ŋa n na moo doo fanaŋ be nuŋ jaŋ ne, n nene ŋa a je Facebook, Kek Sane. A ko a bota kodoo le kamma kaŋ bank. Kodoo be a buloo kono. Moo doo naata a faŋ balafanda, a faŋ ke sadaa daa naata, a ye kodoo cika a ye a dii a la. A faŋ ke ka a tentu le ka a jayi, abaraka, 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 fo a buloo taata a la kufoo maa. Kek Sane seeta suwo kono. A ye kufoo yele. Feŋ te jee niŋ a maŋ ke foɲoo ti. So walla i bi jaŋ ne, Batutaalu bi jaŋ ne, i te baŋ na. Saayiŋ niŋ ŋa miŋ muta Batutaayaa la, muŋ ne ɲanta ke la now? Ite maarii ɲanta, because ite ye kodoo taa le by false pretend. I ka a fo le stealing by trick. And a be n na luwaa kono le. You cannot steal people by trick. Poliisoolu le ye a loŋ ka tambi nte la. So, niŋ ɲiŋ ye stealing by trick le ti, i ye mooroo samba naŋ jee, the worst case scenario, Gorgui Mboob, fo biriŋ i be ate ke la, i ye ate appoint as head of the anti-crime, i ye wo mooroo fanaŋ appoint le miŋ diyaara, i ko a ye niŋ i dewuta kuwo miŋ na, ka taa ɲiŋ mooroo yaa. Tooɲaa loŋ, moori to taa diyaata Gambiyankoolu ye le. Bari Gorgui Mboob maŋ taa mooroo yaa, batuutaalu le be Gorgui Mboob bulu. N ko, Gorgui Mboob mu suŋo le ti. Nte le ŋa a fo. Muŋ ne ye a saabu n ko suŋo le mu? Ŋa a fo jaŋ ne. Gorgui Mboob, ŋa a miira ate le be State House kabiriŋ waatoo miŋ na President Adama Barrow be gaɲee la. Waatoo miŋ na i be jee inaugurate la. Sorry, m moyi baŋ. Waatoo miŋ na i be jee renovate la, State House, bayiri m bee ŋa a moyi le ko i ye jee dadaa le, ka jee yelemandi ko, bayiri Yaya jee tu daamiŋ ka wuuroo moyi ko gaasoolu le be jee, feŋolu le be jee. So i ye simenti jamaalu le saŋ aniŋ feŋ jamaalu ka State House o renovate. Ŋa a fo jaŋ ne n na programoo kono, n ko Gorgui Mboob ye simentoolu taa i ye i suuɲaa. Simentoolu miŋ maŋ ke a taa ti. Ali ambassador ɲininkaa, Dawda Fadera, America. Kaatu I did mention that. So, poliisi keebaa miŋ ye a loŋ ko a taata TRRC, a ye faniyaa fo, a loota Gambia bee ɲaato, a ko ŋa faniyaa le fo. A loota Gambia bee ɲaato, a ko waatoo doolu i ka evidence cook le. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ka taa moolu yaa le, walla i ye moo muta, i ye feŋ tabi, i ye i buutee, i ye seedanduuroolu naati naŋ, i ko ite le ye a fo, dankoo ye i soroŋ kaatu i la kuwo maŋ dii i ye, walla you are on another interest. A bota wo to, a ye simentoo suuɲaa. Miŋ keta number plate wo is yet to be known. Ɲiŋ Gorgui Mboob kiliŋo, bari i be a promote la, i be a promote la, i be a promote la. Saayiŋ n ka muŋ ne fo, miliyoŋ 14. Lamin Kinte, Gorgui Mboob allege wo la, a ye a tuumi wo la, ko Gorgui Mboob ye wo le taa. Gorgui Mboob a ye motoo saŋ, a ye moto doo saŋ, a ye maaɲoo ɲini before sunkaroo, a ko a murunta, a ye sunkutu koyoo soto ferr. Wo sunkutu koyoo, tumandoo bi jee wo le mu a la ruwaaniyo ti. Kaatu n ka ɲiŋ moyi mooroo doo la, a si a fo ko n na ruwaaniyolu ko. So, sunkutu koyoo ɲiŋ, wo mu a la ruwaaniyolu le ti. Bari saayiŋ, n be wo case conclude la jaŋ. Gorgui Mboob maŋ feŋ ke. Mamour Jobe maŋ feŋ ke. My opinion as a Gambian, nte ŋa a miira Adama Barrow le mu. Muŋ ne ye a tinna n ko Adama Barrow le mu? Adama is the commander in chief. Adama le ka IGP ke jee. IGP le ye Gorgui Mboob promote. Gorgui Mboob is working with IGP. Anduŋ IGP Mamour Jobe, a too be nooriŋ ɲiŋ kuwo to le, kaatu Lamin Kinte naata jaŋ ne. A ko biriŋ depiteelu taata Mamour Jobe yaa, Mamour Jobe fanaŋ ye ɲiŋ ne fo ko i ye a kuwo ke duuma le, a kana finti santo. Bari saayiŋ a futata miŋ be keriŋ ne de. Bari Mamour Jobe fanaŋ dammaa teŋ aniŋ ɲiŋ doŋ de. Wo depiteelu minnu ye a loŋ ko i taata Mamour Jobe yaa, i ko a ye ŋa a kuwo ke kulloo ti, wo depiteelu fanaŋ mu bandiyolu le ti. Nte le ŋa a fo, a keta depitee wo depitee ti. Muŋ ne ye a tinna biriŋ ali taata depitee buŋo to ali maŋ ɲiŋ fo? Gambiya diŋo wulita jaŋ, a maŋ feŋ soto. A baa niŋ a faa ye i tu jaŋ, i be tooroo kono. Wo Gambiya diŋo taata daŋ dooleyaŋ, a be a semboo boyi la. A naata aniŋ ɲiŋ kodi baa, niŋ a naata a ye feŋ wo feŋ dadaa jaŋ, Gambiya diŋolu le be tinee soto la jee. Bari ate la dunoo bota ali tolu la le. Niŋ i ye a moyi ali si a fo ko Gambiya fondinkeelu maŋ lafi dookuwo la, Gambiya fondinkeelu mu criminalolu le ti, ate la dunoo bota ali kaŋ ne. A maŋ naa daŋ wo la. A ka muru a ka ali tu poliisi kundaa, a ka ali maakoyi. Fo poliisi keebaalu Mamour Jobe seyita minnu noo to, wolu ka a safee leetaroo la, ka a tentu, ka a jayi, ka a la bankudiŋyaa fo a ye. Nte Pa Modou, nene ŋa poliisoolu somu ne la. Taabulu kiliŋ, siiraŋ kiliŋ, a banta, Wellingara Police Station. Bari ɲiŋ ka taabuloolu le dii ali la. Wo taabuloolu fayi ka muru i ka i waafi. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu problemoo ti. So corruptionoo miŋ be Gambia Police needs to be rooted out. Anduŋ niŋ ɲiŋ maŋ baŋ, ɲiŋ corruptionoo miŋ be Gambia Police, niŋ a maŋ baŋ poliisi keebaalu la, Poliisi keebaalu ye miŋ ke, niŋ dindiŋolu ye a ke, i ko i be diyaamu la, a te ke noo la. Kaatu kuloo balanta itolu daa kono le. N ko, ali Mamour Jobe jiibee aniŋ police hierarchy. Ali a jiibee doroŋ. Kante, Mamadou Kante, a maŋ suuɲaari ke, a maŋ moo lipa, a maŋ moo faa, a maŋ Yaya Jammeh maakoyi a la tajiranteyaa la, bari ate le ye Barrow maakoyi ka a kanandi Yaya Jammeh la, aniŋ ɲiŋ tajiranteelu minnu ye a loŋ ko bii fele i be a kiitindi kaŋ. Let's call a spade a spade. Ɲiŋ bankoo mu n na bankoo le ti. Ali ko n be sii la, m baa bee be n na weleweloo la. N te karte kayitoolu ɲini la en masse puru ka ɲiŋ bankoo kanandi, ka a bondi corruptionoo kono. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ka ke. N ko, ɲinnu be muŋ ne fo noo la koteŋ? Muŋ ne ye a saabu n ko Barrow loŋ? Bii, President Barrow a ye telefonoo cika doroŋ, kuusaa tii loŋ. President Barrow, mansayaa mu kaŋo le ti. Bari kaŋ siifaa miŋ mu a maŋ ke waati waati i la opponentoolu ka i buŋ kuma baa la. Mansayaa mu kaŋo miŋ ti, kuluuroo ka dati mansakundaa faŋo le kono, i ka a fo miŋ ye reform, drastic reform. A ka dati mansakundaa faŋo le kono. President Barrow ye ɲuŋ telefonoo la doroŋ, a ye Minister of Interior kumandi, miŋ mu Yankuba Sonko ti. A ko a ye, Yankuba Sonko, ɲiŋ kuwo miŋ bee be fo kaŋ social media, ɲiŋ petitionoo niŋ ɲiŋ kuu doolu, within 24 hours, n lafita reportoo loŋ na le. Diyaa kuyaa IGP be foonoo la le, diyaa kuyaa Goribing Mboob be arrest la le. Ɲiŋ is a straightforward case. Hani i maŋ ke polisoo ti. A maŋ jari panel la, a maŋ jari député la sii la, a maŋ jari major investigation na. Ɲiŋ case niŋ i ye a dii nte faŋo la, n si a investigate, ŋa Gorgui Mboob cika, ŋa a samba kiitiyo la. Wallahi billahi. It's a straightforward case. Lamin Kinte ye miŋ fo, i be Gorgui Mboob kumandi la wo le la, i be a arrest la wo le la, i be a interrogate la niŋ Lamin Kinte la kumakaŋolu la. So simple. So simple. N be wo kono bii. Ate Gorgui Mboob kiliŋo, kibaaroolu fintita. Gorgui Mboob, Gorgui Mboob, Gorgui Mboob, Gorgui Mboob, Gorgui Mboob. Muŋ ne be keriŋ? Bari Gorgui Mboob fanaŋ mu suluwo le ti, a too diyaata a ye de. Nte faŋo saayiŋ n ka mali le ka a too fo. Gorgui Mboob, Gorgui Mboob, Gorgui Mboob, Gorgui Mboob doroŋ. N be wo fo la i ko kambaandiŋolu le taata Fansewondoolu la night cluboo doo to ko i ye party le soto. I ko anti-crime taata wo le to, i taata i ye arrest, i ye samba anti-crime. Kabiriŋ i ye samba anti-crime, i naata a fo ko saayiŋ, fo anti-crime, fo tubaabu ɲaa loŋ, fo muŋ noŋ, i ko i ye samba i ye taa bindi la jee, bari i ye muta naŋ because of state of emergency le be keriŋ, bari i ye samba i ye taa bindi la. First of all, jumaa le ye wo semboo dii Gorgui Mboob la ko a ɲanta ka Gambia diŋolu muta le, a ye samba kunkoo to dookuwo la? Jumaa le ye wo semboo dii a la? Kaatu judge maŋ a fo, kiitii maŋ a teyi. Gorgui Mboob ye wo semboo bondi muntoo le Gambia? Adama, i be i lamoyi kaŋ ne baŋ? Barrow. President Barrow, Gorgui Mboob, a ye wo semboo bondi muntoo le ka Gambia diŋolu arrest kaatu i ye luwaa le tiɲaa? A maŋ i samba kiitii dulaa, a ye i samba kunkoo to, a ko a ka taa i dookundi jee. A nene buka ke dulaa to. Wo ye ɲiŋ tandi ko tajiranteyaa miŋ bi jaŋ, seebuutoo le laata a kaŋ, bari a fele foɲo baa naata, a ye wo seebuutoo bondi a kaŋ, dimbaa keɲemboo ye a kuŋo fintindi naŋ. Gambia fo ŋa balandi. Wo be wo bindee la, kambaandiŋo ɲiŋ, fo i ka a fo a ye le Bakary Sanneh, haa, Bakary Sanneh. Wo be wo bindee la, moo maŋ dali miŋ na. Bindeeraŋo taata tubaabuɲaa juwo kuntu. Yaara faŋ bindeeraŋo la wo tubaabuɲaa juwo kuntoo, ɲiŋ ye caalikeroo le fayi Gorgui Mboob kaŋ. Musoo baamaa le ye n koolu jaŋ bii. Kono ali ye a moyi le programoo kono, a ye n call, a ko a be diyaamu la doroŋ, a la telefonoo kuntuta. Bari ate le n call bii ko Gorgui Mboup ye n dindiŋo muta, ka a tocoo, ka a damfu, ka bindeeraŋo taa, ka a fada a la keeyaa to. A la keeyaa to. Private part, genital. Haa, ali ko Gambia diŋolu bataata Gambia. Gambi diŋo taata tuŋa, a bataata wo to. Ŋa a je le miŋ ke la Agadez. Bayiriŋ Kurubali ye a fo, a ko taamoo, taamoo maŋ diyaa. A ko kayiroo banta kabiriŋ i ye frontière saŋo i dunta Senegal. Senegal 200 joo datita. 200 le joota, 200 le joota, 200 le joota fo i dunta Mali. I be duŋ na Mali waatoo miŋ na, 1000 joo datita. Kayitoo be i bulu, a te i bulu. Wo 1000 joo le datita, wo 1000 joo le datita fo i ye Mali kumfaa. I ko Agadez, i ko Burkina Faso ye naata. Burkina Faso 2000 joo datita. I ye 2000 le joo Burkina, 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 fo i ye i kuŋo je Niger, Agadez. Agadez, kodi baa le ka ɲininkaa jee, walla i ye i muta, i ye i kidnap. Wo Gambia diŋolu ka naa jaŋ, i ka bataa. Gambia diŋolu miŋ bi jee, i be bataariŋ, dignity te i bulu, i ye moo muta ko a taata party la state of emergency la miiroo taa, wo le violate. When that in itself is selective. I ye a muta, i ye a buutee, buuteeroo maŋ kaaɲaŋ, i ye bindeeraŋo taa ka a fadi a la keeyaa to. Yaya Jaŋ, TRRC, ŋa a moyi ko i ka moolu puka. Saayiŋ niŋ Barrow la waatoo la, poliisi keebaa ka bindeeraŋo taa, a ka dindiŋo fada a keeyaa to, fo jee ka yiti. I ye samba Sukuta station, Sukuta lopitaanoo to. I bota Sukuta lopitaanoo to, i taata Kanifing. Kanifing ye a jiibee, i ko tooɲaa loŋ liparoo keta jee le. Bari a maŋ a barama konoto, bari duuma la a ye jee yitindi le. A bee Gorgui Mboup. Gorgui Mboup faŋo musoo baa ye miŋ, dindiŋo baamaa ye miŋ fo n ɲe. Gorgui Mboup faŋo le, a maŋ a la dindiŋolu bula buuteeroo la de. A faŋo le ye ɲiŋ tocoo. So Gorgui is proud. IGP ka muŋ ne batu? If at all a daa maŋ tara diiloo kono what Gorgui is doing, then IGP must act or resign, walla be sacked or relieved from his post. Hey, Gambia. Billahi wallahi, niŋ m be tooɲaa kaŋ, ali n kana sila. Bari niŋ m be faniyaa kaŋ, ali ŋa sila de. Bari niŋ m be tooɲaa le kaŋ, wallahi, ali n kana sila. Ali n kana sila. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ ne, m bota a fo la Black Lives Matters. Saayiŋ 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 saayiŋ, n na poliisi keebaalu. Munaŋ ko, hadamadiŋo maŋ kutoo mu miŋ ti, i be ke noo la wo doroŋ ne ti waayi. Wo le naŋ ko Gorgui Mboup teŋ. President Barrow loŋ miŋ ye appoint. Anduŋ ate le se bondi noo jee. President Barrow, i ko i naata le ka Gambia diŋolu uplift, ka n na integrity dii n na. Ɲiŋ ne ye a saabu, there was a time, there was one of your quotation, wo diyaata nte faŋo ye le, "The Gambia is back." N na diyaamu wo diyaamu n si a fo, "The Gambia is back." But the Gambia is back and then gone again. Back and gone. Ali ŋa hakkiloo tu. So, m be wo fo la, i ko muŋ ne ye a tinna musoo ye wo fo journalistolu ye. Gorgui Mboup la moolu ko, in fact, i ye wo beeli miŋ na, saayiŋ i ye beeloo ɲiŋ faŋo bondi le, i ye muru i ye wolu samba stationo to. I ye muru i ye dindiŋo ɲiŋ samba stationo to koteŋ. Kaatu i ye beeloo ɲiŋ bondi le. What type of law are we having? Are we living in anarchy or we have a government in place? M baadiŋ Gambiyankoolu, this is the thing. Bari m be wo fo la. Gambia, oh, Gambia. Hey! A maŋ mee ŋa a je Mohamed Jawara, a ye gaadinoo miŋ soto wuloo kono jaŋ na Kombo East, Basori. Lawyer Ousainou Darboe taata ka taa wo gaadinoo to. Kaatu ŋa expect ko Barrow le ɲanta taa la wo garden-o to. Gambia diŋolu naata. Ɲiŋ garden siifaa Mohamed Jawara be miŋ ke kaŋ, luntaŋolu doroŋ ne be a ke kaŋ jaŋ. Indianoolu doroŋ ne ka a ke jaŋ. Radville Farm ŋa a je le miŋ bi jee. N na duutoolu, n na feŋolu. Indianoolu le ka i dookuu, i ye n na moolu bula dookuwolu la, i ye muru, i ye wo duutoolu niŋ pakayaa niŋ wo tubaabu ɲoolu, i ye bee cika, i ye i kii Angleterre. Nte ka taa bitikoo kono, Indian shop in England, in Liverpool, n ka duutoo je, i ka a fo from Gambia. Wolu bota Tubaakuta jaŋ ne. Niŋ i naata Swami India jiibee, i naata Karaafi jiibee, wolu le n na kenoolu bee taa, i be n na moolu dookundi la dookundi ɲaa miŋ diyaata i ye. Some of them, they are not even paying their social security. Bari n na moolu ka taa jee le niŋ i futata, i ye i daa fandi, i ka miŋ ke moolu la, i la haaji te wo to. Bari Gambia diŋo to Gambia diŋo, i ye siloolu bee soro i ye, i ye dulaalu bee koleyandi i ye, bari kaatu ŋa miŋ fo, i ye landi ɲiŋ ne la ko Gambia diŋo buka baraka noo Gambia fo niŋ a fintita. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia diŋo bee hayinaŋ bee be finti la. Bari wo maŋ ke tooɲaa ti, n si baraka noo i yaa le. N si baraka noo i yaa le. Kunuŋ ko wolu be i la garden-o to wuloo kono. Poliisoolu bota Brikama jaŋ, according to information. I taata fo Basori wo wuloo kono. I ko i taata wo kunkoo le search wo suutoo. Kaatu Lawyer Ousainou Darboe bota jee de a maŋ mee, let us not forget that poliisoolu shouldn't be used by politics. Wo le ye a saabu suuɲaaroolu be keriŋ poliisi kundaa, i te feŋ moyi la. Gambia diŋ ti jee miŋ safe-ta bii. I si tara laariŋ i la buŋolu kono le, i ye naa i ye bundaa kati i kaŋ, i ko i naata jee search le, wo search-iroolu kono, i faŋolu ye feŋ joloŋ jee, i ye a fo i ye i muta le. Wo le ye a saabu ntolu la jaŋ, we made a disclaimer. Ntolu la jaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko i be duŋ na ntolu la jaŋ, anduŋ a datita le saayiŋ. N be ɲiŋ fo la moo bee ye a moyi. Kaatu nte wuluuta Brikama jaŋ ne, n baadiŋolu le bi jaŋ. N teeroolu le bi jaŋ. N feŋo bee le bi jaŋ. Saayiŋ ntolu strict measures ŋa wo le taa, kaatu n niŋ poliisi bandiyolu le be ɲoo la. Fully strict measures. Ali hakiloo be a kaŋ ne, poliisoo niŋ a la uniform-o, a ka a fo n ye, Pa Modou, ite Gambia bee toora, i ye i faŋo muta muŋ ne ti? N ko a ye ŋa n faŋ muta miŋ ti, n mu wo le ti, law abiding citizen. Anduŋ niŋ i ye a ke ntolu la i be fail la. Moo wo moo naata jee ka feŋ implant, you gonna fail. I taata wo kunkoo to wo suutoo, i ye dulaalu bee jiibee, dulaalu bee jiibee, i maŋ feŋ je. I bi taa kaŋ doroŋ, i taata ɲaama kaloo je laariŋ taayi. Kabiriŋ i ye wo je joyinoo, i ye wo joyinoo cika wo le ɲaama, i ko jumaa le taa mu ɲiŋ ti? Wolu ko i ye hani, ntolu taa nte ɲiŋ ti. I ko Gambia la luwaa ko niŋ i dunta i la suwo kono, i ye taayi hani a kuloo je, moo maŋ soto miŋ be a fo la nte le taa mu, i ɲanta atolu bee le samba la ɲoo la. So i ye i miira wo kunkoo to, wo suutoo, tractor-olu bi jee, power tiller-olu bi jee, solar panel-olu bi jee, miŋ ye a loŋ ko a danta a la, pipe-olu bi jee, kodoo miŋ be wo to a siyaata miliyoŋ 10 ti le wo kunkoo to. Anduŋ i be taama kaŋ jaŋ ne sanji 6. Mohamed Jawara ye a fo, a ko kari wo kari, pakayaa i ka miŋ kati, a ka taa fo kiloo 400. So i ye ɲiŋ moolu bee la, i ko i be wolu bee samba la, i kunkoo kenseŋo fili jee aniŋ ɲiŋ marsandiisoolu, niŋ ɲiŋ bakaasoolu, niŋ ɲiŋ naafuloo. Pakayaalu moota, feŋolu bee moota, suŋolu be yaayi la karoo bee la. I ye manager call. Manager diyaamuta, manager ko i ye, ok, case le bi jee. Ali moo kiliŋ tu n ye kunkoo to, ali ɲiŋ dunnu samba. Nte faŋo bi naa le, ŋa naa jiibee muŋ ne keta. Poliisoolu miŋ taata, i ko, hani moo kiliŋ te a tu la jee, i be i bee le samba la. Wo ko i ko feŋolu miŋ be ɲiŋ kunkoo to duŋ, n na feŋolu, naafuloolu niŋ feŋolu. I ko wo maŋ ke itolu la haaji ti. I ye ɲiŋ moo bee la, i ye a bee samba. I ye kunkoo kenseŋo tu jee. Muŋ na, poliisiyaa maŋ ke fambondiyaa ti. Poliisiyaa mu hakkiloo le ti. Poliisoolu naata le puru ka ntolu maakoyi. Poliisoolu naata le puru ka ntolu protect. Poliisoolu naata le puru ka ntolu, ntolu niŋ i ye ke kiliŋo ti. Kaatu niŋ public maŋ laa poliisoolu la, niŋ public silata poliisoolu la, poliisoolu sulata informationoo miŋ na, i te a soto noo la. Anduŋ jaŋ poliisoolu buka information ɲini, bari informationoo fele i ɲaatiliŋo la. I la poliisi keebaalu be suuɲaaroo la. I la poliisi keebaalu be wandidiŋolu la kodoolu taa la i bulu. I la poliisi keebaalu be moolu damfu la i keeyaalu to. I la poliisi keebaalu be kuu maneelu ke la. N ko, ali taa ali ye taa i arrest poliisi dindiŋolu. Mister Barrow, n be ɲiŋ conclude la miŋ na bii. N be a conclude la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita le ɲiŋ Lamin Kinteh la ɲiŋ miliyoŋ 14, niŋ ite faŋo i maŋ feŋ dii i la jee. N lafita le i ye Yankuba Sonko kumandi. Yankuba Sonko mu nuŋ IGP le ti. IGP dealing with IGP in the Interior Ministry. No, no, no. So, miŋ bi jee doroŋ, n lafita le President Barrow by Monday, i ye poliisoolu, n maŋ lafi i ye paneloo londi for investigation. It's gonna be a waste of time, waste of resources, waste of space, and waste of money. Ali Lamin Kinteh kumandi, a la statementoo bee dii le. Biriŋ a la statementoo bee dii, a ye minnu too fo, ali i kumandi. Mamour Jobe, ali a suspend foloo, ali ye a kumandi for interrogations. Ablaye Sanyang can take off as acting for now. Gorgui Mboob, ali a arrest, aniŋ minnu bee ɲiŋ kodoo domo, i bee ye a fintee, bayiri kodoo sotota le, kodoo bi jee le. The next thing i be lafita ka miŋ ke, wo le mu ka mooroo smokulindi ka wo borondi a ye taa. Saayiŋ i te moo soto la i be miŋ ɲininkaa la. I be loo la le i ye a fo kodoo maŋ, ntelu mooroo maŋ kodoo je. Anduŋ a be ate la mooroo ti jaŋ. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko mooroo mutata le. Mooroo should be in custody. Because ɲiŋ case maŋ baŋ. Niŋ mooroo kanata, a kanata moo wo moo la station, i be i bitee la la maalaŋ kasama la laa dulaa le. Walla baadiŋolu, bii n te mee la jaŋ. Wallahi bii n te mee la jaŋ. Miniti 10 doroŋ, kaatu waatoo taata de, ŋa programoo dati waatoo miŋ na a maŋ feŋ ke. So walla miniti 10 doroŋ, n be wo le taa la puru ka telephone lineolu yele, telephoneo le, n na moolu, alitelu miŋ be n lamoyi kaŋ saaloo to. Technicianolu, ali telephoneo feŋ ɲe naŋ, kaatu n ɲaa maŋ telephoneo faŋo je. Ok, ŋa telephoneo, ŋa lineolu yele ɲiŋ temboo to, callaa foloo naata le, batu ŋa wo taa. Assalamu alaikum. I la fenkoo talaa domondiŋ. I la rajoo talaa n ɲe domondiŋ. I la rajoo talaa n ɲe. Yoo, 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 bisimila, bisimila programoo to. Jumaa le kiliŋ mu? Naam. Haa. Ŋa a kalamuta juuna le, bari n maŋ lafi ka kili kuwolu kaŋ wo waatoo la. Haa. Dembo by force, haa. Haa. Dembo by force. Haa de, haa de. Haa de. Kabiriŋ mooroo, a ye Fadimaye mooroo kumandi suutoo, a taata mooroo kaŋ waatoo miŋ na. Haa de. Puru ka a ɲininkaa kodoo la, a ye Fadima kumandi waatoo miŋ. Wo waatoo la, ate ɲanta balaŋ na jee baŋ, i diyaa ko ye, mooroo ye a la kodoo dii a la. A la kodoo dii a la, haa. I ye a loŋ ntele Sambujaŋ ɲininkaa, téléphone fenkoo to, radio, Sambujaŋ, ntele ŋa moo soli bila, ɲiŋ batuta keelaalu. Haa. Ŋa a soli to Serekunda, a ko a be n joo la, a ko a be jii la Banjul de, a ko a be n joo la, n maŋ soŋ. Haa. A ko n ɲe bari ite moo kende le. A ko n ɲe a be min to, n ko a ye Brikama. Haa. A ko n ka continue, continue le kaŋ. Haa. Kabiriŋ n bota doroŋ, a ko n ɲe kodoo be i bulu, n ko a ye, walla kodoo be n bulu. Haa de. Salikunda baa. Ŋa n damto Jeenaba, n ko a ye ko niŋ moo le naata. Bari 300 be i bulu, a ko n ɲe, ŋa 300 taa. Haa. A be siiriŋ daa la garaŋ palaasoo to, Hyde Park. Haa de. N ko a ye ko Bukar, ŋa Bukar la soto. N ko a ye ŋa Bukar la soto. Yaa nte loŋ ɲiŋ batuta ŋa i loŋ. Haa. Ŋa Sambujaŋ pick, ŋa a pick, a ko a jaatii be Jidda. N taata doroŋ, n siita buŋ kono, i ye suboo samba naŋ. Ŋa suboo domo. Haa de. Baadiŋ Mbow lafita kuma bete baa fo la jaŋ, bari a fele a la line-o drop-ta. Ŋa a loŋ i ye call ke naŋ koteŋ, m batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu alaykum. Alaykum salaam, baadiŋ. I niŋ baara baake. I bee bi jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Moo kende. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, a baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka baake, bituŋ baadiŋolu, a baraka baake. Dukare bii hani ali buka mee, i si a je ŋa moo doo taa naŋ. Banfa dunta. Assalaamu alaykum, Banfa. I niŋ baara, Sano, Sano. Haa. Haa. Moo kende, haade, haade. Haade. Niŋ nte maluta, nte le wuli a fo, niŋ a ye n samba kiitiyo la, ate le be malu la. Bari anyway, n si kuwo bula wo ɲaama. Ŋa kuwo. Before somebody call me, moo ye nte call. Because ɲiŋ be seneyaariŋ nte ma le, n ko, anyway, a se. A baraka baake Banfa, n ko le ŋa kuwo tu jee, bari ntolu minnu ye a loŋ ko n be siiriŋ, moo wo moo i niŋ i la siiɲoo, i ka kuu le je miŋ ye a loŋ ko bari n kana naa rajoo to, ŋa moo wo moo i la siiɲoo ka ke ɲaamiŋ ŋa a fo n be wo fo la rajoo to, wo fanaŋ niŋ luwaalu maŋ taa ɲoo la sako rajoo la luwaalu. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu alaykum. Ok. Assalaamu alaykum. Alaykum salaam. Maajanku. Naamu. Ok. Haa. Ndeysaan. Haa, ndeysaan. Haade. Kana a fo koteŋ. Muna. Haa. I buka haaɲi de. Haa, i buka haaɲi de. Haa. Ndeysaan. Wallahi, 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 wallahi. Dipiteelu fanaŋ sonta i ye a ke alkunuutoo ti, i maŋ a fo. Haa. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Moo jamaa le bi jee de. Kuu ke wati loŋ de. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake Maajanko, m batu saayiŋ ŋa taa diaspora. Salaamu aleykum. Alo, m baadiŋ. Alo, m be i moyi kaŋ ne, jamaa le kiliŋ mu. M be i moyi kaŋ ne de. Ate maa ko ka receive ba de, ok, ma. Assalaamu aleykum, baadiŋ. Naam. Moo kende. Haa. Ahaa. Haa. Bisimilahi, bisimilahi, a baraka baake, a baraka baake, a baraka. Hani saayiŋ to, bituŋ moo wo moo niŋ i la miiroo, batu ŋa ɲiŋ doŋ taa from the diaspora. Assalaamu aleykum. Alo? Diasporankoolu bii de. Alo? Ok. Yeah, m be i moyi kaŋ ne, haa. Alo, m be i moyi kaŋ ne. Jere Kinte, bisimilahi programme to. Bisimilahi. Naam. Baroo meŋ futa ɲiŋ dulaa to, ŋa a miira Inspector maŋ ka fo ɲaadii de, Interior Minister, a ka muŋ ne batu? Kaatu ate faŋ, ate faŋ ka muŋ ne batu? I ye a miira a fanaŋ maŋ a niyo taa baŋ? A daa be jee. A baraka baake Jere, a baraka. Thank you, a baraka baake. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, doo naata, we apologize for that. Doo fele a dunta. Assalamu alaikum. Okay. Assalamu alaikum, Pa. Naam, Pa Boy. Naam, a keta di? Pa Boy, m be jaŋ doroŋ, ali be ɲaadii jee? Okay, that's fine. Ko, m be dindiŋo ɲiŋ na kumoo fo la, i ye a loŋ ba Lamin Kinte. Haa, Kinte, haa. Kunuŋ biriŋ a naata radio to, komi i ka a fo ɲaamiŋ, feŋ no miŋ ye a loŋ tooɲaa loŋ, because a meeta, ntolu ye a audio soto nuŋ juuna le. Anduŋ n lafita a fintindi la nuŋ, bari i be ŋa ɲoo sutura, ŋa ɲoo sutura. Dindiŋo ɲiŋ ate fanaŋ late-ta le, because minnu ka advice nuŋ, puru ŋa ɲiŋ kuwo tu jee. Bari ntolu ye a loŋ waatoo miŋ na, niŋ a kuwo fintita. This was 2 months ago. Niŋ ko a kuwo, bii a be a la kodoo faŋo a be doo soto la a kono. Bari dimaa meeta rek, i ye tapaleyaa dundi a la kuwolu kono wo le ɲaama. Bari dindiŋo be hustle kaŋ, a be koleyaariŋ ɲaamiŋ. I ye a make sure ko i ye a la kodoo dii a la, because i te panel londi la ɲinaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ paneloo bee ke tapaleyaa le. Wo le mu tooɲaa. Bubu ye a la koridaa mala jaŋ ne. I ye wo panel londi wo ye just so within few hours rek, i ye wo moolu bee muta i ye arrest. Yes, yes. Mile 2, haa. The only thing is, Gorgui Mbuub muta a bondi ɲiŋ dulaa. Very good. Because a la crime rate siyaata le, police la crime maŋ ɲaŋ na ka siyaa bee rek. Police ɲanta le foɲo la kuu kiliŋ na, fondinkee Mister Jawara miŋ ye a loŋ a daadinoo dookuu kaŋ, maybe Ousainou Darboe le taata wo dulaa to jee. A ye Gambia diŋo miŋ employ wo to a siyaata le. A la bagaasolu le ka naa jaŋ furu. Jaŋ. A be Gambia diŋo faŋo miŋ be baluu kaŋ wo dulaa to a siyaata, bari maybe i be politikoo le samba kaŋ jee. Ousainou Darboe ye jee niŋ jiibee, i lafita ɲiŋ ɲaama case ke la problemoo ti. Wo le mu tooɲaa ti. I ka tara tutu la wo dulaa to, i ye tara kuriyaa kuwo ke la jee. Gorgui Mbuub, i kana panel londi ɲiŋ na kuwo la, i ye make sure i ye a niŋ fanaŋ the other boy, Sane diŋo loŋ na. Haa. A be Germany jaŋ ne, Hamburg. Wo le mu. A faa bota diyaamoo la. Haa. Ɲiŋ case i te a tu la jee wo ɲaama, because police ite be moo muta la ɲaadii le, i ko lipaa le keeyaa to. Wallahi, wallahi, wallahi. Gorgui Mbuub fili jee a be yandaa la ɲiŋ saatee kono. Niŋ i maŋ dandulaa taa a la, a bi naa crime le naati la. I ye tooɲaa. So janniŋ Monday Gorgui Mbuub arrest, duŋ i ye a la koridaa mala jaŋ. Obviously, i maŋ panel londi, i maŋ time waste. Jee niŋ jee ye moolu bee muta, i ye tooɲaa fo. Wo le mu. Wo le mu tooɲaa. Wo le mu tooɲaa. Haa. Ndeysaan. Ndeysaan, i ye tooɲaa. Haa. Wallahi, wallahi. Hani a tara ŋa container 20 ne soto puru ka a dii Gambia police. I prefer to take it to Senegal or somewhere because they are not doing their job professionally. Bisimilla, baraka baake Pa Boy, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Saayiŋ butuŋ baadiŋolu, m be last caller taa la Gambia, ŋa muru ŋa last caller taa diaspora, waatoo banta fereŋ. Salamu aleykum. Alo, m baadiŋ. I la radio talaa domondiŋ. Haa, haa. Yoo, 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 baadiŋ bo, bisimilla. Ok. Yoo, kabiriŋ ɲiŋ Sambu Jatta a la kuwo kono, Talindi. Haa. N ka i na kodoo dii n na, Sambu Jatta be domoroo la koteke, a la jaatiyaa suutoo. Haa. Kabiriŋ n ka i kodoo dii n na. Oh, ndeysaan. Wo loŋ Ba Dembo ti, a la line o kunta. Ok, batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, wo ye ke diaspora la last caller ti. Assalamu alaikum. Alo? Alo, m baadiŋ. Alo, assalamu alaikum. N be moyi kaŋ ne, wa alaikum salam, m baadiŋ. Yes, Pa, i ni baara, i ni baara. I be kumandoo la muntoo la, niŋ i too duŋ? N too mu Lamin Ceesay le ti from Badibu K1. Ceesay, bisimila programme to. N be kontoŋ na baake, bo ɲiŋ a la kuwo a balafaa warata baake. Ndeysaan. Haa, a la kuwo ye moo bee le niyo kuyaa, bari moo mu taamalaa ti, niŋ i ye i miira kuwo la, i niyo si kuyaa baake. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, bari n maŋ ɲaŋ na sila ɲiŋ kuwo la ŋa a juubee wo ɲaama. Tooɲaa be dameŋ, ntolu ɲiŋ diyaamu de, ka a fo le ko ɲiŋ ye a je ɲiŋ ka problème kiliŋ ti, i maŋ tara jee. I maŋ tara jee, wo le mu tooɲaa ti. Bari bituŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee le ɲanta wuli la, a ye ke solidarity ti. Ɲiŋ a ye stop Gambia. Because i ye moo wo moo je taama dulaa. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ko, ŋa faŋo feŋ soto. Ŋa a samba Gambia. I ye tooɲaa fo. Yoo, niŋ meŋ niŋ a la feŋo taata Gambia doroŋ, moolu ko ɲaata no, sako polisoolu. Polisoolu minnu ye a loŋ ko itolu ɲanta ntolu kanta la. Haa de. I ye n na feŋo to, i ye n seef. Haa. No, itolu le ɲanta la feŋolu kaŋ ka a suuɲaa. Niŋ kuu maŋ ke ɲiŋ to, nte ŋa a muta ko feŋ be suuɲaa la ka be maayi tu, i te saabu la le. Wallahi, wallahi, i ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Alamaa Ala ye n deemaa, kila Muhammadu, wo ɲiŋ Alamaa Ala ye a deemaa. A baraka baa. N be looriŋ a ye bii, n be looriŋ a ye sooma, Ala be looriŋ a ye. Inshallah. Inshallah Rabbi, inshallah. A baraka, a baraka, a baraka. Bituŋ baadiŋolu, wo le keta n na last caller ti. Radio Dookuwo duŋ, ate mu waatoo le ti. Bituŋ waatoo niŋ ate siita feere wo feere ti jee le. Bayiri niŋ n tambita jaŋ na doroŋ, n si duŋ, ali hakketo, n si duŋ wandi programme kono. So, wala wo kamma la doroŋ, ntelu le ŋa ɲiŋ moyi ɲoo la, the struggle continue. Wo le mu ɲiŋ ti ko alitolu minnu ye a loŋ ko ali be social media, kabiriŋ Twitter loŋ baŋ, fo Instagram loŋ baŋ, ka taa fo Facebook, moo bee la hashtag o ye ke ɲiŋ ti ko, Gorgui Mboob must be arrested with immediate effect. Wo le ɲanta ke la moo bee la hashtag o ti. And then, the hashtag should also go ko, no to police brutality in the Gambia. Policeolu tooɲaa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, police keebaa bee te ke noo, polisoo bee te ke noo la suluu saajiimaa ti. Bari police suluu saajiimaa dantaŋ, wo ka muŋ ne ke, a ka polisoo bee tookuyaa. Bari bii, the breaking news was top police commander says police brutality must end. Ɲiŋ mu polisoolu la kuntiyo doo le ti, Gambia bankoo jaŋ, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a mu deputy commissioner ti, ka a fo a ye Prince Almamy James Manga. Almamy James Manga, bii a taata a la Twitter to, kabiriŋ waatoo miŋ na ɲiŋ fondinkee la kibaaroo fintita, fondinkee miŋ ye a loŋ ko a too mu Bakary Sanneh ti, Gorgui Mboob ye bindeeraŋo taa ka a fadi a la keeyaa to fo a yitita. Kabiriŋ wo keta doroŋ, ɲiŋ naata taa a la Twitter to, miŋ mu Almamy James Manga ti, a ko, "I am very concerned with the news of police brutality against the passing of one Ibrahima Sanneh, who was allegedly tortured by personnel of the Gambia Police Force." A ko ɲiŋ kuwo de, a keta a ye suula kuu baa ti. Kabiriŋ a ye ɲiŋ kibaaroolu je kibaari buŋolu to, aniŋ televisionolu to, ko Ibrahima Sanneh, kabiriŋ a ye a je ko polisoolu le fintita a kaŋ, i ye a buutee, bari ɲiŋ ne keta tuumiroolu ti, a ko ɲiŋ keta a ye kuu le ti, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ keta a ye suula baa le ti, kaatu ate faŋo mu polisoo le ti. A naata continuer ka a fo ko, "These images are very discouraging." A ko niŋ i naata a jiibee, i ye ɲiŋ nataaloolu je, nataaloolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka finti social media, Gorgui Mboob ye miŋ ke Ibrahima Sanneh la. A ko niŋ i ye wo nataaloolu jiibee, wolu mu nataali le ti miŋ ye a loŋ ko, misaali fee, niŋ i mu polisoo ti faŋ, a ka i fayoo faa le, because wo le mu a ka i discouraging le, a ka i fayoo faa le. Lafita ɲiŋ police siifaalu le la. Yoo, a maŋ naa daŋ wo to, a ko, "If it turns out to be true," niŋ i ye a tara ɲiŋ kuwo naata ke tooɲaa ti, "and all those involved must face the full force of the law." A ko niŋ i ye a tara ɲiŋ kuwo naata ke tooɲaa le ti, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a daa bulata ɲiŋ buuteeroo kono aniŋ ɲiŋ tilimbaliyaa kono, i ɲanta i bee samba la luwaa ɲaatiliŋolu la, luwaa ye semboo taamandi, a ɲanta semboolu miŋ bee taamandi la. Almamy James Manga, wo le ɲiŋ kii. Hani saayiŋ doroŋ the activist, wo le mu the main activist, Madi Jobarteh. Ate fanaŋ ye miŋ fo, a ko public petition to investigate Gorgui Mboob and Anti-Crime Unit. A ko walla moolu safeeroolu keta le, anduŋ a be moo bee kumandi la puru ŋankaŋolu ye wo niŋ ɲoo ma, a ye futa mansa ma, ko saayiŋ de ɲiŋ ɲanta ke la wataajitoo kuwo le ti, puru ka a je ko Gorgui Mboob ka a kisikisi, anduŋ kisikisiri koolaa n se muruŋ ŋa Anti-Crime fanaŋ kisikisi. Ɲiŋ ne keta wolu fanaŋ na diyaamoo ti. Be bari, ŋa a moyi le Lebanese fula be ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye coronavirus soto le ɲiŋ temboo to. Anduŋ ɲiŋ Lebanese olu, mansakundaa ye miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko i be dookuwo la GSM company le to. Company miŋ be ko misaali fee Africell walla Comium walla ɲiŋ dinkiraa doolu to. Bari i maŋ a fo n ye i be dinkiraalu miŋ to. Bari bii tuma la miŋ na ŋa kisikisiroolu ke, ntelu naata ɲiŋ loŋ ko ɲiŋ Lebanese fuloolu minnu ye a loŋ ko COVID-19 ye i mambe duwaa le i faŋ faŋ, i bee be dookuwo la Africell le, anduŋ i be Santo le, Santonkoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la jee. N naata kibaaroo soto Africellnkoolu fanaŋ bulu, minnu ye a loŋ ko i ye a tandi ne ko ɲiŋ temboo faŋo muumee bee, naaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Africell dookuwo la, i maŋ tara naa kaŋ ka naa.